Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Malɛ, malɛ, malɛ. Nuɛri Ŋundɛ Mbuk mal yɛn. Nuɛri Bodiɛw mal yɛn. Nuɛri Doctor Machar mal yɛn. Bä kɔn moc kä dit. Dit ŋuɛni, dit cuŋkä. Bä kɔn lɛ moc kɛ ti tɔt ti bi kɔn lɛ bi muɔŋ kä. Ɛn jɛ. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth wee ni kä kua̱r kua̱r ni nhial kä Dɛŋ Tɛth. Kä bi mal lɛ ben kä kɔn diaal. Kɛ ciötdɛ ɛn Dɛŋ Tɛth kɛnɛ riɛt kɛ tëë cɛ jakä gökdɛ kä Southern Sudan ɛ kä wänɛ kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Cäŋ, cäŋ. Malɛ, malɛ, malɛ. Ta̱a̱ kɛ diɔ̱k ti bäkɛ. Ta̱a̱ kɛ diɔ̱k ti bäkɛ. I̱ yɔ. Didiɛn bä dun ɛmɔ. Bi didiɛn. Diɔ̱k tin bäkɛ kɛ kɛn very important. But mɛ nhiamdiɛn ɛn, mɛ nhiamdiɛn ɛn bä lar. Malɛ, malɛ. Mɛ nhiamdiɛn bä lar cä ben cäŋ i̱ kɛ kui̱, kɛ kui̱ nɛɛni Dɛŋ Tɛth nɛy diaal kɔn ɛn ŋa̱th kɛ Dɛŋ Tɛth. Ram mi go̱r ɣöö bɛ tekɛ cä yɛ thiec yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ci nɛy da̱rɛ wi̱c ci kɔ rɔ lar kɛ puɔ̱ny ni diɔ̱k. Mi ti kɛ interesting kɛ ɣöö tëëkɛ mi ti kɛ rial kɛl mi di ŋun, please. Biɛ inbox. Mi ti kɛ rial kɛl kɛ ɣöö di tetdu thöp. Biɛ inbox. Ca na kuok ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kua interesting. Ɛn ci raan ca rɛ jɛn. Ɛn jɛn. Bɛ kua interesting ci raan ca rɛ jɛn. Jɛn number one. Ɛn dan mɛn di nyɔk ɛ lɛr yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn bɛ nyɔk ɛ mi lath ɛ jɛ thi̱n. Ɛ jɛn guamɛ bɛ lar thi̱n ɔ. Ɛnɔ. Mi ti kɛ interesting kɛ ɣöö bɛ te mi bi mat kä nyiŋ gaan dɛɛŋ. Please biɛ inbox. Kɛ ɣöö bi rial kɛl biɛ jakä bä ba bi mat kä nɛy da̱ŋ rɛw, nɛy da̱ŋ rɛw ci rɔ lar kɛ puɔ̱ny ni diɔ̱k. Bi kɔn ŋuan. Ɛnɔnɔ. Ini gua̱a̱n ti thi̱n ɔ. Mi nhɔk kä jɛ, Ɛ your willing. Thilɛ ram mi kua puɔth. Jɛ number one. Ciɛ ɣän kanɛ puɔth ɛ my willing kärɔadɛ. Ɣöö di ŋu la̱t ɛ la ɣän. Kän ji̱ kɛn ɛ yɔr kan mi ruac kɛ ji̱ kɛn kuacä ni gua̱n ti kɛn thi̱n. But ɛ my willing. Anɔnɔ kɛ ta̱kɛ interest kɛ Kuoth dhɔaara. Ta̱kɛ interest kɛ riet ti cä liŋ kä cikɛ wä guäthnikiɛn. Mi tëëkɛ ram mi kukɛ puɔl ɣöö dee luäk kɛ interest dee mɛ cä nɛn kä jɛ mɔ. Dee luäk kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ kɛ interest in cä nɛn kä jɛ. Support rin da̱a̱n in dee kamɛ kɛ interest dee mɛ kuɛ lat. Luɔt ɣöö dee kui̱dɛ dee lat. Ɛ interest ran ciɛn ca ran puɔth. In raan in tekɛ wi̱i̱ liŋ kɛ ɣöö dee duɔl lat. Kä nɛ Dɛŋ Tɛth, please biɛ inbox. Bi rɔɔdu mat kä nɛy da̱ŋ rɛw ti ci rɔ dee rialikä kɛ puɔ̱nydä kɛ yiëë Kuɔth a kɔn da̱ŋ ŋuan ci nɛy rɔ jek. Bi rɔ mat nɛy ɛn jɛn ɔ jɛn number one. La nɛy diaal cɛ la ni cɛ ŋi̱i̱c ci kɔrɛ tekɛ 2 week. Cɛ go̱r ɔ bɛ nyɔk mi bɛ ben mat thi̱n walɛ. Ɛnɔnɔ ɛn jɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn bä ku wä kä tin diaal kɔn tin ta̱a̱dɛ rani kɛn bä ku thi̱n. Ca jɛ lar, ca jɛ lar, ca jɛ lar. Ca jɛ lar. Ca jɛ lar i̱ jɛn bä ku thi̱n ɔndɛ. Tëëkɛ ca jɛ lar i̱ bä wä thi̱n kä bä mi tɔt bɛ play. Ci kɔn a ŋa̱c bä. But bɛ nyɔk mi kɔc play. Ciɛn kuäär, ciɛn ciek ja̱a̱nɛ. Riɛk Macar kuɔ̱nydɛ ja̱ŋ ji̱ liɛl ŋa̱c ɛmɛ liɛl kuäl ɛmɛ. Yɛn Riɛk Macar diaal, yɛn thok kuäär Macar yɛn diaal, yɛn wut yɛn diaal. Ɛlɛ Riɛk Macar kuɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Ɛn ciɛn ja̱ŋ. Ma dɔŋ jɛl ɛ nyɛ buɔɔr. Kɛ kar. Mëë kun kɛn ciɛn te thi̱n. Liɛl ŋa̱cnɛ diaal man dɔ̱ŋ kun kɛ ja̱a̱ŋ. Mëë kun kɛn ca ciɛn te thi̱n. Ma dɔ̱ŋ ni cu rik. Ɛ nyɛ nyal dɔk. Mam. Ɛ nyɛ buɔɔr. Mëë te mëë nɔt kɔr ciɛn te thi̱n. Ciɛn ɛ mëë jiök kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Okay, SPLA cɛ ŋuɔk cɛ lar mun mari. Mun gua̱a̱r nɛ mɛ ciɛn ɛ bɛny raan kɛ yɛn diaal cia kɔ dɔŋ. Ci kuɔl kɔ dɔŋ. Ji̱n thac man kun ci dɔŋ ci kiɛ dɔŋ. Ɛn cɛ dɔŋ. Kɔn ji̱ lɔɔr diaal ca kɔ dɔŋ. Mun ɛ go̱r kɔn mɛ go̱r kɔn dɔŋ kɔn nɔn kɔn. Mun mɛ ca bi naŋ jɛ la bi ga̱a̱ŋ ɛ ben ŋualiw. Bi dhieu. Ci kɔn lɔ ben ci kɔn ben cuŋ. Mi kuan däk Riɛk Macar kɔn mi ŋɔr a yuer wala. Ala ku riɔr jɔn ram ram. Ciɛ ku riɔr ciɛ pi̱c ku kɛth. Ku gal car mi la ro bi bɛ ŋɔ mɛ ŋu ŋu. Ku ca wi̱di̱n ca ŋa̱r ŋa̱r ca cɛ kɛ mi cɛ mi ca lar kɛ kɛ mu bi ji̱th. Ŋu bi kɔn lɛl kɔn ji̱ kum. Tiɛn ni thac mɛ kun kɛ na ker. Ɛŋu bi kɔn a ku lɛl kɔn ji̱ kum. Kɛ kum thil ram linyɛ pɛl rɛy wɔ. Thil ji̱ ni thac mɛ kun kuɛc. Kɛ na ker. Kɛ ma kui̱ lueth. Kɔ kɛ nyin di̱t tɛ go̱l bi ni ti lueth raar. Ci gat diaal lu. Ca kɛ naŋ dɔɔk Riɛk Macar cɛ kɔn nɛk kɛ diaal gat tut di diaal. Riɛk Macar pär nyɔm mi yɛn ŋa̱c wä cɛ kua̱r ram mi lo̱ŋ ni kuɛɛr ram ran kɛn kuɛɛr jäŋä kä Junub Sudan cikɛ bi thɛr bac kä cikɛ ni ma̱a̱ kä cikɛ bi mi̱th kɛ kä cikɛ bi nyuak kä cikɛ bi thiëëk. Ala ci maar yɛn wä ca kɛ dap kɛn kɛ kar ti ca buɔr nhiam Kuɔth. Riɛk Macar ŋu ban lɛl kä ŋu ban lɛl kui̱ kɔn kɔn bi kum. Thi̱n ni kum puɔ̱c. Kɛ bɛr ci kɔn cuŋ baŋ ci kɔn go̱r baŋ Junub ci kɔn go̱r baŋ kɔn kueth kä African Union. Ala ja̱ŋ kɛn a nuɔ̱ɔ̱r wec Kuoth kɛ cakɛ la kar kä African Union a buɔr nhiam Kuɔth. Kɛ ci nhiamdä. Ku ma dɔŋ nyɛ buɔr. Cɛ te rɛy wä. Gɔaa ci kɔn liŋ ɛn duŋ col ɛmɛ, duŋ col ɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ thiec SS. Asiali, asiali. Asiali, asialɛm. Asiali, asialɛm. Asiali. SPLA, SPLA. SPLA, SPLM. Tahrir Sudan. Asiali Junub Sudan ci jɛn. Ala ciötdɛ cɔal a Asiali mɛ ci cak ja̱ŋ. Cak kɛ ji̱ Bilpam ni wal cua kulɛ bɛ moc kɛ acid dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn in tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn in tekɛ ciöt diaal in kɔn thilɛ ciöt mi dɔ̱diɛn mi ca wä cak go̱l kä mi wi̱i̱ kä system government ji̱n col. Thilɛ ciöt mi ca nööŋ ɛ Gäräŋ Mabiör ba bä lan jɛ ciöt in ca bä rep ɛ. Ɛ ɣöö ca bi moc. Ca bi niɔk ɛ kɛn ca bi moc kɛ ɛn da̱a̱r rɛw. Ca wä cɔl ɛ ɣöö tarir Sudan. Asiali kɛɛliw ciötdɛ cakɛ jɛn ɛ walɛ ji̱ Nyany Tuk. Ci ciöt nɛɛni ti cɔali ja̱a̱ŋ, ci ciöt Gäraŋ. Min bi ŋa̱c ci ciöt Gäraŋ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti Nuääri la kɛnɛ wee Asiali ɛmɔ ci na dee ti thi̱n kɛ ɣöö ɛ ciöt dee pal ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ki̱ni system kumɛ kɛnɛ wal ki̱ni ɛ ŋa̱c. Bi wee dee ka̱m ja̱a̱ŋ. Ɛŋu dee kulɛ ka̱m ja̱a̱ŋ kä ci ciötdiɛn? Ci ciötdiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Bi kɛn bɛ man ni rɔ thi̱n. Ɛ jɛn ku kɛn tarir Sudan. Ɛ jɛn kulɛ a buɔ̱mdiɛn. Asiali wä yiëë tarir Sudan. SPLM. Ɛ jɛn ciöt ëë cakɛ kä Bilpam. A ɣöö bi naath thi̱n ɛ walɛ nɛmɛ ca dee woc kä jɛn ciötdan. But mi kui̱ci jɛ bi rɔ wä moc kɛ duni go̱lä kiɛ biɛ lar i̱ dee woc. Dee kulɛ woc wi̱i̱nikä. Kä jɛn ciöt dee kualɛ yiɛth Bilpam. Ɛ jɛn ciöt in kualɛ yiɛth Bilpam. Kulɛ wä nikä. Ɛ jɛn ëë ca bi lath kä thi̱n bat ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan. Kulɛ wä nikä mi wi̱i̱ woc. Kä ɣöö New Sudan Tarir. New Sudan Tarir. Thilɛ Asiali thi̱n. Ko bi kɛnɛ kulɛ bɛ mat thi̱n, bɛ kulɛ ciɛ mi ci kumɛdan bi kɛnɛ bɛ la̱th thi̱n. Ca bɛ la̱th thi̱n. Asiali Tarir Sudan. SPLM Tarir Sudan. Ci ciöt ja̱a̱ni. Ɛ ciöt nɛɛni tëë kɔn tëë tekɛ movement. Gɔaa, ŋäc nɛy ti ŋuanɛ nɛy ti kɔn la dip. Kä kumɛ ŋäc kɛnɛ but kɛ Lost Boy ni ŋäc kɛnɛ bä. But nɛy dɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn ɛ pay rɔ mat kä political. Kɛ ɣöö ca raan ca gɔ̱a̱r. Lo̱k kɛn liɛŋ Asiali ɛmɔ cɛn ɛ go̱r. Dee woc dee na rɔ cɔk ciöt dɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ci kumɛ bi kulɛ wä cɔl i̱di. I̱ yɔ wi̱i̱ wä cɔk ciöt dɔ̱diɛn gu United bi wä nyɔk ɛ ciöt bä United Asiali ŋu kɛ ŋu kä ŋu la na wi̱i̱ luny thi̱n. Wa wä go̱o̱r mi dɔ̱diɛn ba wä moc SS ba S thilɛ S mi wuɔckɛ. Ba kɔ nyɔk a läthin. Movement ŋu dɔŋ ŋu dɔŋ ti diaal lathkɛ kɛ together. Ɛŋu ɛ ɣöö ɛ jɛn ciöt ɛ nhiam. Cia cu nɛn bä dee kä di̱i̱t ɛ kɔn ɛn ca cɔl ɛ wut ɛn di̱i̱t ɛn cɔl i̱ ŋundɛ bo̱o̱. Ɛ jɛn i̱ bi kɛn wiaa ri̱t kɛn diaal ɛ wä yiëë. Lat ɛ jɛn bä ɣöö ba wä cɔl i̱ wä yiëë ɛ riɛn Ŋundɛŋ ciɛ riɛt kɛn ja̱a̱ŋ. Ba wä thɔ ba wä cɔl i̱ Asiali wä yiëë. Wä yiëë ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Thilɛ ja̱ŋ wä ciɛ kɛk. Lat ni Ŋundɛŋ ɛ ciöt mi ben nhial ni kä Dɛŋ Tɛth. Ciöt in da̱a̱n ɛ ciöt i̱ ben nhial kä Dɛŋ Tɛth bi ŋa wä yiëë ɛ ciöt i̱ ben nhial kä Dɛŋ Tɛth ciɛ ciöt ja̱a̱ni. Thilɛ ja̱ŋ mi di̱i̱t mi ciɛ mi gök jäŋ kä mi ciɛ cak. Thilɛ duaŋ jäŋ mi ciɛ cak. Cak ni Ŋundɛŋ. Ëë ca larɛ. Ɛ wut mi cual i̱ Dɛŋ Tɛth ɛ ɣöö wä lɛr jɛ kɛ bikɛ lɔ tekɛ kumɛ mi cual kɛ wä yiëë. A thial ɛ wä yiëë. Lat ni jɛn ɛ Dɛŋ Tɛth wiaa kä diit kɛ te kɔn bi yɛn ɛ wä liŋ thi̱n ɛ ɣöö lat ɛ jɛn. Ɛ ɣöö wä yiëë. Ci ciöt ja̱a̱ni. Ɛ ciöt Ŋundɛŋ Bo̱ŋ mi laar jɛn. Latdɛ jɛ kumɛ ba cɔl i̱ wä yiëë bi kɛn ɛ nhökni wä yiëë. Kɛ ɣöö latdɛ ni kumɛdɛ ɛ ɣöö kumɛdɛ ba lɔ cɔl i̱ wä yiëë a thial ɛ wä yiëë. Ɛ ni ciöt Dɛŋ Tɛth ci ciöt ja̱a̱ni. Ciɛ ciöt ja̱a̱ni ɛ ciöt Dɛŋ Tɛth. Wiaa kä diit Dɛŋ rɛ kɔn bi yɛn ɛ wä nɛn bia ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r i̱ ti ta̱a̱ dɔ̱ŋ. Mi yɛn ɛ wä nɛn bi yɛn ɛ ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r ti ta̱a̱ dɔ̱ŋ. Ɛ mi ɛ ji̱n kath kath kä bi nyuur bi ɛ ŋa̱c i̱ kumɛ gulɛ tekɛ gua̱ndɛ. Ɛn kumɛ ram ëë lar ɣöö ca bɛɛr ɛ bä mat kɛ bɛɛr ɣɔal. Ɛ jɛn ci kumɛ dɛ cak ciötdɔ. Ciɛ Gäräŋ Mabiör cä kɛ ciötdɔ nɛ. Ciɛ Gäräŋ Mabiör cä kɛ ciötdɔ. Cɛ ben yɛ ca ben cɔl ɛn ciöt. Ɛ Nuääri tëë tekä Bilpam. A thiali a thialɛm. Revolution movement. Ca ben gɔr guamɛ SPLM Tahrir Sudan. Wä yee. Latɛ ŋa, latɛ Ŋundɛŋ bia liŋ kä ciöt kä diit kɛ ti kɔn. Malɛ, Nyayɛŋ. Ciöt diaal tɔ̱ni thilɛ gua̱dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bäkɛ thi̱n. Malɛ. Happy Sabbath nyaman. Cɛ ku thuŋ thiaŋ bä i̱ thɔkɛ. Mɛn dɔ̱diɛn in dee ku thi̱n kä nyam ɛ tɔɔt ɛ cɔl i̱ Colɛ. Col ji̱n ci thiec. Ci wun mi cɔl i̱ Kun Puɔc. Ciɛ thiec dɔ̱ŋ ca liŋ bä rɔ muɔc ɛ kɛ ta̱ny tɛ cien gui. Thilɛ tharä. Kac cien kac ni jɛ nyɔɔk. Cien kac ni jɛ, cien kac ni jɛ. Ɛ true bi ɛ wä jiäk kä di̱i̱t ɛ kɔn. Cien kac ni jɛ nyagua. Cien kac ni jɛ. Ɛ jɛn ɛ tiɛɛkɛ mi ca lar. Col lam cɛ thiec cɛ lar ɣöö ji̱n Kun Puɔc yɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ Makuei Lueth kɛ Salva Kiir Mayardit. Riek Machar. Riek Machar bi yɛn a lat i̱di? Riek Machar bi yɛn a lat i̱di? Ji̱n Col ci gat i̱ cikɛ thiec. Ɛ ji̱n Riek Machar bi gat i̱ jɛ lat i̱di? Ko ci gat i̱ jɛ yɛn. Ɛn i̱ jiök ni gat i̱ nak kɛ Riek. Riek Machar bi yɛn a lat i̱di? Ma tɔt a kan solution ni thip. Ci mɛn cɛ ci jiök ɣöö a thiali ciɛ cak Salva Kiir Mayardit, ciɛ cak Garaŋ Mabior. Cak kɛ Nuääri ti kɔn ti kä Bilpam. Kä a thiali wä yiëë cak kɛ ni lat Dɛŋ Tɛth cɛ ben lat Ŋundɛŋ, ci Ŋundɛŋ a ba lat kɛ thoŋ Nuääri. Kɛn te tɔ̱ bä kɛ gua̱a̱k kɛl. Mɛn bi kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn kumɛdan ciɛ kumɛ mi wä raan ɛ dap ala jɛn. Kä ciɛ wä nööŋ kä guur dɔɔŋ. Ɛ kumɛ Kuɔth Nhial mi cɛ ji̱ kɛ tin kɔn in biɛ la̱t. Cɛ kɛ kuany kä do̱r mi cɔl i̱ Junub. Cɛ kɛ kuany kä do̱r nɛɛni ti cɔl i̱ Ja̱a̱ŋ. Cɛ kɛ kuany kä do̱r Nuääri. Kɛ ɣöö ɛ leŋu kɛ muc tëë ci kɔn cop. Muc tëë ci kɔn cop kä Dɛŋka. Muckiɛn, muc gɔɔkiɛn. Puɔkdiɛn i̱ ca nööŋ kɛ nhiam. Kɛ kɛnɛ kɔn in jiäk kɛnɛ ŋa, ɛ kɛnɛ jiäk kɛnɛ muc. Kɛ jɛ. Mëë ca bä la̱t. Ɛn gua̱n ɔ Riɛk Macar. Ɛ jɛn in da̱a̱n in kula mucdan kɔn Nuääri kɛ ɣöö ci kɔn thöl. Col. Thilɛ guur dɔ̱ɔ̱ŋ gua̱n muɔɔr. Mi ci muc nööŋ. Ti dee Nuääri ben kɛn kɛ kɛ. Thilɛ gua̱n dɔ̱ɔ̱ŋ kun puɔc mi ci muc naŋ mi dee Nuääri ben kɛn kɛ kɛ. Kä dee ti ka authority. Mi nakɛ Riɛk Macar today. Kä muc tëë kɔn tëë thöpkɛ tëë ka̱m kɛ Kuoth Nhial i̱ Dɛŋ Tɛth. Muc tëë ca thöp a gua̱n wut kɛ mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Ɛ jɛn in da̱a̱n in dɔɔnyi America today. Kɛ ɣöö thilɛ guur dɔɔŋ mi ci tëkdu prepare kɛ 100 year ɛ ti thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r ben jek thilɛ guur dɔɔŋ kän guur dɔɔŋ ɔ la̱t. Kän guur dɔɔŋ ɔ la̱t. Kä guur dɔɔŋ kɛ kui̱ buɔɔr. Ɛn kulɛ tekɛ Gɛrɛŋ Mabiöör. Mi ɛ kui̱ gɔɔw buɔɔr ɛn tekɛ Gɛrɛŋ Mabiöör. Guur dɔɔŋ mëë cɛ la̱t kɛ kui̱ Garaŋ. Thilɛ mi dee inööŋ kä United States today. Guur dɔɔŋ cɛ riali jɛ kä Gɛrɛŋ Mabiöör bɛ kɔn la̱th kä tuɔɔk kɛɛl kɔn Nuääri. Gambɛlɛ mɛndan ti̱ti̱ ɣaay ɛn ti kui̱ yiëër kä Gambɛlɛ ca cop. Cop a ram mi very important mi ca warɛgakdɛ ka̱m raar rɛy kal wut kɛ mi cɔali Nyuɔn Bany. Kɛnɛ ŋa kɛnɛ kuäär Gambɛlɛ mɛ cɔali Thuwath Pual ɛ ci kɛnɛ pi̱m. Bi kul ŋok cäŋ ɛ UN cɛ jäl ɛ kath kath. Thilɛ way mi di cop United Nations, thilɛ way mi di cop United States today. Ɛ bɛ bɛ ruac thi̱n. Kɛ puɔth i̱ ca nööŋ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ ɛ guur dɔɔŋ ni Gɛrɛŋ Mabiöör. Thilɛ jɛ. Guur dɔɔŋ ni Gɛrɛŋ Mabiöör cɛ moc ni rɔɔdɛ kɛ puɔth kä rɔaadɛ. Mi la nɛɛkiɛn ti la ja̱a̱ŋ kɛn ti cɛ nööŋ raar kä America. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti jiäkä kuän kä Yitäŋ. Kɛn nɛy ti gɔ̱r gaatkiɛn. Thilɛ gat nyaatdiɛn mi la Nuäär mi ca jakä gɔ̱r. Ɛ kɛn thilɛ jɛ. Number one. Gua̱ndɔ Riɛk Macar. Ɛ jɛn tekɛ ɣɔɔk ɛ tin cɛ nööŋ. Cɛ puɔkdɛ nööŋ. Mɛ kulɛ jek. Ɣöö mɛ ɣän Nebraska today. Kɛ ɣöö cɛ bia puɔth ɛ kä ruaadɛ. A puɔth daan diaal kɔn ɛ ti ci gua̱ndɔɔŋni kɔn cam ni kuan. Kɛnɛ ɣɔɔkiɛn. Ti kɛ raan tëë gankɛ kɛ 200 year kɛnɛ kä la̱t. Ci gua̱ndɔɔŋ wut kɛ mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Riɛŋda la̱t ɛ walɛ. Ci raan cop kä America, ci cop kä London, ci gɔ̱a̱r, ci ciɛ muɔɔri lät kä, ci gaat kuɔɔr gɔaa dhɔrun, ci dhɔrun lät kä tiec. Kɛ ŋa? Kɛ puɔth gɔal wut kɛ mi cɔali Puɔt Nyuɔn. Puɔthdiɛn, ɣɔɔkiɛn, tëë cɛ pen gaatkɛ bi gaatkɛ kɛ cam. Ci kɛn i̱ bi moc puɔth ɛ walɛ, ji̱n jiök ɛ bi ji̱ gɔal Puɔt Nyuɔn ben kuethä. Ca tëkdu ca ka̱m, ca tëkdu ŋun kɛn walɛ teni ji̱n ɛ ɣa̱c ɣa̱c. Ci kɛ jiök ɛ cɔl i̱ ca wɔw. Thilɛ Gua̱ndɔɔŋ Gäräŋ Mabiöör. Mi ci tëkdu nööŋ. No. Ji̱n ciɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kun puɔc. Yɛn Salva Kiir Mayardit, Riek Machar jɛn. Ɛŋu bia lat? Mëë thaar kɛ run da̱ŋ dhieec tin ci wä. La wi̱i̱ ciɛn te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛ wun mi cɔal i̱ Gatwec Duel. Ɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛ wun mi cɔal i̱ Buay Rɔl Nyaŋ. Ɛn ta̱a̱ kɛɛl kɔnɛ whatever in ci lar. Mɛn kui̱ lɛ nöŋ ɣöö i̱ wi̱i̱ Salva Kiir Mayardit jiök kä Riek Machar ɔ kuɛ näk. Kä ji̱n i̱ ci te kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn walɛ ciɛ ku submit ɛ ɣöö ji̱n raan Salva Kiir Mayardit. Ciɛ ku ŋa̱c ɛ ko̱k ɛ ɣöö ji̱ raan Salva Kiir Mayardit ni wal kac ni kac ji̱ raan Malɔŋ, ciɛ ji̱ raan Malɔŋ. Bi ben thäri wi̱c nath baaŋ ɛ ti kä Ki̱t Gua̱a̱ŋ ɛ ti wi̱c nith kac ni kac. Kä tëë diaal ëë kɔn kɛ agencies ni kun tëë kulɛ bä la̱a̱t. Kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl kɛ mëë läti. Ɛn walɛ ci puɔr jakdun cɛ ku tany, cɛ ku yiëthɛ, cɛ ku cop ni duel. Ci rɔ ku submit ba ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ji̱ raan Salva Kiir Mayardit. Kä mi kuël ɛ wä pa̱k ɛ ca bi näk. Ɛ Salva Kiir Mayardit kä ca bi näk. Ɛ kun puɔc bi wä nikä. My question, mi wä pa̱k ka̱n näk ɛ kɛn gatdi tin ci cɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A bɛ pa̱k kɛ ci kɛn ɛ bi näk puɔ̱nydu bi kul wä nikä. Bi wä ni. Palä ɣöö kuäthi. Ji̱n ti kɛ ciök ti ŋuan ti ci la̱t. Kä ciök ti ŋuan ti ci la̱t ni kɛ ciök Nuääri diaal ɛ jäl kɛɛl kɛ ji̱. Ciɛ ciötdu kärɔa. Mëë thaar gua̱a̱mɛ ci ɣän ca kuth. Ci kuth min ci kuth nɛy diaal. Ca kuth dho̱l mi cɔali Ruac. Mëë cɛ kuth ama Ruac. Cɛ kuth ni kä rɛɛw kɛ kuth ni mi di̱i̱t kiɛ kä diɔɔk bä. Kä ji̱n mi ci wee guic jɛ cärɛ mi thilɛ dääk kä ma lɔnɛ. Kɛ ɣöö kɛ nhiam latdä ni ɣöö nyaa naath yäŋ ci dee ben i̱ nööŋ yɛn ciök thuɔr biɛl kɛ ɣöö ba gaat Nathir ba kɛ ben näk. Cuɛ kuth nyaa naath yäŋ ci dee ruac ɛn ɣöö yɛn gaat Nathir. Ka̱pɛ ro̱o̱dun la gaat Nathir. Kɛ ɣöö ca kɔn dee bɛ ruac ɛ wut mi cɔali Riek Machar mi la raan Bentiu. A wee ci kɔn ɛ go̱r dhɔran. Banɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ kɛny. Cua kuth. Ɣän ruacɛ kɛ tëk kä ɣöö gaat Nathir ɛ kä ca näk. Ɛ kɛ kam kɛ ruacdiɛn. Ji̱n kumɛ Riek Machar mi lat mal bi gaat Nathir yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Bia dee nööŋ mi la dee kumɛ kä mi la movement kɛɛliw. Bɛ gaat Nathir bɛ kɛ ben protect. Ba bɛ luɔth. Kä bi kɛn gaat Nathɛr bä luɔth. Gɛrɛ dee jɛ ti thi̱n ɛn ɛ wän. Cä gulɛ jɛn. Ruac cɛ latä ji̱n yɛn ɛ nyan nath yɔ̱ŋ kɛ yɛn kɛl. Ji̱n yɛn ɛ ma ruac kɛ yɛn kɛl. Ji̱n yɛn ɛ the rest te kɔ̱kiɛn te la ruac kɛ yɛn kɛl. Nathɛr bɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ la Nathɛr. Ci nɛy Nathɛr go̱r ɣöö bɛ te rat dɔ̱diɛn mi ba ciöl ɛ. Kɔn kɛ kɔn gaat Nathɛr bakɛ nyuur ala gaat Nathɛr. Kɛ yɛn kɛl. But ca ŋäcɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ca wee kɛ naath Nuääri. No, ci naath Nuääri. Lätdiɛn ni mɛn go̱o̱r yɛn ɛ, but thilɛ gua̱a̱k ŋɔk yɛn ɛ raar kɛ jɛ. Lätdiɛn ni mɛn lätdiɛn ɛ thilɛ gua̱a̱k ŋɔk yɛn ɛ raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan ëë ca tok. Ɛn ɣöö cɛ bɛc. Ɛn ɣöö kɛn gaat Nathɛr tëë ci duɔth kui̱ci mi thilɛ wɛy mi bekɛ kɛ rɛy Nathɛr. Thilɛ gua̱a̱th jekɛ kɛ kɛ gaat Nathɛr. Cua go̱r bi na tekɛ mat. Cäŋ ëë ci mat jiɛɛn, ci mat wä. Cua dho̱o̱l mi cuali Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cua pen ben. Cu Kuoth Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, cuɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cuɛ jiëëth. Cuɛ nööŋ dee wec. Gua̱a̱th matkɛ. Mi matkɛ gaat Nathɛr in te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ gaat Nathɛr tëë ci bä raar kɛ ɣɔaa. Gaat Nathɛr tëë ci bä raar kɛ ɣɔaa. Ɣöö bi kɛn a i̱ ɣöö ben support kä cikɛ jiök a i̱ ɣöö. Gaat Nathɛr tëë ci rɔ ɣöö kɛ ɣɔaa ba kɛ bɛ mat kɛ gaat Nathɛr te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mëë ci pal wä thi̱n cu pal thuɔ̱k kɛ kɔrɛ cu ko̱r lɔ ben. Mɛ ci ko̱r thuɔ̱kɔ. Ci yɛn ji̱ agencies ni Kiir. Tëë guic ɛ kɛn ko̱r wä kɛ gua̱a̱dɛ. Kiɛ kɛn mëë go̱o̱r yɛn ɛ kɛn ɛ fulfill to be Nathɛr Kiir. Cu cäp dɔ̱diɛn rɔ nyɔk ɛ ben. Mëë ca na buk cɛ thiec cäp. Cäŋ ëë ci kumɛ ben rɛc. Ci nɛy diaal bɛ luɔc kä kumɛ. A jɛn ëë wa kuak tëë ca kɛp tëë wa ca dee käm ji̱ ɣa̱c ɣöö cua kɛ käm ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ kɔn ji̱ Nathɛr ti piöör. Nathɛr mi thil kumɛ mi tëë thi̱n. Nathɛr ci ji̱ kɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn go̱o̱r bikɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ Nathɛr. Cäŋ ëë cɛ ben. Ɛn Kiir cua jiök kɛ tɔ̱ kɛn kuak. Ci nɛy kɛ tɔ̱ gua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö kumɛ mëë lo̱ŋ nɛy ɛ dee kuak naŋ. Dun a pöc kɛ ɣöö ci nɛy rɔ bä lar kɛ ɣöö dee nɛy guic a jiäk a Nuääri. Jɛn ëë kun ɛ la lar kɛ kɔn Nuääri, nak a nɛy kɛ kɔn Nuääri. Kä ci yɛn ɛ Nuääri. Ɛ jɛn kueth mëë cä nɛn mëë kueth kɛ ɣä a dhol mi cɔl i̱ Di̱mɛ Maruac. Mëë cä kueth ni Di̱mɛ Maruac, mëë cä ben diɛl guecä nɛ cä ji̱k Di̱mɛ Maruac tëë kɛ ciök dɔ̱diɛn mi te piny mi. Di̱mɛ Maruac cɛ ruac ji̱ tëëkɛ duŋ Nathɛr mi ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ, but tëëkɛ kumädɛ. Kä thilɛ kumä tɔ̱diɛn ɛ jɛn kumä tɔ rɛc mi ɛ jɛn ɛ go̱o̱r di̱i̱m ɛ ma ruacɛ. Kä jɛn ɛ go̱o̱r kɛ nyɛ ŋuŋu ɛmɔ. Kä jɛn ɛ go̱o̱r kɛ general ŋuŋu ɛmɔ. Kä jɛn ɛ go̱o̱r kɛ gat ɛmɔ. But thilɛ wɛy mi lar kɛ jɛ. Ba kulɛ lat ikɛ kɔn Nuääri ti nak kɛ. Kɛ kɔn Nuääri ti nak ɛ jɛn ɛ cua ben guic kä kuänh mëë kueth kɛ kä jɛ. Ɛ gat ɛmɛ. Kä mëë cɛ ben ti kɛ di̱i̱l di̱i̱l. Kä Nyanath Yɔaŋ cu thokdɛ ben pɛl kä yiɛɛk kä röö. Mëëdan i̱ ti kɔn kɛɛl yin Nyanath Yɔaŋ duni ɣöö ci ben wä dip. Cäŋ ëëdan i̱ ci dɔɔlɔr ben ca dɔɔlɔr jiök kä kɔn kɛl. Kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱di. Bëë rialikä guɔ̱mɛ kɛɛliw ji̱ tiɛɛr guɔ̱ɔ̱r thilɛ raan. Nɛɛni ti cɔal i̱ ɣa̱c ɣöö mi go̱o̱rkɛ mi ca kɛ ɣöök raar. Ɛ wun mi cɔal i̱ Doctor Riek Ga̱a̱c kɛn diaal ca kɛ go̱r. Kɛn nɛy tëë cäŋ ëë tëë kɛn kɛ Nuääri. Kɛn nɛy tëë cäŋ ëë tëë kɛn tëëkɛ mi cikɛ ŋɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɛnɛ. Cukɛ cu cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ ji̱ kɛnɛ Kiir Mayar. Kɛnɛ Doctor nɛ Kiir Mayar. Ɛ jɛn kumädiɛn ëë tɛɛr kɛnɛ thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn thilɛ kumä dɔ̱diɛn wä kɛn thi̱n. Kumädiɛn ëë kumɛ Kiir Mayar. Mi nyuuth ɣöö kɔn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ kɛny banɛ cuɔ̱ŋ kärɔ. Ci thok ben pɛn piny. A wa tëëkɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ ba tim ti ci ko̱r tɛr. Ba tim cɛ ko̱r tɛr kɛ ɣöö ɛ mun Salva Kiir Mayardit. Mäni ji̱ kɛny bä kɛ ɣöö ca mun Salva Kiir Mayardit ca ko̱r dee tɛr. Ram mi tɛr ko̱r lot ɣöö cɛ ti kä kumɛ. Ba kulɛ woc kɛ wɛy mi tɔt. Ɛn walɛ Nyakak cɛ thil gua̱a̱ ri̱t ciɛ muɔɔr wi̱diɛn thi̱n kɛ ɣöö ca dil thilɛ gua̱a̱ wuɔth kɛ jɛ. Mëë wa ɣɔ̱n jɛ cä ŋëëdan cɛ bäŋ gak. Cɛ bäŋ gak. Ci wut mi cɔali Kaŋ. Cɛ bɛ lo̱k kɛ ɣöö bɛ coth. Cɛ ben cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Cɛ dɔlɔr ben jiök kä loc ni kä Nathir. Ci Maker ciɛ bi rɛt. Bi wä kä Ethiopia. Ɛ bi cop kä Ethiopia cɛ bä tuɔɔk. Ca lat kä wi̱ni, ca lat kä wun mi cɔali. Ca lat kä kööbɛ. Ca lat kä kööbɛ. Ɛ wun mi cɔali Thɔɔr. Ɛ ɣöö cɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö tëëkɛ ram mi cɔali Ja̱ŋ bi te dhɔr gua̱a̱r. Cɛ daktɔr jiök kä cɛn luc ni jɔk. Ci nɛy ruecdu lo̱k. Ci daktɔr lo̱c jɔk. Kɛ ɣöö ci daktɔr lo̱c jɔk. Ca free. Kɛ ɣöö ci ka̱ŋ ma kanɛ jɛ bɛ lo̱k. Ɛ ɣöö tëëkɛ dɔlɔr mi bi ji̱ kɛny jakä dhɔr Salva Kiir Mayardit. Cɛ thil gua̱a̱k wäk thi̱n. Ɛn ci ben bä raar Nyakak. Ci ben bä raar. Ma wa ba ben ɣɔnɛ. Kä dhɔr Gaa-jaak. Ëë kualɛ cɔl i̱ dhɔr Gaa-jaak i̱ ci ji̱ kɛ jɛ lar mëëdan i̱ kɛ kɔn nɛ Salva. Mɛ wa ɣɔn ëë dee dhɔr Gaa-jaak kɛɛliw i̱ dee ku rialikä. Dee cua puɔt. Cɛ ben tekɛ pök mi te piny mi te cuŋ kä mi lo̱k ɣöö töl jɛ raar. La nyɔkɔ ni na̱a̱k kɛ mat yiër. Pömɛ mɔ ca cop la nyɔkɔ ni na̱a̱k kɛ mat yiër ɛ cät cät la wi̱i̱ köti bi pɛn piny. Cɛ ŋot kɛ mi. Cɛ thɔk gua̱a̱th ɛn ci bi ri̱ŋ ni ji̱ raar. Ɛ jɛn kul ri̱ŋ ji̱ raar ɛ ku. Nɛy diaal kä Junub Sudan. Kukɛ ben kueth kä ɣa̱c ɣöö ci tetdu cuɔt thi̱n kä ɣa̱c ɣöö kɛɛliw. Ɛ ciek kɛ wut ɛ gat kɛ pi̱w. Kɛnɛ mun kɛn diaal cikɛ kueth. Mi kulɛ wä pel tomorrow bi kulɛ wä nikä. Kä riet ɛmɔ beni bee kä Nathir kɛ ɣöö Nathir cɛ thäk gua̱a̱th wee thi̱n. Nathir in cɔl i̱ kun puɔ̱c in kulɛ cɔl ci yio̱o̱k ɛ tëë cɛ ŋun. Tëë ba bändɛ dee gaat Nathir ci gaat Nathir cikɛ rɔ bi ŋuec kärɔ. Cikɛ rɔ lo̱k ɛ ɣöö bikɛ kui̱diɛn bi kɛn ɛ päl. Ci nɛy dee kɔn in cuŋ dɔ̱ŋ guic ɣöö ca munda ca bi ruac ɛ rap dɔ̱ŋ. Cikɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ thɔk gua̱a̱th wuth kɛ yɛ. Jɛn kulɛ ben teni ji̱n ɛ kuurä la ben moc kɛ riɛk. Nuäär nation ram kuäär Nuäär cɛ rɔɔdɛ wäk ni däär. Cɛ rɔ tiath. Cɛ ri kɛ yaŋ ruaali mɛ ti jäli. Ram kuäär Nuäär nation cɛ rɔ tiath. Mi kulɛ wä fail. Ci mɔ bi fail ɔ ɛ ci ɛ bi näk ɛ Riɛk Macar. Ca bi näk ɛ Salva. Ca bi näk ɛ wun mi cuali kun puɔc. Bi kulɛ wä nikä. Thank you. Biba. Bi wä nikä. Mi wee fak ca näk bi wä nikä. Ruacɛ naan ɛ ku lat. Ji̱n ci cuɔ̱ŋ ci wä kä bäär ɣöö bɛ lar ɛ wi̱i̱ a guic thi̱n kɛ neen. Ɛ biɛ wä ɣɔn mi wacɛ wä rialikä nɛ ciɛ thɛm. Ciɛ thɛm ci rɔɔdu moc kɛ mi ci rɔ moc kɛ pecpɔl. Kɔn pecpɔl tëëkɛ gek. Biɛ jek nɛ mɛ duŋ bil kɛ di yɛ ciɛ guamɛ. Di yɛ bɛ nyɔk ɛ kek nɛ ɣep ɣepdɛ. Ala kɔn ɔ di yɛ lat ala circle. A ɣöö yɔp i̱ wëë cop gua̱a̱mɛ kä wëë rɔɔdɛ nyɔk ɛ däk bɛ cop gua̱a̱mɛ bɛ pek nikä. Ciɛ lat. Kɛ ɣöö tomorrow gua̱a̱n cɛ pɛn thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ bi pɛn kä ɣöö ba Doctor Machar ba näk. Bɛ kɛn i̱ ruun bɛ kulɛ pɛn ni kä ji̱. Kä Doctor Machar mi jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Wut in da̱a̱n in cɔl i̱ Gatwec. Wut in da̱a̱n in cɔl i̱ Gatwec. Wut in tikɛ tik in bo̱r in da̱a̱n tia tikɛ kulɛ nyɔk cɛ kulɛ woc. Cärɛ mi ɛ wutdun. Ɛ jɛn cäŋ ëëdan ëë ca thiec i̱ wa cɔl ɛ Gatwec Kui̱ Lual, cäŋ ëë ca thiec cɛ wee cɛ lɔcdɛ, cɛ wee cɛ lɔcdɛ ŋok. Mëë ca thiec i̱ ji̱n ŋa̱c cɛ lɔcdɛ ŋok, cɛ wee cɛ lɔcdɛ ŋok. Ɛŋuɛn ɛ ŋuk kɛ lɔcdɛ. Kä ɣöö gan Nathir. Ca dee thiec i̱ ji̱n ŋa. Ji̱n kulɛ ruac kɛ thokändiɛn. Cuɛ lɔcdɛ ŋok. Kɛ ɣöö Nuäär kɛ gat Southern Sudan. Ca dee thiec inɔ. Mi kuɛlɛ wä pak kɛ ɣöö jɛ ram ɛnanɛ dee näk kä ruun kɛnɛ Riɛk Macar kɛɛl. Mi kuɛlɛ wä pak ɛ kanɛ näk kɛnɛ Riɛk Macar kɛɛl ɛ kun puɔc. Mi wä Riɛk Macar mi wee wi̱i̱ a ɣöö mi wä lɔcdɛ ɣä käc. Guic jɛ bi lɔc Gatwec bɛ käc kɛ ji̱. Mi wä lɔc Riɛk Macar wä käc. Lɔc Gatwec. Guic jɛ bɛ käc kɛ ji̱. Kä ciɛ lar ci Kun Puɔc jiök ɛ nɛ Gatwec. Mi wä Gatwec wä kɛn. Tet kä Kun Puɔc kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Mi wä kɛn wä wen kɛn gat i̱ bikɛ wen guic jɛ Gatwec bi lɔcdɛ bɛ bäŋ kɔc kɛ ji̱ ji̱n col. Lɔc Gatwec bɛ kɔc kɛ ji̱ kä Nathir. Mi ci lɔc Puɔt Kaŋ ku kɔc kɛ ji̱. Lɔc Gatwec bɛ ben kɔc kɛ ji̱. Kua̱ ba i̱ yɛn. Kä Nathir. Kɛ ɣöö Gatwec yɛn jɛ ɣöö cɛ lar ca gaat Nathir dee näk. Ku thim mi ci kɛn ɛ lɛl. Guic jɛ lɔcdɛ bɛ ben kɔc kɛ ji̱. Kä ciɛ kuëth lia̱a̱ŋ walɛ. Kä ji̱n i̱ bi tetdu bi ɛ cuɔt. Lɛt kädɛ. Kɛ ɣöö raan a i̱ ɣöö mi wëë wä kɛn. Ɛ wëë wä kɛn guic jɛ bɛ ben kɔc kɛ ji̱. Bi tetdɛ cuɔt lɛt kädɛ. Kɛ ɣöö raan a i̱ ɣöö kä ba dhil näk. Kɛ ɣöö kuɛ kumädun fail. Mi kuɛ la wä pa̱a̱th guic jɛ bɛ ben gɔaa kɛ ji̱. Ji̱n col. Ɣän mɛ ta̱a̱ ci wut ɛ dee jiök kä ji̱n i̱ wä kuäni kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ gua̱a̱th dee wut jiök ɛ bandak. Wut ɛn ti nɛy duëël. Mi cɛ jiök kä ji̱n bi wä kuëth. Kɛ ɣöö mi ɛn thilɛ gua̱a̱th bä kuëth kɛ ɣä. Kɛ ɣöö yɔm mi wa̱a̱ wä kuëth. Ba wä moc kɛ duer. Ji̱n bi kulɛ wä kuëth kɛ ɣöö ciɛ kɛ gat guäthni diaal. Kä cɛ kuɛn kɛ ɣɔ̱kɛ di kuɔrä. Yian ɛ cieŋ kɛ jɛ. Dee jiök kä cɔl ji̱ ɣɔɔk tëë ci ka̱m ɣɔk. Mi wëë wi̱i̱ a duel bä wä tɔ̱ raar. Kuänh kɛ kɛ thokdun ɛmɔ ci ɣän. Bi rɔɔdɛ wä nööŋ riɛkɔ. Kɛ ɣöö solution ɛ bɛ wä pɛn kä ji̱. A cäŋ bɛ puɔt jiath dee jiök kä rɛɛni ɛ jiath. Kɛ ɣöö thilɛ luaŋ mi bä ko̱r tɛr kɛ ji̱ kɛ jɛ. Gɔaa ni lia̱a̱dɛ. Kä ɣöö bä rɔɔdɛ bɛ ŋok. Ŋuädɛ kɛ ɣöö mɛn ci lat ŋot ni rɔɔdu la ji̱n. Ji̱n ci thikindu ciɛ thɛr ciɛ bɛ la̱th ŋuädu ɛ ji̱n ŋot rɔɔdu kä ruaadɛ mɛ. Ci rɔ ŋot ala ji̱n kä rua. Ala min ci lat cieŋ kɛ mëë ca lat tëëkɛ ram mi ci lat cieŋ cien bi lat ɛn gua̱a̱. Wa cikɛ cieŋ kɛnɛ ro̱o̱ mëëdɛ. Cɛ ro̱o̱ mëëdɛ yiɛth kɛ thikin. Ni ro̱o̱ lɛ yɛ wee jɛ ni gat ɛmɔ nɛ kärɔ kärɔ. Cikɛ te ni kɛ 5 year. Thilɛ mi ŋa̱ckɛ cäŋ ëë wä duɔ̱ɔ̱r wä ben cua ben jek cua ben dööŋni yɛ duël ɛn ɛ gua̱c ɛ tëë thi̱n. Cua jiökni yɛ bir. Ɛn gat ëë thaar ëë ci li̱w. Thilɛ ciëmani ti ci lɛ gööny. Ci ku gööny ni puɔ̱ny riɛm ɛ jɛn ci ku gööny. La riɛm ɛ bä kä liŋ ɛ li̱nh tëë ciɛ ben kɛp ba go̱r kä ram ɛ nɛk raan i̱ ja̱a̱ni kä ram kä duɔɔr i̱ nak jɛ di mëë ɛ ŋɔaŋɔ. Ca ben dööŋni yɛ duël ɛ jɛn ci ji̱ mɔ. Cäŋ ɛn daanɛ bɛ cop. Ba wä dööŋni ji̱ duël. Ca bi dööŋni ram ɛn jiäk i̱ ci jɛn ba dööŋ duël. Riɛkdɛ bɛ pɛn kä ji̱. Ram ɛn daanɛ ci jak. Bɛ rɔ wä luäŋ kɛ jay. Ko kanɛ nɛn. Kanɛ nɛn. Run bɛ wä ruac ala ɣöö tëë pɛl pɛl inɛ bɛ rɔ wä jiɛ gua̱a̱th. Ba puɔ̱nydu wä niɛt kɛ ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ fiaar. Puɔ̱nydu ji̱n te fiaar. Ba wä nɛn ɛ jɛ ram mëëdan ëë kuänh a ɛ jɛ ram mëë lat ɣöö duŋ tëë luäŋdɛ na nɛk. Kumä a thiali ma la̱rä ji̱. A thiali a thialɛm. Junubä Sudan. A thiali SPLM. Tarir Sudan. Ji̱ SPLM tarir Sudan. Bi kɛn bɛ naŋ ni ciöt Nyanyɛ Tüü. Ci ciöt mi nööŋ kɛn ɛ kɛn. Ca dee mi pal kä mɛni dɔŋ. Ca dee mi pal kɛ. Kä ciötdɛ bumbum ɛmɛ mɛ ci wä benɛ. Ciötdɛ bumbum ɛ cɔal mɛ la cɔal kɛ i̱ bi̱i̱ba. Ay ɣöö bi̱i̱ba. Bi̱i̱ba mɛni gua̱a̱n ti bi̱i̱ba thi̱n mɛni ciɛk mɛni wä kuën. Wer kuëni gua̱a̱n bi̱i̱ba wä ji̱k thi̱n mɛni ɛ wä kuën gua̱a̱n bee thi̱n. Gua̱a̱n ciɛɛdɛ kɛ bi̱i̱ba in ca lar mɛni ɛ wä kuën kä buɔ̱ŋni mɛni ɛ wä kuën. Gua̱a̱n bee thi̱n ɛ bi̱i̱ba wä cɛn bi rɛ cuɔm ni yɛn gua̱a̱n. Gua̱a̱n bee thi̱n mɛni ɛ wä kuën. A ciöt mi kueth ɛn ci kuɛth ɛ mi liɛŋ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. No̱o̱ŋ ɛ jɛ riɛk ni ɛ wec ɛ ti̱i̱ thi̱n. Wec ɛ ti̱i̱ thi̱n no̱o̱ŋ ɛ jɛ riɛk thi̱n. Bi̱i̱ba ciöt mi bɛc bɛc. Ɛ ciöt mi bum ɛ tet. Ɛ ciöt mi bum ɛ tet. Cäŋ ɛn bi kɔɔr ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa bi ɛ ŋa̱c bi̱i̱ba tëëkɛ luɔt. Bi̱i̱ba tëëkɛ luɔt. Ɛ jɛn in daan in kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n in cɔl i̱ Junubin la cɔl i̱ bi̱i̱ba kɛn diaal. Köö bi riet dɛɛŋ kɛ a thiɛl wee yɛ lar jɛn bikɛ thuɔɔk kɛn diaal kɛɛl. Bakɛ kuɔm piny kɛɛl bi bi̱i̱ba. Bi̱i̱ba. Ɛn dual kɛ ni tok thi̱n. Thilɛ ram mi na̱kɛ. Ni diaal kɛ kɛl. Bɛ lɔ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cäŋ ɛ dɔ̱diɛn bi ɛ ŋa̱c ɛn cäŋ ɛ lat di jɛ kɛ jɛ mi ci maath kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö cäŋ bikɛ cop bä. Bɛ ŋot kɛ mi tëëk kä ŋi̱eth nath kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ku thuŋ gɔaa thi̱n. Mɛn ci la̱t. Ci dueer ni kä dɛŋ tɛɛth ni nhial. Cu mɛn ni nhiam nuääri. Ci dueer ni kä dɛŋ tɛɛth ni nhial cu mɛn ni nhiam nuääri. Mɛn ci la̱t. But mɛn kualɛ ŋa̱c ɛ la̱t ɛ ji̱. Mɛn la thiecdä mi wee päk ɛ ken gat i̱ jɛ näk. Ɛn Doctor Machar bi wä nikä. Mi wee päk ɛ ka̱n ɛ näk ɛ gati bi wä nikä ji̱n. Ji̱n col bi wä nikä, yɛn ɛ luɔmdu bia wä nikä. Yɛn ɛ nɛɛkun bia wä nikä. Bia wä nikä. Mi wee pak a ka̱n ɛ näk bia wä wä nieth. Jɔwdɛ wee guɔ. Duundɛ nɛmɛ wä jɔwdɛ guɔ. Bia wä nikä. Gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn, ciɛ lar i̱ Riek Machar inɛ kɛ na. Col. Ɛ ram ɛ ruac kɛ ji̱ mɛ jɛn dhɔran i̱ kɔn yɔn mac kɛ nhiam. Kä 84. Ci ri̱cni kä ti ŋuan cikɛ riaar kɛ that time. Kɛ mi ca jek duel kɛ yɛrɛ wu ji̱n yɛn guru. Mi ci muɔɔr käm ni gurɛ guru kɛ dɔ̱ŋ ruetɛ kiɛ thilɛ wɛy mi ya käp mi kac raar li̱w na. Kɛ ca ŋɔc guay a ŋɔc thi̱n i̱ garu li̱w kɛ rɛw. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ riaar. Ɛ näk kɛ näk kɛ nɛy thilɛ Riek Machar mi cä liŋ. Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ nööŋ Jamus. Kɛnɛ jɛn Kuɔl Manyaŋ mɔ, Kuɔl Manyaŋ kuɛ tëk kä ŋa̱t cɛ ku wä kä Puncalɛ. Ɛ jɛn Kirbino kuan nyin kä ti bä kɛ kɛɛl. Nyuɔn Bany jɛn ɛ jäl kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Mëë näk nɛy. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö bi kac ben kac i̱ tëëkɛ ŋa̱t i̱ Ɛ ɣän bi yio̱o̱k ɣɔ̱kɔ kuakɔ ɣän bi kɛ ŋun mɛ pa̱ny kɔ bi nɛy ku col ala ji̱n kɛ kumädu. Kɛ ɣöö ram mëë ŋa̱ckɛ mëë näk nɛy. Ëë nyieeny kɛ gua̱nikɔ kä nyieeny kɛ gatikɔ. Nyieeny ni kɛn kɛ nyuɔ̱ɔ̱n bany. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ Riek Machar mi ca nen kiɛ ca liŋ mi te ko̱o̱r kɛ that time. Thilɛ yɛ. Thilɛ jɛ. Riek Machar ba bɛ liŋ kɛ 86. 86. 85. Ɛ jɛn ëë ba 85 ëë wäk ɛ jɛ piny. No, 85 ɛ jɛn ëë wäk ɛ jɛ piny. Bɛ ku lo̱c cop, bɛ ku cop kä 86. Bɛ ku lo̱c 86 thaar. 85 kɛ ruel. Kɛ tɔt. Yeah. A jɛn ëë ba bɛ liŋ kɛ jɛ. Ko̱r ɛmɔ kɛɛliw kɛ mɛy ɛmɔ kɛɛliw nyieni Gäräŋ Mabior kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ wut mi cɔal i̱ Nyuɔn Bany, Nyuɔn Bany ɛ jɛn ëë däk tuɔk ɛ jɛn i̱ thieen kɛɛliw cu dhɔr Gaa-jaak ɛ wun dhɔr Gaa-jiök wun dhɔr Lɔɔkä jɛn ëë däk ɛ kɛ ko̱r. Ka̱n Riek Machar ka̱n liŋ. Col. Ala yio̱w di ca ka̱m mi töni kɛ yio̱w Riek Machar. Yio̱w tin ka̱m kɛ ji̱ in walɛ kɛ yio̱w Riek Machar. Duŋ di yɛ la̱r ɛ jɛ lɔ. Di kulɛ nɔmɔ nɔmɔ di yɛ la̱r. Jɔɔc ɛ lɔ. Jɔɔc ɛ bi gua̱a̱. Cuɛ gak, läthni jɛ rɛy din. Läthni jɛ rɛy kɛn ɛmɛ dɛ. Ya kä du, ya kä nɛmɛ, yes, cuɛ ni jɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kulɛ wä rɛc. Bɛ kulɛ gɔaa. Ɛnɔ. Riek Machar cɛ te gua̱a̱th mɛ ti na ko̱r. Thilɛ jɛ. Kɛ gat ti ti kɛ kɛn te tɛr kɛ ko̱r. Kɛ kɛn te da̱k kɛ wi̱i̱. Cu kɛn te thi̱n kɛ 85 ɛ wä kä 86. Nyiny kɛn kɛ na wä kä 87. 87 jɛn ɛ kulɛ ben ŋuɔk kɛ ko̱r. Ɛ jɛn ɛ kulɛ ben ŋuɔk kɛ ko̱r, 87. 87. Ɛ jɛn ɛ kulɛ ben ŋuɔk kɛ ko̱r. Kä ram mëë tɛɛr ko̱r. Ɛ Nyuɔn Bany. Ɛ jɛn ɛ kɛn ɣɔk Ciɛ Waw diaal. Ɛ kɛn ɛ kɛn ɣɔk Ciɛ Nyɛ Ja̱a̱ni diaal. Biɛ jek tëëkä bok mɔ ca gɔaa thi̱n ɛ Riek Machar. Ɣɔk tëë ca naŋ kä Ciɛ Nyɛ Ja̱a̱ni. Biɛ jek kä library. Ɣɔk diaal tëë ca naŋ kä Gaa-jaak bikɛ jek. Ciɛ Riek Machar. Ɛ Gäräŋ Mabior kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Nyuɔn Bany kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ gatdikiɛn ti kulɛ ti kɔarikiɛn la Nuääri. Ciɛ Riek Machar thuk na. Riet in ci lat ɛ kac. Riek Machar cieŋ ëë cɛ ben kä Yitɛŋ nɛy diaal ëë la kuɔnykɛ. Ɛ Nuääri ka̱n kä kuɔny. Nuääri tëë la duackɛ. Dholi duël gɔ̱rkä tëë la duackɛ. Tëë la wiaa ka̱pkɛ. Ŋuɛ̈tni cikɛ puak päl kɛ cäŋ dɛr. Kɛ ɣöö käp kɛn wuni ti kɛ käp kɛn kɛ pi̱w. Kä duackɛ kɛ. Cäŋ ëë ci Riek Machar ben cua päl kä Yitɛŋ. Kɛ 90. Cu nɛy diaal free. Cua deth pi̱i̱ni päl. Cua kuɔny ëë la kuɔny kɛ na. Nɛy ti ci ŋuɔ̱th thilɛ raar raan. Ba kä duɔl duɔl wal kɛn diaal bi Nuääri kɛ kulɛ wä ka̱m raar. Cua kɛ päl. Cu ja̱a̱ŋ ɛ la̱t. Cua puɔc ëë la puɔc kɛ piny kɛɛliw kä Yitɛŋ cua päl. Mëë ci Riek Machar ben. Mëë tin na dee wec kɛ gaati thilɛ ram. Ci mi ci nɔmɔ thilɛ ram ci jakä ba päl. Nakä ni na. Nyuɔn bac mëë tëë wi̱c känɛ mɛ lar kɛ one day one time. Nakä ni na. Kacä naan in lati. Ɛ kac kä ji̱. Riɛk Macar mëë cɛ lar ɣöö bɛ nyiny kɛn Gäräŋ. Lat ni ɣöö ca na dee nɛ gbaŋ. Liŋ liŋ jalam ni ci kɔn kɛ dee mɛ ruacɛ mɛ ben nɛ Kuoth Nhial. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ni ɛn puɔ̱ny nɛn Salva Kiir Mayardit mëë kun a lɛ bööt, kun a lɛ bööt kɛ ŋu. Kä kɛ ni̱n tëë kɔn tëë bi bööt kɛ na. Nɛy diaal ca kɛ gɛr go̱o̱r kɛ ni ram mi ci thuɔ̱k kä jaami kɛ thok jalamni. Ɛ jɛn bi thok locɛ kä Sudan. Cua ti diaal cu gak ɛ jalamni. Cu puɔ̱nydɛ dual ɛn Salva cu ɛ lar ɣöö bä wä kä Jubɛ. Ɛ ram ëë lɛn ŋɔak ɛn ëë Riɛk. Mëë ci Riɛk kä guic ala ɣöö ca kɛ cäŋ jiäk cuɛ na jiök kä cua lɔ loc lät. Ba la̱r ji̱ wi̱eny muɔ̱ɔ̱n tëë ciɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ bi kɔn liɛp kɛɛl kɛ kä nɛy ti. Doctor Machar ni jɛn ɛn ëë wä kä ŋa̱t ɛ. Kä live TV kä Sudan. Mi lat ɛ ɣöö bi na bööt ɛ jɛn ëë wä kä live TV. Bööt ɛ cɛ bööt kɛ jɛ mɛ naan ta̱a̱ kɛ pec pɔrɛ gua̱a̱mɛ. Amen ɛ nɛn gua̱a̱. Ŋäci jɛ bööt ëë ci bööt kɛ kɔn. Nɛmɛ col. Nɛmɛ. Jɛnɛ. Jɛnɛ. Mëë bööt kɛ kɔn. Jɛnɛ. Mëë bööt kɛ kɔn, bööt kɔn kɛ Riɛk Machar. Jɛn ëë bi kä live TV kä Sudan. Jɛn ëë cɔl ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bi na bööt. Kɛ ci bi lɔ luɔ̱ny ni na dɔɔr wä na ko̱r. Kɛ ɣöö ci nɛy peace sign kɛ wumɛr. Ɛ ci ni̱n kɔ da̱a̱n dhieec cikɛ thia̱a̱ŋ, run kɔ da̱a̱n dhieec cikɛ thia̱a̱ŋ. Kä ci wumɛr ɛ nhɔk ɛ ɣöö bi na ciɛɛr. Ci wumɛr cɛ ŋot kɛ mi lo̱k kɛ ɣöö bi na ciɛɛr. Go̱r ɣöö bɛ nɛy loc kä ciaŋ ëë wal ci nɛy bi lɛ loc dɔɔri tëë kumɛ rɔ̱diɛn wa go̱ri jɛ. Ɛ nɛy bööt. I̱ yɔɔp mi wa nɛy wä lo̱k. Kɛ ɣöö ci nɛy pak kä nɛy bööt kä nɛy mɛn go̱o̱r kɛ luäŋ. Cia thoŋ wi̱i̱ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɛ göörä kärɔa. Puɔ̱nydɛ Doctor Machar ɛ nɛy bööt. Cua kɛ jiök i̱ bia bööt. 99% kɛ Nuääri. Cikɛ ja̱a̱ŋ. 99% cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri kɛn tëë bööt. Ɛn ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ kɛ tet kɛl. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɛ tet kɛl kɛ Nuääri. Cikɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti ŋuan ni kɛn cikɛ bööt. Kɛ ɣöö bi na ti kɛɛl. Ɛn ɛmɛ wa bööt kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ wa bööt kɛ the last day. The last day. Jɛn ɛ bööt kä bi na cuɔ̱ŋ yɔɔ ba na cuŋ yɔɔ. Ci duɔɔr ben kä kɛ cua dee lo̱k dee bööt kɛ gua̱a̱th tɔt. Cua kul dee lät ci mi kan yɛn. Cua ji̱ lat jiök ɣöö ɣän i̱ ɛn i̱ dee yɛn imoc kɛ 2 hour dee kulɛ ben. Kɛ ɣöö dee niɛn imɛth. Nikɛ kuëërä kɛ jɛ, nikɛ mɛn cɛ kuëër ni̱n inɛ cu Kuoth duŋda ben cu riet ilar. Jɛn jiɛc dee kɛ rɔ ni̱n cɛ lar ɣöö wa kä bööt. Mëë ca bööt ɛ kɛ nɔŋ ci ɣän Nuäär kɛ ɣöö lätni ja̱a̱ŋ thi̱n kɛnɛ ji̱ kuec Jubɛ. Böödä ca yak ni kä diɔ̱ɔ̱k ni kä ŋuan. La ni bööd ba bɛ yak ba jiök i̱ ki̱n yɛ liŋ. I̱ ki̱n yɛ liŋ ba nyɔk kä mɛn rɔ̱diɛn i̱ ji̱n i̱ bööd ni kɛ tetdɛ mɛ. Mɛ mɛn cu wak ni puɔ̱nydä. Cu wak ni ɣän kɛ diit nyanyɛ tu. Liŋɛ li̱t mi te ni jɔk ɛmɔ kɛnɛ ciek kuec Jubɛ. Ciek kuec Jubɛ cuɛ jiök ni na cua jɛ gueeri ɛ gat nyanyɛ wan. Cua jɛ gueeri ɛ gat ɛmɔ gat nyanyɛ wan. Bɛ history kumɛ kɛ bɛ lat a wuni jɛ raar. Cua luäk ŋɛ kɛ ɣöö naŋ ɛ raar. Cua duŋ ɛmɛ naan kɛn cua la guɔ bööt. Cä bööt. Kɛ ɣöö bi nɛy cuɔ̱ŋ kärɔ. Kä ci nɛy gak kɔn jɛ la gua̱a̱n la̱t thi̱n. Ɛ cɛ jiök i̱ ɣän ɛ bä bööt wä lip. Kä Dubai cɛ jiök bä lip kä wec ɛmɛ cɛ jiök bi yɛn fail, cɛ jiök bi nɛy pass. La kuethä ni ciaŋ. Kä kɛ kɔrɛ cu nɛy ben ɛ mɛth cuɛ moc kɛ yio̱w baŋni bäkɛl. Ti ci thia̱a̱ŋ ɛ yio̱w bä na bakɛ naŋ duël kuuni. Ko bi na wä bööt kɛ mat mëë cä nuɔ̱ɔ̱ri ben guic. Nhökdiɛn kɛ yio̱w ka̱n kɛ nööŋ. Bakɛ bä la̱r kɛ ci bööt thuɔ̱k. Kä jɛn guayɛ däk nɛy ti luɔcdä jɔk cuɛ wä tuk kä cua tuk. Cu nɛy rɔ bä gööl lät guänh ti kɔ. Jɛn a ɣöö bi na bööt lat a wut mi cɔal Riɛk Macar. Jɛn kul tekɛ yio̱w di cam tɔ̱ te röt kɛ ji̱ tɔ̱ walɛ. Cɛn kul a ŋa̱r kɛ Salva Kiir Mayardit. Bööt ɛmɛ. Ɛ jɛn bööt tëë li̱w kɛ wut mi cɔal i̱ Benson Kuany Lat Jɔɔr. Ëë la wee kä Jubɛ ba ja̱a̱ŋ diaal ëë thil mi ci kɛn ɛ lat. Bɛ kɛ wä jiäk ɛ kɛn ëë ka̱p kɛ yio̱w. Nɛy diaal ëë ci gua̱ni kɛ li̱w. Nɛy diaal ëë ci li̱w. Kɛ go̱o̱r muɔ̱ɔ̱n ti ɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy nyieth kä Bilpam kä cam ni piny. Kä ti teekä cäŋ a raan thilɛ ciötdɛ kä leth. Mi cɛ kulɛ bä raar gaatkiɛn diaal ba kulɛ bä lim. Yio̱o̱k kɛ Benson Kuany Lat Jɔɔr kɛnɛ rial South Sudan mɛ naŋ kä Khartoum. La ben raar kɛ yio̱w cɛ kä ka̱m ŋak mɛ ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ lim. I̱ muɔcä tuɔ̱ɔ̱ni, i̱ muɔcä tuɔ̱ɔ̱ni. Ku ja̱a̱ŋ la kɛm ni ki̱ni kɛp kɛ ni cuali cɛ bɛl. Mi ci bɛl kɛ thuɔ̱k, mi ci yio̱k kɛ thuɔ̱k gua̱a̱ndan ɛ kuɛ kɛ contribute kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi duun a wä kä thol bel ɛ wee kä Khartoum. Jɛn cäŋ ɛ ben raar. Jiök kɛ Doctor Machar i̱ a ŋuɔ̱k kɛ ni wä jɛn wec thilɛ mi dɔ̱ŋ bä la̱ri. Kä jɛn ɛ wanɛ kɛ jɛ kɛ pay wɛl. Kɛ 2010 kɛ ɣöö ca go̱r ɛ ɣöö bɛ wä kä bööt. Nak jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ci cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ben succeed. Ɛ ca wec col. Ci Benson Kuany Lat Jɔɔr in ti kɛ Bilpam nyɛ cueer. Ca paath kä thämi ci guur ɛ la̱t. Cam guuri kɛ kɛn bɛl gua̱a̱ tëë thi̱n gaa gua̱a̱ŋ gee gaa jiök kɛn ɛ ben thi̱n gua̱a̱ yɛ tëë thɛ cuɛt thi̱n. Kä today bi ben tɛ tam tam ni. Ala mi kui̱ny ŋɔak. Rul yio̱w ti kui̱c gua̱a̱ŋ bäkɛ thi̱n. Yio̱w ti kui̱c company diɛn. Bi na bi kueth kä kä. Yio̱w ti kui̱c company diɛn bi na bi kueth kä. Bilpam ŋi̱i̱c ciöt gua̱a̱n cak jɛ thi̱n. Bilpam guur. Ɛn wi̱i̱ lar i̱ Riɛk Macar ɔ. Bilpam ɛnan ɣöö dee mar i̱ puɔ̱nydɛ bɛ duɔp in walɛ wääri ɛ bɛ guur i̱ waŋ ni tëë mi ŋi̱i̱c thi̱n. Col. Puɔ̱ny Bilpam dan ɣöö dee mar i̱ jɛn. A bɛ waŋ ala mac a bɛ kä waŋ kɛn guur i̱ tëë gua̱ŋ i̱ thi̱n. Mɛ ruac i̱ baŋ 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 baŋ. Ruac i̱ baŋ ala mi kui̱ny ŋɔak. Ruac i̱ baŋ. Mɛn kula buar kä ruarɛ ba ɣöö ci kɛn. Cɛ bi succeed. Ɛ jɛn bia buar mɔ min ci bi mɛ nyɔk mɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ciɛ bi mɛ nyɔk. Ram min ci jak bi gɔaa ni ɣöö duŋ ɛ jɛn bä raar ɔ. Nyɛ cuëër. Ɛ ɣöö cɛ i̱ jak ɛ luuth mi ci rɔ bi lar ɛ la jɛn. Ma lar ji̱. Salva Kiir Mayardit thim bɛ lɛl. Nɛmɛ thilɛ guur len mi ciɛ lar bööna. Thilɛ kun puɔ̱c ciɛ lar bi na bööt. Thilɛ Salva Kiir Mayardit mi ciɛ lar bi na bööt. Lar Doctor Machar bi na bööt. Thilɛ gua̱n kuɔn, thilɛ gua̱n kakä mi dee bɛ näk. A ram mi cam ni bɛl. Ram cam ni bɛl cɛ gua̱n muɔ̱ɔ̱ndɛ näk ɛ jɛn. Kɛ thom mi ŋäcɛ kä go̱o̱nydɛ. Ɛn go̱o̱ny ɛ wee Riɛk Macar ɛ gɔny South Sudan. Ɛn ɣöö bi kɔn tekɛ wec ɛn i̱ cɛn i̱ däk ɛ na mua̱a̱li. Bi na bɛ näk rɔ tekɛ thorɛ ji̱ kɛny. Kɛ lo̱k thukä. Walɛ mi ci thorɛ ji̱ kɛny ɛ kulɛ te thi̱n. Ɛ cɛ kulɛ bäm pakä mëë cɛ la̱t ɛ Riɛk Macar dee yio̱w kulɛ jiäkni ti cam kɛ go̱o̱r dee kɛ cam ja̱a̱ŋ. Kan ŋäc tekɛ Nuäär mi dee la lät. Ɣöö tëëkɛ Nuäär mi dee la lät kanɛ ŋa̱c. Kä Nuääri tëë cuäär ëë ti kä Sudan wal thämɛ dee kɛ lɛl bä. Dee kɛ cua ta̱a̱ yɛ wal ëë giɛŋ kɛn ɛ naan ɛ wal. Ëë kɛ kɛ lat ruɔ̱n ɛ tɔ. Kä kɛ kɛn cam kɛ ŋɔak tɔ ni ɛn pa̱nykun in ɣal ɛ kɔŋ kan ŋa̱c tëë mi di jek. Kɛn te ruɔ̱n dee ti thi̱n wal ɛ kɛn dee ti thi̱n. Nɛmɛ bɛ thuk da̱r kɔn cäŋ ɛ bɛ gua̱a̱r ɛ jek. Riet ɛ lar dho̱o̱l ɛn tekɛ macɛ. I̱ ci raan bi kɔt ɛ bɛ ben ɛ wi̱c ɛmɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k. Kɛ ɣöö duec ɛn ba i̱ ka̱mɛ. Riet ɛ ca lar ɛ dho̱o̱l mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Ɛn i̱ ciɛ liŋ tharkɛ. Mëë cɛ lar i̱ cäŋ ɛn da̱a̱n bi nɛy kɛ joc cäŋ ɛ bäkɛ joc kɛn ja̱a̱ŋ. Puɔ̱nydɛ Kaŋ Makanɛ cäŋ ɛ bäkɛ joc ɛ kä Nathɛr ram ɛ bi riet ɔ. Wi̱cdɛ dɔw kä Nathɛr. Ram ɛ bi riet ɔ wi̱cdɛ dɔw ɛn ciɛ nɛn cɛ lat ɛn Kaŋ Makanɛ. Riet ëë cɛ lat turu bɛ dhil ben. A ba jɛ la Kaŋ Makanɛ. Palä dɔɔlɔr ɛŋa? Dɔɔlɔr ɛŋa? Kɛ Lipa cieŋ lɛɛrɔ. Gua̱a̱th cɛ thiak. Kuanɛ rɔ cuɔp kɛ ɣöö kɛn ji̱ dueeri diaal. Kukɛ kɛn raar kɛ ci taam cɛ thok. Mi thil i̱ kuäär wen bi kuäär jek cäŋ jek jek ɛ tuudɛ i̱ bi ji̱n ɛ kuäär. Kɛ ɣöö taamdun kɛn diaal yɛn ji̱ dueeri diaal cɛ thuɔ̱k. Taam göökni diaal, taam cuäri diaal, taam riaari diaal, taam mɛni mɛn te lätɛ mɛn jiɛɛk ɛ lätɛ kɛn diaal ɛ jɛn tɛmɛ. Bi yɛn nyin ku la̱t. Mi̱ethɛ kä kuɛn kɛ yɛ kä thöp yɛn kuenkun. Kɛ ɣöö ɛ taam kä yɛ. But tomorrow bi raar rɔɔdɛ bɛl kä ruaadɛ. Ci gua̱a̱dun cɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ thilɛ cɔwdu mi cɔal i̱ Kun Puɔc mi ciɛ lar i̱ bi na bööt kiɛ guur len i̱ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ jɛ. Ɛ Doctor Machar lar mɔ bi na bööt. Ɛ jɛn ëë jiök Gäräŋ Mabiör banɛ te kɛɛl mi ci jɛn ɔ. Ɛ jɛn ëë jiök liɛŋɛ li̱ni. A ɣöö kɛ kɔn ɛ di cɔl i̱ Nuer. Ti ciɛ lar a ɣöö bi nɛy tekɛ wec. Mëë ci duŋdɛ succeed. Cu liŋ a li̱ni tëë kɔn i̱ gɔ̱r kɛ tëë ku Gäräŋ Mabiör a guran ti cu kɛn a wec jɛ kä London a ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ succeed. Ci kɛn wä nɛw. Bi kɔn pöc. Bi kɔn pöc kɔn ji̱ United Nation, kɔn ji̱ United States. Kɔn yɛn ji̱ England palɛ nɛy gua̱a̱th. Bi nɛy ruac kä raanda. Kɛn tëë ruac kɛ Gäräŋ Mabiör jiök kɛn Gäräŋ ɣöö bi ti kɛɛl yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Kä jiök kɛ Riɛk Macar ɣöö kɔn go̱o̱nɛ ɣöö wecdun bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ba yɛ ka̱m wecdun. Mi mat yɛ ro̱o̱dun. Thöp kɛn i̱ läär. Thöp kɛn i̱ ŋäc ga̱a̱ni. Ɣöö jiök kɛn i̱ gaat i̱ kua car ka̱n ala yɛn. Yɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi wä yɛ ro̱o̱dun wä luäŋ kɛ mat. Yɛn gaat Junubin mi wä yɛ ro̱o̱ luäŋ kɛ mat. Bi kɔn nɛy dee kɔ̱kiɛn la friend ikun bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Cu Doctor Gäräŋ Mabiör mi cɔr, mi go̱o̱ri yio̱w, mi go̱o̱ri kuäär. Cuɛ wee, ai, kualɛ kui̱c kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ lar ɛn gat ɛmɔ bɛ tekɛ kuäär. Cu liŋ li̱ŋ rɔ nyɔk kɛ jiec. Cu kɛn wä kä Doctor Macar. Kɛnɛ jiök kä go̱o̱nɛ mat. Matdun kärö yɛn gaat Junubin. Bakɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ duŋ kuäärkä. Ɛ ɣöö kä ŋa diaal kuäärä ji̱n bi wä nhiam ɛ kiɛ daa ŋa. Kam kɛ ni Riɛk Macar car. Ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ca puɔth ni jɛ col i̱ Riɛk Macar kam kɛ ni jɛ car. Ɛ liŋ ɛ li̱ni. United Nation kä America, United States. Kɛnɛ ji̱ England ti gɔ̱r Riɛk Macar thi̱n. Ca puɔth ni Riɛk Macar ka̱mä ni jɛ car. Ɛ ɣöö kɛ yɛn gaat Junubin. Kä Gäräŋ Mabiör ɛ jɛ la kuäärɔ ni wänkɛ. Ɛn täämɛ kucɛ lɛ guic. Ma di i̱ guic ɛ la ji̱n ɔ. Ma dee yɛ luäŋ kɛ mat ɔ. Kɛ ɣöö bakɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ci nɛy tin diaal thilɛ mi ba puɔth kä raan. Doctor Macar kɛ nhökdɛ kɛ wec in kuut ɛ kuethɛ. Nhökdɛ kɛ wec cɛ näk ni wec col. Riɛk Macar cɛ näk ni wec, nhökdɛ kɛ wec. Cɛ na jiök kä Gäräŋ Mabiör a ŋot kä kuäärɛ. Ciɛn ŋot kɛ mi. Ciɛn mat go̱r kɛ ɣöö bi ɣän ɛ kuäär. Go̱r ɛ mat kɛ ɣöö bi nɛy tekɛ wec. Kɛ ɣöö ci gaat kɔ li̱w duari. Kä ci gaat ɛn te ci guänikiɛn li̱w kɛ ko̱r. 2 million te ci li̱w kɛ ko̱r kam dakä jɛ lap. Thilɛ ram bi gaatkiɛn luäk. Go̱o̱ri ni ɣöö ba mun la̱t bi gaatkiɛn bikɛ rɔ jiäk mɛn bi kɛn ɛ luäk rɔ. Rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Junub ëë ci gua̱nikiɛn ɛ la̱t. Cɛn kuäär go̱o̱r. Cu liŋ li̱nh rɔ cu jiɛk gua̱a̱ny cuŋ kɛn thi̱n. Kɛnɛ lar i̱ gat ɛmɛ go̱o̱rɛ ni mun. Cu Gäräŋ ɛ jiök ɣöö kä bia ba̱a̱y. Mëë ci Salva Kiir Mayardit wee ɣey kä bä jiɛɛn. Mi ciɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi ɣän ɛ ba̱a̱y. Cuɛ rɔ nyɔk kɛ loc piny. Doctor Macar. Cɛ wee wee kɛ guäthkɛ. A wä kä ji̱, a wä kɔɔrɛ. A wä kɔɔru ɛn Salva Kiir Mayardit. Wanɛ kä ɣöö bi wecdan bɛ tekɛ cieŋ, bi kɔn tekɛ mun, bi kɔn tekɛ kuɛn, bi kɔn ɛ Junubin. Ci ɣöö bi ɣän ɛ kuäär. Go̱r ni ɣöö bi gaat in ti duari kä kɛn tekɛ education bikɛ rɔ jiɛ kuɛn nyɛ cuɔl lär. Liŋ a gɔaa. Yio̱w tin cam mi kä kɔak ji̱ kɛ kɛ. Tin kuäth kɛ ji̱ ɛn walɛ ni mɛ cikɛ yio̱w Gäräŋ Mabiör. Kɛ ɣöö ca kam ɣöö ca Doctor Macar kam ɣöö yɛn Sudanese kä Junubin bia guic ala yɛn. Kɛ ɣöö kɛ yɛn tekɛ wec. Kɛnɛ car i̱ kuäär kä kɛnɛ car i̱ yio̱w. Cɛ car i̱ mun. Kɛnɛ ji̱n. Kɛ ɣöö bi lɔ tekɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Cu Gäräŋ Mabiör kam kuäär. Cɛ Salva Kiir Mayardit kam kuäär. Kukɛ la yio̱o̱di. Kä tëë ca kam kɔn kɛ 2011. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ cuɔp wecdan. Kɛ yio̱o̱di. Kä kɛ yio̱o̱di kɛn tëë ca jiäk kä liɛth kɛ yio̱o̱di. Kukɛ la yio̱o̱di. Kɛn tin ca ben nyɔk jiäk kɛ 2024. Ëë ba kɔn kulɛ yuan mac kɛ jɛ. Kä ci ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cikɛ loc thi̱n nyɔk. Ɣöö bi kɔn tekɛ mal. Ba gaat kɔn ba kɛ ŋi̱eec a pɛr. Bikɛ yio̱w dhil yuɔr piny. Cikɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn a ŋuɔk liɛth. Ca yio̱w mal kä ci kɛn kɛ ŋun a la yio̱o̱kiɛn. Kɛn ɛ tëë lat kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ mal. Kɛ ci kɛn ɛ guic i̱ Doctor Machar nhɔk kɛn ɛ mal. Kä ba dhil lät kä jɛ. Kä yio̱w tɔ̱ ni pɛn kɛ ni pɛn kɛ kä Salva Kiir Mayardit. Dhɔr Riɛk Machar cam kɛ ni miɛn thi̱n. Miɛn ɛmɔ cikɛ yio̱w ti ŋun Salva Kiir Mayardit kɛ. Ɛ kuän mi thiec jɛ ni pua̱ny kuan mi la nööŋ kɛ ca guär gua̱y a nööŋ thi̱n. Ba nööŋ ni jɛ dhɔrɛ. Yio̱w diaal tëë la ŋuɔ̱n kɛ. La ŋuɔ̱n kɛ ni kɛ pi̱w tëë kɔakɛ gua̱y la yɛn a nɛn wä na duɔl thi̱n. Kɛnɛ tɛn gɔ̱a̱r kɛ pec pɔri. Lär kɛ ri̱ny ji̱ col. Di kä kulɛ jiäkni kɛ yio̱w tɔ̱ today. Thilɛ Riɛk Machar mi ciɛ lar ɣöö bi ɣɔw tekɛ wec. Cäŋ ëë wa gaat Nathir duany mac. Riɛk Machar cɛ Salva Kiir Mayardit käp tetkä. Cɛ jiök mɛ te liklikä kä Nathir. Canɛ lat. Bi kulɛ wek kä Ethiopia. Cua jiökni yɛ. Tɛn pɛ jiökni a pälä. Ɛŋuɛn ëë kɛn cɔwduni kun puɔc. Ɛŋuɛn ëë kɛn a ŋa̱c nakä ni dhɔr gua̱n. Kä dhɔrɛ. Nakä ni gaat däman tëë tɛr kɛn ko̱r kɛɛl kä Nathir. Ɛŋuɛn ëë wä support ni Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛn ɛ jiök Salva Kiir Mayardit i̱ liŋ mɛn ca lar Doctor Machar. Kɛ ɣöö gaat i̱ nakä kɛ. Cu duundɛ a biɛt. Cu Doctor Machar wee ɣɔɔ. Bɛ ŋu lɛl. Mɛni mëë ci ko̱r rum. Doctor Machar cieŋ puɔ̱ni ci kueth ji̱n col. Mëë cɛ la Doctor Machar ɣöö nɛnɛ. Wut cɔl Majur ɛmɔ a nööŋkä. Ji̱n yɛn ji̱ UN. A nööŋkä. Cɛ ruacni kɛ rɛw a nööŋkä jɛ. Ci dhɔɔl ɛ liŋ. Dhɔɔl cikɛ Doctor Machar liŋ. Ɛ mëë ba Majur näk, Majur näk kɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k ba naŋ ni Majur kɛ nhiam kä duɔth kɛn. Cukɛ Majur bɛr kä cukɛ dhɔɔl tëë ku. Naal ɛ nööŋ cu kɛn kɛ cu bar ɛ la kɛn. Kɛ kɛn tëë bar kɛ gaat Nathir. Kɛ kɛn cikɛ gaat Nathir bɛr Majur. Kä cua ŋu lar ɛ guur ɛ cɔwdu. Ɛn i̱ ca wä yiɛn ni gat wec puɔc. Jɛn ca wä yiɛn. Gua̱a̱n ku Riɛk Machar ji̱ lɛ näk kɛ jɛ mɛn ku ɛ guur lɛ näk thi̱n ja̱a̱nikä. Kun puɔc jɛn ëë lat ɣöö yɛn ji̱ Nathir mi wee pakä ci yɛn ɛ support ɣöö wä na wi̱c ba yɛ bök. Gua̱a̱n ku Riɛk Machar ɛ la thi̱n ja̱a̱nikä. Kä ruacnikun ni yɛ bök. Cua i̱ moc kɛ yio̱w today. Ci ben kɛc ni ŋiɛth dhuraar. Lo̱ny ni jɛn. Lo̱ny ni jɛn. Lat i̱ ti kui̱ny muɔɔrkɛ. Ruac ci ɛ lany ɛ la ɣöö muɔɔrɛ duaar ɛn duaar ɛn duaar ɛn duaar ɛn duaar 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 waŋ kɛn la gui̱c ni. Jakä Gambɛl ɛ gui̱c ɛn ɛ muɔɔr la duaar duŋ ɛ ji̱n nyɛ cik. Mi la man ɛ cɔal kɛ mi guɛc kɛ man rɛy nɛɛni ti kɔ̱kiɛn ci nɔmɔ dee la̱t. Ciɛ dee la̱t. Duŋ ɛ ji̱n nyɛ cieŋ mi ci man lɛt nhiam nath inɛ ɛ cɛ wuni thätikä. Nyɛ cieŋ mi ci man wuni thätikä cɛ dee ruac kɛ ruac ɛ ti̱thi̱n. Di luaŋ wuni ji̱ nɛn. Ruac ji̱ kɛ ɣöö muɔɔr cɛn a thätdɛ. Duŋ ɛ ji̱n nyam mi la man a thätdɛ kä ci dee ruac ruac mɔ. Ci dee la̱t. Biɛ kulɛ nɛn kɛ waŋ. Ca bä la̱t go̱l kɛ cäŋ bɛ gua̱dɛ jɛ. Ba Riɛk Macar thilɛ mi ram mi cɛ näk. Nɛy diaal ëë nak ana kɛ cuëër. Kɛnɛ mac nath kɛ go̱o̱riɛn kɛ kuaŋ nɛn ti kɔ̱ŋ. Kɛnɛ ti nak ana kä Nuääri. Thilɛ mi ci Riɛk Macar lat. Riɛk Macar thilɛ mi cɛ lɛl. Nɛy tëë nak a Gaa-jaak. Ɛ Nyuɔn Ba̱ny ɛ jɛn ëë nɛ̈k kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kä Nuääri tëë ci rɔ mat jiöknikiɛn tëë ku ŋɔak la naŋ. La cuëër tin kɔn ɛn tin wä ŋɔak mac. Ci Riɛk Macar. Riɛk Macar yɛ kɔn kɛn kɛ guäth ŋuan. Kɛ go̱rɛ kɛ ɣöö bi wec bɛ te wanɔ. La wee kä ŋak bɛ wä kä ŋak kä ji̱n cu wä gak yɛn ŋak kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ wec. Mɛ lat yɛ tɛmɛ wec ya ti kɛɛl. Nɛy diaal ɛ ca näk col. Nɛy diaal ca näk mi kuɛnɛ kɛ kuɛn ni kɛ tet kɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit mi wa ja̱a̱ŋ wä thuk. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Kɛ ɣöö mɛ näk ana today kä Bor. Bor jiäk ti liɛm ti kui̱ lat. Kɛ kɛ näk ana ti today. Wun mi cɔl a Abel Liɛɛr mi ŋot kɛn li̱w ɛ jɛn ɛ näk na. Kɛnɛ gat däman ni Kuɔl Manyaŋ. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö bi ca̱rɛ mëë cɛ car. Kä Gäräŋ bɛ bath complete. Kɛ kɛnɛ nak ana. Kɛ kɛnɛ ci thukdiɛn thiäŋ kä Nuääri, tɛn kuac kɛ ŋɔak, tɛn kuac kɛ future riɛn kärɔ. Wa raan kɛnɛ tekɛ lo̱l gat kuɔthni. Kɛnɛ nɛɛkɛ tin jäl kɛɛl kɛ jɛ. Ba yɛ kök tëc kä mɛr kɛ mɛ raan ɛ jäl ɛ yoth yoth ɛnɛ bi mɛ teenɛ kɛnɛ mɛ bia nɛ mɛ teenɛ kɛ kac. Kä cäŋ ɛ dɔ̱diɛn bi raan duɔth baaŋ. Thilɛ mi bi lɔ lat, thilɛ mi bi gat jɔ lɔ lat bä. Kɛ thilɛ thɛy. Tëë kɔn ëë la na kuäli kɛ kɛ tëë näk na cɛ kɛ bi wä ŋa̱c. Thilɛ mi ba lät kä jɛ. Ɛ wun mi cɔl a Abel Alier kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Kä Makuei Lueth Bor kɛ kɛnɛ nak kɛ kɔn. Ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn nɛy ti cɔl Barkadhal ri̱wdiɛn kɛ nɛy ti gɔw. Barkadhal ri̱wdiɛn kɛ nɛy ti gɔw. Kɛ kɛn ŋɛɛnykɛ. Kɛn tɛɛr kɛ ko̱r ci kɛn ruac ɛ bo̱th bo̱th mɔ ci kɛn ɛ go̱r. La lɔcdiɛn mal ɛ ŋo̱o̱kä. Ta̱a̱ mɛmɛ tekɛ cot cot ɛmɛ cikɛ kɛn. Kɛ Bor. Tɛn dap ji̱ thi̱n kɛ ji̱n muɔɔr dɔ̱ŋ a Bor mi li̱i̱mɛ jɛn tekɛ ji̱ mɔ. Jɛ li̱em Buɔɔr ëë wal mɛnɛ walɛ. Jɛn tekɛ ji̱ mɔ. Barkadhal kɛ nɛy ti gɔw. La kɛn mi jiääk kɛ nɛɛnɛ bi kɛn ɛ rëët gua̱ndɛ. Cäŋ ɛ Kiir duŋ teni yɛn kä Jubɛ kɛn Barkadhal i̱ dee rëëdɛ. Dee kɛ nyieny bia ko̱r yɛn ɛn ɛ cäŋ ɛ bɛ cop guäth ɛmɔ bikɛ nyieny. Ma moc Kiir tuɔth kɛ Bor. Cikɛ Barkadhal, Barkadhal nɛy ti gɔw. Cäŋ ɛ mëë ti na kä Yitɛŋ mëëdan Barkadhal ɛ kɛn ëë can. Kɛ kɛn ëë can kä Yitɛŋ. Barkadhali thilɛ kɛ nɛy ti ca ŋuɔk tinikiɛn, thilɛ kɛ nɛy ti ca ŋuɔk cioŋnikiɛn ti käp kä Yitɛŋ thilɛ jɛ. Thilɛ kɛ ɣaar bani. Mi ca i̱ ŋuɔk tet kädu, ca i̱ ŋuɔk cio̱kädu la kumɛ ni tap. Kumɛ ni tap kä Yitɛŋ tap ɛnan la ɣɔ̱alkɛ. Tap thuɔk kɛ jɛn kula kumɛ mɔ. Gatdikiɛn in ca raan kulɛ bɛr tet kädɛ jälɛ tatar inɛ bɛ kulɛ wä kuany ba wi̱cdɛ wä yieen tɔɔŋ ɛ gat in dɔ̱diɛn. Bi ten kulɛ ŋot kɛ mi gɔw kɛnɛ mɛth bikɛ kulɛ wä puur, bikɛ kulɛ wä mac yiër. Kɛ rɛc. Kä lɛt kɛn kɛ tiec. Barkadhal mëë ti kɛn kɛ tiec kä Yitɛŋ lät kɛn ro̱o̱k kä kɛ tetkiɛn. Kumɛ Garaŋ thɛ mi ci kɛn ɛ cam thi̱n cäŋ ɛ mi ni̱i̱ni. Kɛ can ɛ can. Nɛy dee kɔn ɛ cam kɛ mi̱th arbani kä Yitɛŋ kɛ Bor. Kɛ kɛn tëë kɛp. Barkadhali thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r la jiök ni raan ni bi loc ko̱o̱r. A ca bɛr. Thilɛ mi lät kɛnɛ mëëdan kä Yitɛŋ kɛ can. Cärkɛ kɛ Nuääri. Thilɛ mi jiäk kɛnɛ. Nɛy tëë mi̱th mëëdan kɛ Bor. Kä yi täŋ ŋa̱cɛ kɛ gɔaa. Ɛn 100% kä kɛ ŋa̱cɛ kɛ. Kɛ Bor kɛ tëë mi̱th cikɛ ja̱a̱ŋ Bar kɛ Dhal, Bar kɛ Dhal kɛ can. Gat ikiɛn tëë ku ŋɔak lɛ ŋa̱c kɛn ëë la wi̱i̱ a ko̱c tëë bieyni tëë kual a ko̱c masijidin. Kä Bor kɛ kɛn ëë la yio̱w te wi̱i̱ a kɛn bakɛ ka̱m wut ɛmɛ. Ta̱a̱ bandɛ ɛn ga̱a̱c kuök ɛ lɔ kɔk nyuɔn bany. Bakɛ kulɛ ɣä ka̱m Bor. Yɔw bi raan ti tɔt kulɛ wä go̱o̱k jiäk kɛnɛ bɛ ciɛ mani kulɛ bɛ luäk kɛ kɛ. Tëë kɔn i̱ tekɛ nyɛ ga̱ni. Tiecni tëë latkɛ a bamni latkɛ ti diaal. Kɛ Bar kɛ Dhali latkɛn kɛ tetkiɛn kɛ kɛn dee ci rup thuk kɛ jop. Kɔkɛn kuak kɔkɛn ni bɛl kɔkɛn ni jɛn. Thilɛ luäk mi ci kɛn ɛ jek luäk thil bɛ luäk Gäräŋ Mabior cam ɛ Borkiɛn. Thilɛ ja̱a̱ŋ Bar kɛ Dhal iŋu thi̱n. Truth be told. Dholi tëë nööŋ ɛ tëë la jiɛc amɛr ili̱w kɛ baaŋ. Li̱w ni kɛn baaŋ mɛ a kɛ ɣööth kä ŋa̱t i̱. Kɛ ɣöö cikɛ thuk ɛ lia̱a̱ kä ci tɛŋ cua ɣööth thar pam cuk ɣööth li̱w. Naŋ kä thɔk kɔaar cuk ɣööth li̱w cua kɛ nyɔk ɛ naŋ kä ŋa̱t i̱. Kä di̱i̱mɛ cukɛ ku li̱w ɛ lia̱a̱ di̱i̱t. Tëë a naŋ kä piny ɛ deri li̱w thilɛ mi a lɛt kä kɛ. Gäräŋ Mabior näk kɛ cɛ näk kɛ jɛ. Nɛy tin ci naan näk kä Junub Sudan kä Bor. Kɛnɛ ci Junub näk kɛ liw kä Bor kɛnɛ näk gaat kɛ ci kɛn gaat moc kɛ ŋa̱t. Gaat tëë cɛ wä jaat nööŋ kɛ. Gäräŋ Mabior wa gaat thol kä Bar kɛ Dhal gaat tiani tekɛ pay yɛri. Bin tëë wee liw kɛ liw a nööŋ kɛ bi liw kam ni tɔ̱ ci kɛn jaat luäŋ. Mëë cikɛ cop cakɛ moc kɛ kuän. Tëë ci delkiɛn yɔak anaŋ ko̱o̱r. Ɛŋa kä Bor kɛ kɛ näk na kä Junub tɔ. Mi ti na kɛ thiec ɛ walɛ dee thiec ni Bor. Kɛ kɛ la nɛy ti ci dee mɛ ci kɛn dee mɛ ruëc ɛ nyɔk kɛ kɛn thilɛ kɛ wi̱c. Wi̱cdiɛn ɛ wi̱c mi lum kɛn na wi̱cdiɛn ɛ wi̱c mi go̱o̱r kɛn rɔ ŋɔak kɛ la kɛn. Mɛn ca ram mi Cikɛ ŋa̱t i̱ mɛn ca ben jek ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ rɛ gɛ juaal cɛ ko̱o̱t kui̱ kɛl. Mɛn ca ben jek thilɛ wi̱cdɛ mi lɛpɛ. Cɛ ko̱o̱t Bor cam kɛ na kɛn Bor näk kɛ na kɛn Bor cɛ waŋdɛ lɛp. Kɛ wecɛ dɔ̱diɛn. Jiök yɛ Bar kɛ Dhal ɛ kɔ̱kiɛn i̱ cu tɔ̱tɔ̱ ni lät ciek ɛ liŋ kɛ ɣöö cɛ guäk kä Bor. Kɛ ɣöö ram mi ci ca Bor liŋ. Ram ci ca Bor liŋ cɛ riar cɛ dan. Ram ci ca Bor cɛ liŋ inɛ cɛ dan. Kɛ ɣöö ci wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Thek kɛ duëël yɛn gua̱a̱th tithin. Cän ni kɛ Nuääri tin kɔn in tin ci ca̱pkiɛn kɛ ca Bor kɛ kɛn nɛy tin nak kɛ na kä Jubɛ kɛɛl kɛ Bor. Kä kɔn family ni Nuääri. Nɛ kɔn tin kɔn in ci car yɛn kɛ car Bor kɛ kɛn in nak kɛ na. Te la lo̱k dee ŋak mɔ wä nhiam, te la lo̱k dee ŋak mɔ dee leny, dee ŋak mɔ jɛ leny kɛ kɛn in ti kä Jubɛ. Col. Mɛn ci lat bi nɛɛkun i̱ ja̱a̱ŋ bi kɛn ɛ ŋa̱c i̱ thilɛ yiɛɛ luɔt yɛn ja̱a̱ŋ dhɔal kɛ yɛ mɛ liŋ li̱n i̱ cikɛ yɛ dhɔl. Kɛ ɣöö kɛ yio̱o̱di cia ku naŋ ni United States kɛ yio̱o̱di. 40,000 la thöpkɛ. Ŋu kɛ ŋu 100 ba thöp. Ŋu kɛ ŋu ba kɛ thöp. Yio̱w diaal yɛn ɛ thuk kɛ kɛn yɛn ɛ dee ci waya ɣöö dhɛ däk. Kɛ ɣöö gua̱la yɛn yio̱w wi̱i̱ alä thi̱n kä Junub Sudan thilɛ jɛ. Ni riɛt dee lat kɛ wut mi cɔal i̱ Tuam ɛ ɣöö nɛy ɛ ti bakä kulɛ luäk ɛmɛ nɛy true. Bakä luäk mɛ nɛy. Bikɛ dhɔr an däk kɛ nɛy ti mi cakɛ bi thiec bakä luäk mɛ nɛy. Na dee ka kam kɛ yio̱w dee kɛn cakɛ nööŋ ma ciëni yio̱w ni ŋot ɛ cam kɛn kɛ. Bath kɛn kɛ bakä jäkni kɛ nɛy ti. Col nɛy ti nak ana kä Junub Sudan kä Bor kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Näk kɛ ca näk Nuääri. I̱ tëëkɛ wuri cɔl i̱ Kirbinɛ Kuany in mi näk kɛn ɛ kɛn. Cua bä lar kɛ Nuääri näk kɛ cua bän col i̱ ɛn i̱ jɛn ɛ näk kɛ Nuääri. Jɛn ɛ näk kɛ Nuääri kɛ 2013. I̱ ɛ gat kɛ bi̱n ɛ kuany in Bol la ni jɛn ɛ näk Nuääri. Ku la Riek Machar mi ti̱ni. Näk kɛ näk kɛ na nyɛ cuɔl. 85. Kɛ ɣöö 84 kɛ pay wäl kɛl cuɛ cu wä mäni 85 ɣɛɛ li̱w mɛ guutdɛ. Jɛn ɛ näk kɛ Nuääri diaal. Ɛ cäŋ ɛ mith ɛn ɛ ca na näk kɛ jɛ mɛ kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö nakä ni Nuääri kɛ 84, wäni kɛ 85, wäni kɛ 87. Nakä ni Nuääri kɛ jɛ. 81. 91. 91. Cua ka̱n ni kä puɔ̱ny guɔ̱ɔ̱r kɛɛliw wäni kä Jubɛ. Cua kɛ näk kɛn diaal kä Nuääri. Mëë ba wä ku ben guut kɛ kuac ka̱a̱ŋ. Mëë ci Nuääri kulɛ kɛc. Tëë ca ciɛ manikiɛn näk cu kɛn ko̱r kulɛ wä tɛr. Ɛ ɣän i̱ col kɛn i̱ nɛɛkiɛn kä Nuääri. Nɛy tëë ca näk kä puɔ̱ny guɔ̱ɔ̱r, nɛy tëë ca näk kä ŋa̱t, kä Jubɛ, nɛy tëë ca näk guäth tëë ca kɛ näk thi̱n. Ɣän i̱ col kɛn i̱ kɛ 91. Col kɛn i̱ kɛ. Ci kɛn wee tëëri ko̱r. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr Baaŋ col kɛn i̱ nɛɛkiɛn ëë ca kɔn näk kɛ Kuɔl Manyaŋ. Näk kɛ näk Kuɔl Manyaŋ nakɛ jɛ kɛnɛ Makuei Lueth ɛ kɛn dee cuɔl kɛ kɛ 91. Kɛ kɛn dee cuɔl kɛ kɛ 91. Nɛy dee ca näk kɛ 94. A wä kä 97. A ja̱a̱ŋ ka nikɛ ca kɛ cul nɛy tëë ca näk kɛ Gɛrɛŋ Mabior kɛ 94 a wä kä 97 tuɔɔk kɛ ni gaa ja̱a̱ŋ ni thieni tuɔɔk kɛ ni thieni. Cuɛ wä ɛmɛni Lɔw kɛ 87 ka nikɛ kan kɛ cul kä Nuɛri kɛ cul. Ko ca kɛ tuk ɛ näk kɛ 84 ɛ wä kä 86 ɛ wä kä 85 ɛ wä kä 87. Kan kä col. Thilɛ gua̱a̱c ci Nuɛri jɛ mɛn näk piny kä ja̱a̱ŋ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë nyieeny kɛ nyanyɛ tu ɛ jɛn Gɛrɛŋ. Ɛ jɛn ko̱r ɛ tukɛ kɛ 84 mëë tukɛ kä raar kɛ ŋa̱t kɛ mëë tukɛ na raar kɛ jɛ. Kä Bilpam. Ɛ jɛn ko̱r ɛmɔ ni ku kɛ na lɛ juc ko̱ bi kɛ na bɛ naŋ. Ni kä Bilpam ni kä Dɔrɔŋ juc kɛ na thɔŋ ɛmɔ juc kɛ na ja̱a̱ni. Mɛmɛ ci ji̱ nyanyɛ tu yi tha̱a̱n yɛn wä pɛn ni kä Jalap. Tëë kɔn ëë ci wä guäthnikiɛn ti kɛ thi̱n cikɛ rɔ wä gaŋ ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ jɛn ko̱riɛn kɛn ja̱a̱ŋ tëë näk ɛna ɛ wuni thiakä col kɛ jɛ mɔ ba ja̱a̱ŋ näk kɛ kac. Thilɛ ja̱a̱ŋ ni a näk. Kɛ kɛn tëë näk ɛna col i̱ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä tëë näk ɛna. Run bärɔw. 84, 85, 86, 87, 91. Run dhieec näk kɛ Nuɛri. Ɛn nɛy cua ja̱a̱ŋ kulɛ näk. 2013 cua ja̱a̱ŋ cua Nuɛri diaal bɛ näk. Ɛn nɛy Nuɛri tëë na ja̱a̱ŋ tëë ca wä tëër ko̱r kɛ 91. Cuɔl kɛn Nuɛri tëë nakä kɛ 91 kä Punyuguɔr. Kɛnɛ Punyudu. Kɛ Punycala. Kɛ Jubɛ. Kɛ Puɔ̱ny Buɔɔr ëë wä wut mi cuali. Wut ɛmɛ thi̱n wëë gua̱a̱r dolkɛ. Mëë wakä näk thi̱n. Ɛn i̱ kɛn ëë kual ɣä col ɛ kä Nuɛri. Wä kɛn col i̱ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö la raar lɔcda ŋook bɛ gua̱n wä col wëë gat col wëë däman col. Tëë wa näk kuac ka̱a̱ŋ. Ɛn i̱ jɛn gua̱a̱c ɛ ku Nuɛri kɛ wä col kɛ jɛ. Näk kɛ wa mëë ca kuac ka̱a̱ŋ näk cɛ lɔc cɛ pɛr lɔc Nuɛri wä kɛn nɛɛkiɛn wä col. Ɛn i̱ jɛn ëë kual lar nɛnɛ tëë Nuɛri ti ci bo̱o̱ näk. I̱ kɛ 91. 91 kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä tëë näk ɛna. Ku Nuɛri lɛ col ro̱o̱diɛn ca dee ben ka̱a̱n thilɛ ja̱ŋ dee a ka̱a̱n. I̱ ba lat i̱ cärɛ kɛ 2013 ni ɛmɛ cä ja̱ŋ nɛnɔ ɛ pɛlɛ jɛ kɛ thokdɛ. I̱ cärɛ kɛ 2013 mi cä ɛ cäŋ ɛmɛɛdɛ. Ciɛ na nyɔk ɛ lär bor bor ɛn da̱a̱n nɔ. Ɛn ɛ gua̱c kɛ jɛ kɛ kui̱c ɛ ŋɔak. 2013 dee a far kɛ 91. Kä Nuɛri tëë ca näk kɛ 91 ka nikä ji̱n ja̱ŋ ɛ la ruac ɛn. Nuɛri tëë ca näk kɛ 91 ka nikä. Bakɛ col inɛy. 2013 cua ben col ni cua nuɔ̱ɔ̱ri bɛ nyɔk ɛ nɛk baŋ. I̱ tëëkɛ gat wut kɛ mi cɔal i̱ Kirbino Kuany yɛn i̱ bɛ gua̱n ben col. Ɛ ci gɔ̱a̱n i̱ ɣöö ca nɛk. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ci ca nɛk i̱ buut tëëk ca nyɔk ɛ nɛk. Ca nyɔk ɛ nɛk. Ci gɔ̱a̱n i̱ ɣöö ca nyɔk ɛ nɛk kɛ 2016. Ca yo̱o̱ nɛk cɛ bɛc ɛ jek. Kuɛ la nɛy kä gua̱n nɛk ɛ kɛn. Wa nɛk kɛ cɛ loc kä jalap. Cua cu wä näk ɛ nɛɛkiɛn. Ku cua kul näk ɛ nuääri nɛy. Ji̱n col nɛy te näk na kɛ ciɛ nääri te cuäärä ci ji̱ tɔ ni Bor. Thilɛ Riɛk Macar mi ci na näk. Thilɛ Riɛk Macar mi ci na näk. Mɛn kula thiecdɛ ɣöö mi wee pakä Riɛk Macar ca bi näk ɛ guuri. Guuri thil pɛ kɛnɛ cɔwdu ni kun puɔc bi wä nikä. Bi wä nikä. Gua̱a̱n bi wä thi̱n. Yɛn ɛ jɛn guuri kun puɔc bia wä nikä. Bia wä nikä yɛn ɛ guuri kun puɔc. Bia wä nikä. Mi wee pakä ca Riɛk Macar bi näk ɛ kɛn. Bia wä nikä. Yɛn guuri kun puɔc. Bia wä ni. Nɛmɛ bɛ bɛc kɛ bɛc mi ki̱ni nɛn. Nɛmɛ bɛ bɛc kɛ bɛc mi ki̱ni nɛn. Ciɛ mi tɔt. Ram mi guic ɛ kui̱ ɛ. Jiäk kɛ jiäk mi ki̱ni nɛn. Kɛ ɣöö näk kɛ dan ɛ näk kɛ na kɛ jɛ kɛ 84 thɛ mi ca lät kä ja̱a̱ŋ. Thɛ mi ca lät kä ja̱a̱ŋ. Beni kɛn kɛ rɛy nath muɔc kɛn kɛ kuan. Nyuɔɔr kɛn kɛ thɛ mi ca lät kä kɛ. Kɛ cu kɛn wä luny jɔk ba na bä nak baŋ. Ba na bä nak baŋ. Ɛ mi ci raan ɛ pa̱a̱l ɛ walɛ nɛmɛ dee dhil guic ci ɛ ŋa ɛn ɛmɔ. Bat ɛ wa̱a̱ kɛ nyin kumɛ kä tëë kɔn i̱ ci kumɛ thuɔ̱k mi ŋo̱rɛ kɛ mi la tɛny ci thiɔl da̱rikun yɛn ja̱a̱ŋ. Kä bi yɛn ɛ nɛn. Bi yɛn ɛ nɛn, bi yɛn ɛ nɛn i̱ piny. Riɛk Macar bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam ba jiök i̱ nyuuri. Ɛ nɛy lät ɛ thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ nɛy lät ɛ kɛ ja̱a̱ŋ nyuuri wi̱i̱ kɔam Junub Sudan lätni jɛ Junub Sudan. But ja̱a̱ŋ dee kɔn tëë ci ro̱o̱diɛn kɔak ɛ nɛy lät ɛ kɛ kɛ. Bi kän ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mɛt rɔɔdu ram mi gua̱n duer kɛ jiɛk. Bɛ nyuuri nyuur kɛ ni kä federal. Bɛ nyuuri kä federal. A bi ni di jaa lät ni kɛ nɛɛkiɛn, ni kɛ nɛɛkiɛn. Bi ni di jaa ba cim ni cieŋ ni kɛ nɛɛkun gua̱a̱m bia nyɔk thi̱n. Ci ji̱n col gua̱a̱m bi wä thi̱n. Kä Gatwec. Jɛn i̱ la lɔcdɛ diɛn i̱ bɛ i̱ wä ca thiec i̱ ruac kɛ thuk kɛ thukdi. La lɔcdɛ diɛn i̱ bɛ kɛ dap jɛ kä Nathɛr. Kä kuɛn kä man kä Nathɛr. Ca dee ben thiec a ram mi dɔ̱diɛn i̱ ɛ ji̱n ŋa kä citizen wi̱c. Bi kulɛ wä ni mɛ tëë kä 1 year kä sijin. Kɛ nonsense kä ci duŋdu ben a wä, ci duŋdu ben a wä raar gua̱a̱mɛ. Kä yien kɛ raan baŋ bi kulɛ wä nikɛ. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ lɔcdɛ ma naan. Cɛ i̱ bi pälikä. Ba i̱ duäc kä Nathɛr ɛ ba i̱ kuny ɛ gui̱cɛ kɛ. Cɛ i̱ bi luäŋ ɛ pälikä. Bɛ Riɛk Macar yio̱k i̱ lo̱cni ni kui̱ cieŋ nɛmɛ Nathɛr. Mi ɛ jiök i̱ ci wath kä Nathɛr bɛ yiɛn kä Nathɛr. Kä bɛ nɛ kä Nathɛr. Kä ba luk kä Nathɛr. Wee ruacni la federal. Ciɛn ɛ go̱r i̱ biɛ luäk bɛ Riɛk Macar jiök i̱ ciɛn ɛ go̱r i̱ biɛ luäk. Bi nɛ lat kä Nathɛr. Jiök Nathɛr bɛ yɛn kä Nathɛr. Kä bɛ luk kä Nathɛr. Col. Col nɛmɛ bi bɛcdɛ jek cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Nɛmɛ. 84 ca na näk. Kä dɔrɔŋ. Kä thilɛ solution today. Kä ciɛ Riɛk Macar näk na. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Nyuɔn Bany kɛ Gɛrɛŋ Mabior. Kä bi kac bäŋ kac, bi bäŋ kac, bi bäŋ kac nhiamda. Kɛ ɣöö camɛ yio̱wkun puɔc. Kä mɛ cikɛ camɛ ŋuŋuri kɛ lulä. Ɛn mi mi̱eth kɛ yio̱w ciɛɛkä. Ɛn mi camɛ yio̱w ciɛɛkädä. Ciɛɛk mi ka̱m kɛ ji̱ kä Salva Kiir Mayardit ciɛɛk muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛŋa gak? Ɛn ci lɔcdä dee jiɛɛk dee jal ɛ go̱o̱r go̱o̱r ɛn nyam mi jäl kɛ ciɛɛk wec gua̱n, ɛn nyam mi jäl kɛ ciɛɛk wec gua̱n. Ɛŋu dee gakɔ? Kä takɛ ciɛɛk gua̱a̱r. Takɛ ciɛɛk ciɔadä ci mëë kɔki thurbil kɛ 30,000. Di ben te caw caw wi̱i̱ nath. Ɛ ka̱n nɛy tëë ca näk kɛ 84 ka̱n kɛ col. Nyɛ ŋɔɔth. Col. Col. Biɛ faal, bi pɛn, bi pɛn, bi pɛn kä mɔt. Biɛ lar i̱ ji̱n i̱ ciɛ dui̱r. Biɛ lar i̱ ji̱n i̱ ciɛ dui̱r. Nɛmɛ biɛ lar i̱ ji̱n i̱ ciɛ dui̱r. Ci nɛy rɔ bi luäŋ kɛ pɛl piny kɛ cuëër. Ci nɛy rɔ bi luäŋ kɛ pɛl piny kɛ cuëër. Ca i̱ dee pɛl kä ji̱n cuɛr mi thɛm mi ci man a lät. Ci nɛy rɔ dee pɛl kä kɛ nyɛr cuëëri. Col. Mi̱eth dhuk kä kamä kä jay kɛ bi lo̱ny kɛ lo̱ny mi bi leny ni lo̱ny ciɛ kɛ wa te ɣee 10 year. Kɛ thil ŋundɛ ŋä bi lɛ ben piny bi luäk. Bɛ yi däk kɛ däk mi kinɛ. Lo̱ny ɛn bi lath. Ti kath kath ni. Ɛ lam mi ca rɔm gua̱a̱ mi til til. Kɛ ɣöö gat mi rɔm manɛ kɛn gua̱n ca ruac kɛ ruac mɛnä. Gat mi te dhɔriɛn kɛ 24/7 duundɛ ɣä puaak bɛ wä duel gɔ̱rkä. Bɛ ben ɣɔl. Bɛ wä duel Kuɔth bɛ tɔ̱ɔ̱c ca tëëkɛ tha̱a̱ŋ tekɛ ji̱. Ɛ bi kac bä lat. Nɛy tëë ca näk Riɛk Macar di kɛ nööŋ. Kä nɛy tëë ca näk Garaŋ Mabior kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ Nyuɔn Bany. Dee kɛ nööŋi. Col i̱ nɛy ti ca näk kä family ɛn ta̱thi̱n. Cɛ kɔn lat kɛ one day. Tëëkɛ cɔc nyimaar mi ca ben kɛp. Cɔc caŋdɛ mi ca ben kɛp ca nɛy ba̱ny cieŋ ɛn kɔn jɛ kɛ nyaatdɛ. Cua kulɛ ben kɛp i̱ wakä kɛ nɛy dee yieth kɛ na. Kɛ nɛy dee yieth kɛ na cieŋ i̱. Kä dee rɔŋ. Cua ben kɛp. Ɛn mëë kualɛ wä ŋɔɔc ɛn gat mi tɔt kualɛ wä duel wal. Kä Yi̱täŋ. Ŋua̱a̱ jɛ ni kä ŋa̱t ni kä Palaŋ. Cuɔp ni duel wal cu lɔcdɛ rɛɛt cua ŋɔk ni riɛm. Cualɛ kɔn wä tuɔ̱ɔ̱cni. Nyimaar kulɛ jiɛn ɛ kä gat i̱ ca ba̱ny ŋa. Ni ɛ gua̱a̱ mɔ ni mɛn cɛ riɛm ŋɔk ɛ cɛ wut ɛ kɛ ɛn cɛ jiök i̱ gat i̱ cieŋ ɛ duɔth kä ruath thil ram ci duɔth cieŋ. Kä ci man a jiɛn cɛ wä kä ya̱a̱ kat. Cu nyimaar cop kɛn buny cukɛ cop. I̱ ba cɛ cäŋdɛ bɛ luɔny. Ca na jiök i̱ yuɔr yio̱w di jiɛn ba kɛl piny bir cua kɛ yuɔr piny. Cua wee ya naŋ ɛ kä cur thɔɔk. Cua naŋ ɛ cur thɔɔk naŋ ti kä Palaŋ. Mɛni walɛ ka̱n puɔ̱ny ni nyɔk ɛ nen. Wa kɛn ɛ tëë kɔn dee nak ɛ na. Nyɛ ŋɔɔth. Col. Cɛ dho̱r ŋuan cɛ kɛ däk dhɔra. Palä ciɛ ma tɔ kɔ̱kiɛn. Kɛ cɛ wecda däk. Cɛ wecda däk cɛ rɛn i̱ dɛɛr. Nɛy ti cɔl i̱ ciɛ wiɛw thil kɛ mun mɛn i̱ walɛ. Kɛ ko̱r 84. Kömɛ cikɛ ja̱a̱ŋ däk kɛ ci kɛn kɛ näk cua kɛ bandaak i̱ kɛ buny cua kɛ naŋ kä Ethiopia. Cua kɛ näk kɛn diaal. Dho̱rkiɛn cikɛ riar baaŋ. Nyɛ ŋɔɔth. Ciɛ Riɛk Macar näk na kä ka̱n kä col. Cɔwdun i̱ Salva Kiir Mayardit thil mi cɛ la̱t. Ɛmɛ guɛcä thiäŋ ni ŋot kɛ mi dɔŋ lɔcdiɛn tɔ bikɛ ria̱r i̱ baŋ bi raan i̱ li̱w ni baŋ bɛ pɛn. Kɛ ɣöö mi kɛnɛ kɔn wä tet käda. Kɛ ɣɔɔr i̱ gua̱n tɛɛr bi dhil li̱w. Kuoth ɣän i̱ wëëw. Bi dhil li̱w. Ci dee bɛ ruacɛ kɛ kɛni ɛ ŋɔm ŋɔmini. Ɛ la jiök mi kɛn gua̱n ɛ puri kä kɛ kak. Kä mëë ku di̱t lɛ kɛ di̱t ɛ kɛ di ku lɛ kɛ di di. I̱ bɛ tha̱a̱ny ku kä mëë kin cɔwdu kɛ cɛ tha̱a̱ny. Tɛt läti bi ŋa̱c ɛ gɔaa ca kɛ lo̱k kä ja̱a̱ŋ ku tin kɔn wec ja̱a̱l. Kɛnɛ ŋa̱c bi kɛnɛ buɔt kɛɛl kɛ ji̱. Ja̱a̱ŋ tin jɛɛli bi kɛnɛ buɔt kɛɛl kɛ ji̱. Kulɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛnɛ diaal in kɔn in te piny. Tin lo̱k kɛ ɣöö tin bum kä dual. Kɛ ɣöö bi raan rɔɔdɛ nyoth. Tin ɛ kɛn pɛl. Ba i̱ kulɛ ben jakä ruac ji̱n duaar. Mi kui̱c mi ci rɔɔdu duth ji̱n thil i̱ tip kä ruaadu. Thil i̱ tip ɛ ji̱n i̱ ŋäc ji̱n i̱ ruac kui̱c i̱ ruac ji̱n kui̱c i̱ ŋɔak kɛ ɣöö lat i̱ ti ci ma ti ci sɛn mɛk. Kɛ ɣöö lat i̱ ti kui̱c i̱ Riɛk Macar i̱ cɛ na nɛk i̱ cɛ South Sudan nɛk i̱ cɛ ja̱a̱ŋ nɛk kɛ Nuääri. Kä ja̱a̱ŋ ɛ kɛ nak kɛ Nuääri tɔ. Ja̱a̱ŋ kɛ kɛ nak kɛ Nuääri tɔ thilɛ Nuäär mi ci ja̱a̱ŋ näk. Thilɛ jɛ cäŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë ci ja̱l kɛɛl kɛ dhɔran. Tëë ca naŋ kä Nathir thilɛ ti ca näk. Civilian ni tëë jäl baŋ thil ti ca bä näk. Ni nɛy tëë kɔn tëë ca bä näk. A gat ruɔth gat kuɔth kɛ mëë cɛ lo̱k kä ja̱a̱ŋ. Ci Riɛk Macar ɛ ben bɛl cɛ jiök i̱ ciɛ dee la̱t. Ca na näkɛ. Cäŋ tëë mi ci lo̱k kä kɛ ca dee la̱t. Cɛ lar ca dee la̱t ca na dee näk. Cu ja̱a̱ŋ diaal ëë jäl baŋ thil raan duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi ca lät kä kɛ. Nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ni kɛ. Kä thilɛ Nuääri ti ɣa̱l Nuääri ti ci wä rɛy ja̱a̱ni ti ci tëk. Thilɛ kɛ. Nuääri ti ci wä rɛy ja̱a̱ni ti ɣa̱l kɛ ti ci tëk thilɛ jɛ. Akɛ nɛk cärkɛ ni kɛ Nuääri ci wä rɛy bɛr ci bɛr kɛ wä nɛk kä bɛr ci bɛ rɛy Nuääri cikɛ tëk kɛ ca nööŋni kɛ bɛr. Thilɛ ja̱ŋ mi la Nuäär wi̱i̱ a rɔm ɛ bɛ Nuäär tëk thilɛ jɛ. Ɛ Nuäär mi ci ja̱ŋ ben kutdɛ la cieŋ ɛ la gatdɛ. Thilɛ Nuääri ti nak ɛ na thilɛ jɛ. Nuääri kɛnɛ wä lɔɔcdiɛn rɛy tëëkädiɛn ci Kuoth kɛ cak ɛ la ji̱ Kuɔth ɛ puc. Thilɛ Nuäär ti nak ɛ na ɛ ɣöö ba na näk ɛ walɛ. Ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ja̱a̱ŋ ɛ Gäräŋ Mabiöör. Thilɛ Nuääri ti nak ɛ na. Ci dee ben kueth ala Nyanyal Buɔɔr mi ci lɔcdiɛn thia̱a̱ŋ. Kɛ näk nath. Ruac ci la mi kui̱ny ŋɔak. Mi cuɛr mi cikɛ ciën nɛri man. Thil luɔt. Thil luɔt. Ɛ jɛn ci töl thi̱n ɔ. Bi na dhil nyieny. Thilɛ mi ŋaakɛ ko̱r. Kä bikɛ win kɛ Nuääri. Bi kuël ɔ pa̱k ɛ ca Riɛk Macar bi näk. Ɛ kun puɔc kɛnɛ Salva Kiir Mayardit bi kulɛ wini. Ɣän duŋ latdä jɛ kɛ la lɔaacdä nɛmɛ. Dee tuŋ cuɔt. Col. Duŋ kualɛ tekä jiök ɛ ɣöö ma an tɛ dee i̱ ko̱t a bi wä do̱ŋ duɔl in. Kɛ ɣöö thil ram ciɛ mi nyieny mi ŋa̱cä mi thilɛ. Ji̱n dual dual mi wa kä ri̱ŋdi ku tëë kɔn wa la wi̱i̱ a töl kɛ ni ji̱ duël. Thil ram nyieny kɛ ji̱ mëë yi bɛ rɛy mɛn ɛ bä thil ram nyieny kɛ ji̱. Ɛn ɛmɛ tith ɛ cuɛt. Tith ɛ cuɛt. Tith ɛ cuɛt. Ni mëë ta̱a̱ kä Tennessee cä kɔn nyieny kɛ naan ni duël Kuɔth ni duël Kuɔth. Kä ɣän kärɔadɛ. Kä ɣän kä ruaadɛ ni duel Kuɔth ni duel Kuɔth. Cä lɛt kä nɛy tëë cä lɛt kä kɛ. Cien dual ɣä raan ɣän kä ruaadɛ ɣän ɛ cupɛ bɛ ba ŋa̱c ɛ ɣän ŋa. Ɛ mi ciɛ nɛ la beti. Ko̱ŋi jɛ bɛ ben tunh ɛ jiɛk. Mi cɛ cop bi biɛt. La beti. Mi cɛ cop la beti. Ɣööni a jiök lɛni jɛ mɛ lɛti mi. Jal wuɔth yɛt ca näŋ jal wuɔth yɛt. Ciɛ lɔar. Cien yieth go̱r. But ŋa̱c i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn ci la̱t jiɛkɛ. Ji̱ a i̱ ɣöö diaal ɛ ci dual ji̱n cuɛr. Cuɛr ɛŋu ka̱n kulɛ nyɔk kök thurbil ɛ kun puɔc. Mɛ camɛ ni kɛ kɛ liɛɛm ɛ kɛn i̱ ŋɔak. Yɛn ja̱a̱ŋ yuarɛ, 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 yɛn ja̱a̱ŋ diaal yuarɛ, yuarɛ, dhɔrun yuarɛ. Yuarɛ pa̱ny ca yɛ go̱r. Yuarɛ. Ciɛ yɛn bi lɔ dak kɛ nɛy. Yuarɛ. Ca yɛ ruam piny guay bɛr. Yuarɛ. Mɛn dɔ̱diɛn tëëkɛ ram mi ci ruac kɛ kui̱ kuthni. Okay. Kɔn ruac in guamɛ kɔn i̱ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ Bo̱ŋ i̱ ciɛ Kuoth, Ŋundɛŋ i̱ Kuoth. Jɛn ca dap ɛ lar an. Gua̱n ɛ wut mi di̱i̱t kä man ɛ wut mi di̱i̱t. Man ɛ ciek di̱i̱t. Man thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ cɛ wut dɔ̱ŋ jek thi̱n. Ŋun ni Kuothɛ. Tin cɛ lat ɛ Ŋundɛŋ Bo̱ŋ kɛ kɛn guäthkiɛn. A kɔn diaal guic. I̱ ɛ cɛy-tan. Min banɛ kɛp ɛ mɛth ji̱n mi ti guur dɔɔŋ mi tëëkɛ Kuoth. Mëëdan tëëkɛ Kuoth dua̱ŋ. Tëëkɛ cɛy-tan. Mɛn i̱ ka̱a̱th cɛy-tan i̱ guur dɔɔŋ kɛ ɣöö la ka la̱t kɛ ji̱ ji̱ ram ɛmɔ. Ka̱a̱th cɛy-tan i̱ guur dɔɔŋ mi ti kɛ diɛl guic kɛ walɛ. Kä tëë kɔn dee ca lat. Tëë la lät ɛ Kuoth guur dɔɔŋ ɛmɔ gua̱n dɔɔŋ guur dɔɔŋ Kuothdun. Mëë dɔ̱ŋ cɛ la̱t i̱ kɛ cɛ la̱t ciɛ muɔɔr mɛn yɛ guic kɛ taam walɛ kɛ. Thilɛ jɛ. Ŋundɛŋ Bo̱ŋ a Kuoth kä kɔn nɛy ti cɔl Junubin. Tin cɛ lat cɛ kɛ lat kɛ Junubni diaal. Kä tëëkɛ Pacific people ti bi kɛn kɛ lɔ fulfill ɛ kɛn ti ci ka maanɛ diaal. Ɛn täämɛ canɛ kɛ ben mat. I̱ tëëkɛ Kuoth Jesus, tëëkɛ Kuoth gan Israel. Mi bi nyin kɔn la̱t cär kɔn kɛ gaat Israel bikɛ nyin kɔn la̱t. Mëë cä ŋäcdan ca wen nɛnɛ gua̱a̱mɛ ca lar kä köpɛ wanɛnɛ. Diet ɛm na la wa i̱ Kuoth la nhɔk kɔn ni. Kuoth la nhɔk, Kuoth la nhɔk ni diaal kɛɛl. Kuoth ɛ jɛn dee ca ɣɔw, Kuoth ɛ jɛn dee tɛran. Kuloŋ ni jɛ kɔn mi la nɛ la dee derɛ kɔn moc kɛ yiëë kiɛ te ŋuɛn. Kuoth la nhɔk ni diaal kɛɛl ca kɛt di. Mi ɛ kɛt jɛ cä ŋäcdan ɛ gat ɛ kɛt ɛ kä ŋa̱t ɛ kä kööpɛ. Ɛn gat ëë ciɛ kɛt kä kööbɛ ca nɛk. Ɛn Kuoth ëë ciɛ kulɛ nhɔk. Kuoth ëë nhɔk nɛy diaal rɔ kɛɛl kɛ jɛ. Janikɛ mi ca bɛ nɛk. Mɛ kɛnɛ kɛnɛ. Kɔn cuanɛ rɔ bar. Raan ci rɔɔdu bi bar kɛ duŋdu. Muɔɔr mi ɛ cɔr. Kiɛ guur mi ɛ cɔr. Kä ci ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kut wut kɛ mi guic. Mi ci ram ɛmɛ ben cɛ yɛ ben jek. Yɛn ɛ nya wut kä mi guicä. Mi cɛ jiök a gua̱a̱r mal yɛn ɛ jɛn gua̱ndun. Mi wëë biɛt kɛ guur ɛ cɔr. Mi wëë lar ɛ ɣeec. Jɛn gua̱nda. Ci guur. Ci lo̱k ci wä nhɔk ni wut ɛ guici ci ti kɛ käth. Mi wëë lar ɛ ɣeec. A gua̱n nyam a gua̱a̱r jɛni. Ɔ guur ɛ jɛn wut ɛ cɔr ɛmɔ bä wee jiɛth ɛ jɛn wut ɛ cɔr ɛmɔ. Lot ɛ ɣöö ci guur nyuuthi ɛ ji̱n ŋa. Tëëkɛ nyi ti cieny ja̱a̱n ti ni kɔ ti lanɛ jäl kɛl mëëdan. Gua̱ndiɛn ɛ cɔr. Kɛn kɛ nyɛrɛ tɔ̱ɔ̱nä kɛ gɔ̱a̱r. Ca nɛy ben jɛ gua̱a̱r ŋa̱n ɛ thi̱n kɛ gɔ̱a̱r. Pay ɣän thuɔ̱k ala nyam ɛ ci kulɛ wä kɛn gua̱n. Ci wä dul gɔ̱r ci kulɛ luny jɔk. Cɛ thuɔ̱k kilɛ a dhiec kɛ thok nuɛri. Kɛn nyaadɛ cɛ gua̱a̱mɛ cɛ nyaadɛ cɛ ŋa̱t. Cɛ ŋa̱t ni mɛ. Cɛ certificate cɛ ben nyoth ɛn. Cɛ wuni ja̱a̱n ti kɛɛl kɛ nɛy nɛ cikɛ ben. Ca nyaadɛ ca ben kuak, ca gua̱ndit ca kuak. Cikɛ jiɛɛn kɛ ŋa̱t tɔ̱ni cikɛ wä kɔk kɛ bieyni ni rɛɛk. Dhɔr bun. Congratulation. Ca kɛ kök rɛc. Ca kɛ moc kɛ yom mi la̱a̱kä. Ca kɛ kök everything in go̱o̱r kɛnɛ. Ca gua̱ndit jiök, ca gua̱ndit giɛp ɣak. Ca jiök kä thank you. You do a good job. Nyaadɛ very intelligent. Cɛ bäŋ gɔ̱a̱rɛ cɛ wäni kä gua̱a̱ bɛɛr kɛ thun din. Wuni diaal ëë kɔn dee guic. Kän gaatkiɛn kän kɛ gɔ̱a̱r. Kɛ wä raan rɔɔdɛ mɛcikɛ. Wä raan ti lɛt ɛ wëë kɛ la̱t. Kän kɛ pay attention kɛ gaatkiɛn. Ram mëë thok waŋ. Cuɛ la ker kɛ run waŋ bɛ gaat kɛ jiök. Bɛ kɛ jiök wiaa duel gɔ̱r bä. Buath ɛ bɛ kɛ wä bɛ kɛ naŋ wanɛ bɛ kɛ naŋ bä kɛ wä duel gɔ̱r bä. Yɔ cikɛ wä duel gɔ̱r kä bɛ ti ciɛr jiök kɛn ti cikɛ käp cikɛ nyuur bɛ ti ciɛr wee cikɛ nyuur. Bɛ gatdɛ mi tɔt bɛ ku jiök kä kuäl wä cieŋ. Bikɛ ku ben cieŋ kɛn gatdɛ. Kɛ ciɛkdɛ bi ciɛkdɛ kɛ lɔ thätikɛ. Ɛn guɔmɔ cɛ kɔn ni diaal dee ti gua̱ni kɔ ti guic cɛ kɛ leny. Kä kɛn nyaadɛ kɛn ɛ rɔɔdɛ. Lar i̱ cär gua̱n cärɛ kɛ gua̱ni kɔ kɔn nɛy ti guic gua̱ni kɔ. A walɛ ni mɛ mi bi raan mi bi kɔn ro̱o̱dan ben jay. Ŋundɛ bo̱o̱ŋ tëë cɛ lat. Tëë ca lat ɛ dɛŋ tɛth kɛ kui̱dan kɔn nuääri. Ci kɔn kɛ dee liŋ i̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ ɛ cɛy-tan. Bi kɔn wä ŋäth ni Kuoth Ithɛrɛl kɔn banɛ ben kä gaat Ithɛrɛl gua̱a̱mɛ kɛ kɔn gaat Ithɛrɛl. Gaat Ithɛrɛl tëë ca lat kɛ kui̱ gaat Ithɛrɛl ɛ Jehova. Lät kɛn kɛn ɛ wecdiɛn wec Ithɛrɛl. Ɛ kɛn ɛ pal kɛ thaŋ tëë ca ka̱m kɛ tëë ci kɛn kɛ ŋa̱c. Ŋuɔ̱t tëë ca ka̱m kɛ. Guur kɛn kɛ. Ŋuɔ̱t tëë ca ka̱m kɔn. Ci kɔn kɛ ben päl. Ŋuɔ̱t gan Ithɛrɛl guur kɔn kɛ. Ɛŋu wä wecdan kɛ dakɔ? Kɛ ɣöö palɛ ci pal kɛ kɔn ɛn tɛmɛ leny ɛn ɛ pal ëë ŋi̱eec kɛ nɛy kɛ jɛ mëëdan. Duel Kuɔth. Kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ pal nakɛ 24/7. Thek na ni ciaŋ thik to thik. Thek na. Ti diaal lat kɛ kɛ lät. Duel kunh ti ŋuan cikɛ ben dhɔran ci dhɔran ku dak ɛ cäŋ ɛ ni riɛt biey kɛl mi dee jek thilɛ. Ci dhɔran waŋ kɛ liw. Mɛ juackɛ. Kuoth gan Ithɛrɛl ɛn pal kɔn ɛn dee wecdan ɛŋu waŋ ɛ wecdan. Mɛ pɛl kɔn Kuoth dhan ɛ cɔɔr ɛmɛ mɛ ɔ yɛn i̱ gua̱nan ɛ cɔɔr ɛ pɛl kɔn ɛŋu pɛl kɔn ɛ jɛ. Kuoth mi cual i̱ dɛŋ tɛth mi ci ruac kɛ thok ŋundɛ ɛn böŋ. Tin cɛ lat kɛ true kä kɛ correct kä bikɛ ben directly. Bikɛ ben ɛ banɛ kɛ nɛn ci mɛn cɛ lar i̱ bia kɛ nɛn i̱ piny. Guut ɛmɛ nɛn ɛmɔ bi yɛn ɛ nɛn. Cɛ kɔn ɛkä, köl kɔn ɛkä, kɛc kɔn ka̱a̱cni, ŋotdɛ kɛ mi. Bi dhil ben mɛn cɛ lar. Mɛn cɛ lar ŋundɛ boŋ lar jiɛk kä lar gɔɔy ca bɛɛrɛ dee mat kɛ bɛɛr ɣɔl. Bɛɛrɛ ca dee mat kɛ bɛɛr ɣal. Bɛɛrɛ ca dee mat kɛ bɛɛr ɣal. Bi kɔn kɛ dhil lat kɛ ti lat kɔn kɛ ti in tämɛ. Banɛ loc ni thi̱n bi kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ti ca nööŋ kɔn göökdan ɛ jɛ la göökɔ. Ŋun ɛ moŋ puɔk kɛ cɛ mëë cɛ dol. Puɔk ɛ te rɛy lɔɔkä thilɛ puɔk ɛ thil thi̱n ɛmɛ puɔk liŋ li̱ni. Kɔn ka liŋ kä diit kɛ te kɔn. Ci ji̱ England ɛ nööŋ puɔk. Ɛ jɛn ëë kuäkɛ lɛ bɛ moc kɛ fuɔm kɛ jɛ. Fuɔm ëë cɛ ben ka̱m ji̱ England. Ɛ jɛn ëë dan ëë la̱t kɛ mal kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn puɔm ëë ca ben nööŋ ɛ ji̱ United States ëë ba bɛ lät wec. Ɛ kɛn ji̱ United States kɛ tëë luɔc kɛ ji̱ Israel cieŋ. Tëë sign kɛ peace kɛ 1948. Ɛ jɛn puɔk ëë dan ëë ca nööŋ wi̱i̱ bi kä dɛɛŋ. Ɛ jɛn ëë lɛt. A bä na wä cɔl guäth ni cuɛ mal nööŋ. Ɛ bi ji̱ Israel cukɛ loc wi̱c. Kuoth jak wä bɛ mëë cikɛ kulɛ jiök wä luɔc ɛ wi̱c. Dee kula jɛn Kuoth jak wä bɛ mëë jäl kɛ Ŋundɛŋ ɛ kiɛ tëëkɛ Kuoth däŋ. Kɛ ci Kuoth jak wä bɛ kä jiök mëëdan ni banɛ ja̱l kɛɛl. Kä cakɛ ben däk. Ɛ cakɛ pɛc. Ɛ kän kɛ loc cieŋ. Mëë ci Kuoth Ŋundɛŋ ben ka̱p. Ci nɛy tëë kɛɛp kɛ cikɛ ben jiɛɛn. Cikɛ ben wä thiec i̱ go̱o̱n ɛ luäk. Ca luäk kɛ dee wä dee ka̱m kɛ cua wä päl ka̱n ɛ ka̱m kɛ. Cua kɛ wä jiök i̱ luäk ɛmɛ ba wä ka̱m wec ɛn bi nɛɛkä wä luɔ̱ny maarkä. Nɛɛkä tin kɔn ɛn bi cankä tin bi kɛn kɛ kɛp. Wec ɛn ba ŋɔak wä la̱th thi̱n kɛ tetkiɛn. Ɛ jɛn wec ɛmɔ ba puɔk ɛmɛ naŋ thi̱n. Kɛ jɛn wec ɛ ba gaatkä bɛ naŋ thi̱n. Ji̱ Africa diaal tëë naŋ kɛ tëë ca nööŋ, bi lɛ̈ŋni tëë ca nööŋ. Kä jɛn ɛ bi ben tëëk ɛ tha̱a̱ŋ bi lɛ̈ŋni tëë luɔc kɛ jɔk kä Africa. Dee kä jɛn ɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ. Cu tha̱a̱ŋ bi lɛ̈ŋni ɛn kul tëë kä East Africa ɛn walɛ nɛmɛ. Cu kä ben jal luɔc kɛ jɔk. Ɛ ji̱ America tëë kɔn tëë pɛc. Tëë cikɛ ben kɔk. Kä cuɛ mal nɛn di cɔali Israel bɛ luɔc thi̱n. Ɛ bi kɛn ji̱ Israel ti walɛ. Kä lo̱k kɔn ni kɛŋ Ŋundɛŋ. Cɛ Ethiopia moc kɛ nhial, cɛ Ethiopia jakä joc gua̱n tɛɛr. Mi cɔal Italian ci Ethiopia ca Ethiopia today. Kä kɔn ni Ŋundɛŋ bo̱ŋ i̱ thilɛ luɔt. Mi lɛt i̱ tɔ̱tɔ̱ni Ŋundɛŋ bo̱ŋ dee ben thɔl i̱ thɔl thokdan. Mi cɛ tɔ̱tɔ̱ ku la̱t ɛ cɛ wi̱i̱ diaal i̱ tɔ̱ni ku jakä buɔy. Guic yɛn ɛ dee ben thɔl i̱ thɔl thokdan. Ti diaal ɛ tɔ̱ mi cikɛ ku gɔw ɛ ci kɛn ɛ wi̱i̱. Ɛ cikɛ tekɛ guäth ci ma tekɛn kɛ guäth. Ɛ lat kɛn ni ruacni thi̱n dee ben thɔl ni wecdɛ mɛn dap jɛ thi̱n. Wec ɛn kua dap thi̱n dee ben thɔl i̱. Ci Yecu kɔn jiök ɣän ba kɛ ji̱ Israel kärö. Ŋundɛŋ bo̱ŋ mi bä kɛ Nuääri. Dee ben thɔl ikɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ kam nhial ɛ bi kɛn ɛ kua̱r kä Junub Sudan. Dee ben thɔl i̱. Kä bëë kɛ kɛ. Cɛ bëë kɛ ram mi dɔ̱diɛn bëë kɛ kɛ. Ɛ cäŋ ci kɛn ɛ ben kui̱c ŋotdɛ kɛ mi mëë no̱o̱ŋɛ kä ɣöö bɛ ben kɛ kɛ ŋotdɛ kɛ mi bɛ kɛ lät kä mɛn go̱o̱r kɛnɛ. Yɛn ɛ diaal kɔn ruac i̱ kui̱ yɛn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. I̱ kui̱ yɛn jiɔam mɛn da̱a̱n jäl. Jiɔam mɛn jäl ŋäcni jɛ ni ɛn walɛ ni mɛ mi theu jɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ kä tëë cɛ lat. Bi cɔl walɛ cɛytɛn ruun bi cɔl mɛn ti wi̱i̱du carɛ tëëkɛ cɛytɛn. Caru. Bi gui̱ni caru tëëkɛ cɛytɛn. Kɛ ɣöö thil Ŋundɛŋ bo̱ŋ. Mi ci guiɛɛdɛ mi tueth kɛ jɛ mɛ nɛn min jek. Teni jɛn kɛ da̱ŋ. Da̱ŋ ɛmɔ thilɛ Gua̱a̱ mi ca la̱t thi̱n thilɛ bil mi ciɛ tɛth. Da̱ŋ ëë bekɛ jɛ nhial. Tuacdɛ mëë bekɛ jɛ nhial. Buɔlkɛ tëë bi nhial. To̱ny ëë ca ben ŋun cuɛ cu käpinɛ. Kɛ tetdɛ cuɛ nyuɔ̱th nhial inɛ cua cu latdɛ la daap. Kɛ ɣöö thilɛ wäär jiök guɔɔl mi ciɛ tɛth ala daap ta̱a̱th kɛ ni jɛ la mun. Ɛn jiök ɛna i̱ yiath ɛ mun kɛ To̱ny La̱ŋ. Cuɛ cu luɔc ala To̱ny La̱ŋ. Guici jɛ cɛ Southern Sudan kä Nuɛri cɛ bi la lät. Kä cɛ wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ni jakä buɔy. Kä biɛ ben jay ɛ walɛ guici jɛ i̱ ɛ cɛytɛn. Ji̱n ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Yecu kä jak wepɛ biɛ tin kɔn ɛn kuɛn kɛ ni kä Old Testament. Guayɛdan ɛ nyuuth ɛ rɔɔdɛ Abraham thi̱n. Beni jɛn ɛ la jɔw. Beni jɛn ɛ la lɛk. Bee la lɛk kɛ wäär cu beni la lɛk. Nyuuth ɛ ni rɔɔdɛ yɛ ɣöö karku. Bikɛ dhil cuuc, bikɛ dhil wä jɛn ca puɔth yɛ. Kä bikɛ wä tekɛ run ti kur ŋuan cäŋ ëë ca kuɛn cua ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Köön ëë la wanɛ nɛ tëëkɛ dueeri ca bɛ la̱t i̱ dɔ̱ŋ ɔ jɛn ëë kulɛ bi li̱w ɛ ben cuuc kɛ gaat Ithɛrɛl gula mëë ca ka̱m kɛn i̱ wal. Tëëkɛ mi wi̱i̱ wä wi̱i̱ kä mɛn tekä di̱i̱t Ŋundɛŋ cɛ wee ɛ duer mi ni̱n di ɛ duer ɛ ca lar ɔ. Duer mi ni̱n di ɛ duer ɛmɔ mɛ guic yɛn ɛmɔ duer mi ni̱n di. Duer ɛn ci Nuɛri jɛ lät kä Kuoth ɛ duer mi ni̱n di duer ɛ ca lar ɔ. Duer ɛmɔ pɛn ni nhial. Duer ɛmɔ mɛ ca lar ɔ, mɛ ca lar ɔ, mɛ ci kɔn ɛ dui̱r ɔ. Mɛ cuc kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Ɛ duer mi ni̱n di duer ɛ pɛn ni nhial ɔ. Latdɛ jɛn ɛ Ŋundɛŋ Bi̱i̱. Kä ci kɔn rɔ thiec. Duer ɛ pɛn ni nhial ɔ mɛ ca lar ɔ. Ɛ Ŋundɛŋ Bi̱i̱. Kä duer ɛmɔ bi luɔc ŋa̱th thi̱n, bi luɔc puɔ̱nydu thi̱n. Lɛrɛ jɛ kɔn ɛ ɣän i̱ pal rɔ kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ ci kɔn ɛ lo̱k. Jiökɛ kɔn i̱ nööŋɛ yɛ kuth juri. Ɛ bi ram kɛl ɛ ku lar i̱ ca gɔ̱r kä Rom. In fire. Rom ɛ jɛ ram ëë näk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mëë pɛny ŋɔak. Kuɔ Kuoth Nhial ɛ ŋa̱c i̱di. Ɛ dee a gɔ̱a̱r piny. Kä mi ci wee guic jɛ Rom ɛ jɛn ëë cä ben kä Ŋundɛŋ. Ni dee ci ben kä Ŋundɛŋ, kɛn dee ci ben kä Ŋundɛŋ. Tëë ca ben ɛn kä Ŋundɛŋ, tëë kä kɛn tëë wa gɔ̱rɛ kɛn. Cu kɛn kɛ wä gɔ̱r cuakɛ bɛ lar i̱ tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn. Kä kɛn tëë ca wä gɔ̱rɛ kɛn tëë ca bä liŋ. Kä cuɔth kɛ kɔn. Ɛŋu loc da̱ŋ wi̱c ɔ kä kɛn kɔn ɛ gɔny. Kä cu kɛn bɛ lar kɛn ji̱ Rom mi ca gɔ̱r kä Baibol i̱ tëëkɛ ŋut ti ca luɔc jɔk. Ŋut ti ca luɔc kä Ithɛrɛl. Ŋut ti ca pɛc. Ca kɛ luɔc kä Ithɛrɛl. Kä ba la wee ɣee i̱ thil tha̱a̱ŋdiɛn ti kä Ethiopia. Kä da̱a̱n kɛl da̱ŋ kä ruaadɛ kɛ ɣöö ca ji̱ kä dee bath ca wä tɔ̱w. Tɔ̱w ni Kuoth Nhial ɛŋu wee ca̱riɛn bath ca bi yak kiɛɛr ɔ. Cu ca̱r wä ben nɛ luŋ luŋ. Cuɛ pɛn i̱ wi̱i̱ ram mëë ciɛ jek cuɛ ca̱r wä bɛ luɔc kä Jinub Sudan ɛ ka̱n bɛ ri cuŋ. Kä thɛ ram mi ciɛ thiec ka̱n request. Thilɛ Riɛk Macar mi ciɛ request. I̱ go̱o̱n ëë da̱ŋda thilɛ. A Kuoth Nhial ɛ nëë bä cuɛ cuun yɛn ram ëë kucɛ lɔ rɔm cuɛ wä cuɛ mɛr cɛ jiök luɔ̱ny ni jɛ jɔk, please. Ɛ ta̱a̱m kɛ kui̱dɛ. Lo̱cni yɛ jɔk. Mëë go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ mal. Cuɛ luny jɔk ɛ ber ber kɛ muc yio̱o̱ni tëë cɛ ŋun. Jiökni na bia ja̱ŋ kanɛ duundun. Ɛ mi bɛc bɛc. Ɛŋa ni ciɛ request. Kä liŋ li̱ŋ yɛn gɔ̱a̱r tɛm pal kɛ Kuoth juri. Ɛŋa ɛn ɛn ciɛ request. Mi ŋäc. Mi ŋäc jɛ gɔaa ɛ ɣöö ka̱n request. Ɛ go̱o̱nɛ i̱ da̱ŋ da bɛk. Kɔn Nuääri kä Junub Sudan. Ɛ ŋi̱i̱c jɛ ka̱n request. Please. Ruɔ̱nyni kuän kä kä Baibol ku. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa da̱ŋ ɛ Kuoth Nhial ɛn ɛ kuëë request ɛ ɣöö luɔcɛ jɛ dee wec kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ wecdɛ. An walɛ nɛmɛ mɛ nyuɔ̱ɔ̱n Junub Sudan. Kä wel Junub Sudan. Kä ca lukdɛ ŋook kä Junub Sudan. Bi Dɛŋ tɛɛth ɛ nööŋ ni nhial. Ɛ bɛ ben ŋook ɛ jɛn. Ɛ jɛn bi galamdɛ tha̱a̱nyɔ. Ɛ luk bi ŋook ni jɛn. Ciɛ bi ŋook raan. Ciɛ bi ŋook ram ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ruac kɛ thokdɛ. Kɛ carɛ. Ɛ carɛ bi ben ni nhial kä Kuoth Nhial. Ba la thok ram bi luk ɛmɔ ŋookɔ. Mi ci Kuoth ɛ ŋa̱c i̱ cikɛ rɔ̱ŋ kɛ tin go̱o̱rɛ. Mi ci Kuoth ɛ ŋa̱c i̱ cikɛ rɔ̱ŋ kɛ tin kɔn ɛ ci leth kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ liak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ liak kɛ wi̱c mi ciɛ wecdɛ. Wec mi lat kɛ ɣöö bi wecdun ba wecdun. A ram mi dɔ̱diɛn. Kä go̱o̱r Kuoth Nhial ni Dɛŋ tɛth ɣöö bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö wec yɛ wecdä. Latdɛ ɣän ɛ ɣöö bi wec ɛmɛ ba wec. Ciɛ lat yɛn. Yɛn i̱ diaal ti. Kɔn ɛ nyuɔ̱th i̱ pɛlan kɛnɛ palan kɛ kuth gueyni. Ti kui̱c kɔn gua̱a̱r nööŋ ji̱kiɛn kɛ thi̱n. Kɔn ɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö jɛn ni Kuoth ɛ di̱i̱t ɛ jäl kɛ yɛ mɛ cua jɛ bay. Kuoth ɛ jäl kɛ yɛ mɛ jäl a Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cua jɛ bay. Cua jɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Mi ca i̱ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kuɔth ɛ ca i̱ ŋi̱eec kɛ jɛ mɔ. Mɛni respect mi tɔt mɛni ɛ la lɛt, mɛni luth la lɛt. Ci bi bɛ lat ni jɛ jɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ Kuoth mi ci ŋɛth thi̱n, Kuoth ci ŋɛth mɛ kuɛ ilɛ kɛɛrɔ. Kɛɛrɛ ji̱ ci cak kulɛ wä ni̱n te. Kɛ ɣöö pali jɛ ni wal kä cɛ ŋuɔ̱t kɛ mi cɛ nööŋ ni ji̱ kɛc. Kuoth ji̱ thɛ ciɛ pal kɛ gua̱a̱ bɛr ɛn tɛmɛ go̱o̱ri ni ɣöö bi kueth ni puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö ji̱n palä jɛ ni ciaŋ kä ca palä liŋ ɛn ciɛ ku thuŋ kuɛthin. Duɔ̱ɔ̱ri la nɛ ruac ni cieŋ ti nɛ mɛn ni ciɛ ku thuŋ kuɛth bi lɛ ŋot ɛ ji̱n Christian. No. Kuoth jak ɣöö bɛ cɛ lɛ ŋot kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ ɣöö ciɛ kuɛth ɛ ji̱n la ɛn ɛ pal bä ni ciaŋ kä ca palä liŋ ya ciɛ kuɛth. Ciɛ kuɛth. Kɛ ɣöö ciɛ ci rɔ ŋäth. Ɛŋu ca pal liŋɔ? Kä pali kɛ kui̱ cɛy-tan kä. Wun mi cɔl i̱ Ŋundɛ Bo̱ŋ. Cɛ wi̱i̱ cɛ wec Ethiopia lat la wec. Cɛ wec America lat la wec. Cɛ wec Israel lat la wec. Cɛ dee ma thɔl i̱ Junub Sudan. Ɛ cɛ cuŋ. A bɛ tekɛ carɛ. A bɛ tekɛ duel gɔ̱rkä. A bɛ tekɛ riɛth nhiali. A bɛ tekɛ kuäär mi cɔɔr rɔɔdɛ kuäär Junub Sudan. Mi bä kä Nuäär nation. Mi cɔal a Doctor Machar. Ɛ cɛ ma kuäär dɔ̱diɛn. Mi cɔal a Doctor Machar biba. Ɛ cɛ ma kuäär dɔ̱diɛn. Bi kuäär dɔ̱ŋ ku lɔ ben tomorrow. Ɛ ca kä gɔ̱a̱r piny. Bi dhɔl ɛ cu lɔ kan cuŋ ni rɔɔdu kɛ riɛt ku ten tekɛ ji̱. Lat ni ten ca gɔ̱r wen kɛ ɣöö ci ma nyin kɔ. Rep ni rɔ kɛ pɛl ɛn ci jiäk a ca lan a wen. Kulɛ ben pieth ni jɛ. Thilɛ kuäär dɔ̱diɛn. Wun mi cɔal i̱ Ŋundɛ Bo̱ŋ. Mi ci ruac kɛ Kuoth ni Dɛŋ Tɛth. Kä cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Kä cikɛ ruac kɛn jɛ kɛɛl. Kä cɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn jakä tekɛ mal dee bäm paŋ ni wecdɛ kä Jinubä Thudan. Kä gaat kɛn ni Nuääri ɛ ci kɛn bi ruec. La̱rä ŋa? Ɛŋa bɛ tuɔɔk kä jɛmɛ ci Junub bi ruec? Ɛŋa bɛ tuɔɔk kä jɛmɛ ci Doctor Bia Kuäär? Ɛŋa bɛ tuɔɔk kä jɛmɛ ba Doctor näk? Ram mi dɔ̱diɛn. Col. Yɛn nɛy ti kɔn a ŋa̱th kɛ Yecu Kritho. Mi ŋäthɛ ni Kuoth jak ɣöpɛ. Ci Ŋundɛŋ bi kuth. Bi guic ni palu. Bi guic ni Baibolu. Bi guic ni mɛn bi luäk. Bi guic ni mɛn bi luäk. Ŋundɛ Bo̱ŋ. Junubä Thudan a wecdɛ. Kua̱rkɛ den kɔn ti wi̱i̱ kɔam cikɛ kuany raan thilɛ ram mi ci juacdɛ yuɔr thi̱n. Gäräŋ Mabiöör thilɛ ja̱ŋ ci juacdɛ yuɔr jɔɔdɛ. I̱ bi Gäräŋ a kuäärɛ kac thilɛ jɛ. Kua̱rkɛ ɛ Ŋundɛ Bo̱ŋ. Cɛ Gäräŋ ka̱n cɛ wä gɔ̱a̱r kä US. Cɛ Riɛk Macar ka̱n cɛ wä gɔ̱a̱r kä England. Cɛ Salva Kiir ka̱n cɛ wä gɔ̱a̱r kä Thudan. Kɛnɛ Nyuɔn Bany. General kɛ lath ker kɛ tin cɛ kuany. Tin bi wec tok kɛ dup. Cɛ kä diaal rialikä. Cɛ wut mi cɔali Kuany Lat Jɔ̱ɔ̱r. Cɛ jiök i̱ wër wä tuuc mac cu jiɛn wi̱i̱ mac mɛni mi ci gat i̱ ben. Cu jiɛn wi̱i̱ mac mɛni mi ci gat i̱ ben. Cɛ Ga̱a̱c Tuut Nööŋ mëë cɛ guic dee rual ben cuɛ ja tɔc. Mëë ci Cuɔl Dɛŋ Luɔ̱th wee dee tɛmɛ lɛl cuɛ ja tɔc. Wut mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔ̱ɔ̱r cɛ jiök i̱ ci lat i̱ thuɔ̱k. Ci Doctor Gäräŋ Mabiöör cɛ lat ɛ kɛp kɛnɛ Nyuɔn Bany. Thilɛ ram cikɛ kuany cäŋ ɛ ram mi ni̱n. Kuanykɛ ni jɛn ɛn Dɛŋ Tɛth. Ni kɛ thɛp ɛ ŋäcɛ la ram ma mocɛ kɛ pekdɛ. Nyuɔn Bany ɛ ŋa̱t dee näkä. Thilɛ raan. Wä wec kɛɛliw ɛ käp thil ram dee näk. Mɛn jɛn ŋäcɛ rɔɔdɛ thil ram dee näk kiɛ ŋäc ci lia̱a̱dɛ ben cu kuany. Cu thuɔ̱k. Nɛy diaal ɛ ti thil ram ci juac, thil ram ci juacdɛ la̱th kä kuäär bɛ lar kuäär mɛ kuany ɣän thilɛ. Kuänyɛ cuŋɛ kɔn kɛ cuɔ̱ŋ ɛmɛ. Latdɛ Ŋundɛ. Ŋundɛ ŋa jɛn ɛ lat ɣöö bi na bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ cɔl. Bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɔl. Ba mundun bɛ ŋun ko̱ŋɛ jɛ thilɛ kɔn kuak. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n maat ca cuɔ̱ɔ̱ŋdan bɛ ka̱m kɔn. Ko̱ŋɛ jɛ thilɛ kɔn kuak. Duni ɣöö bia kulɛ ben nyieny bia rɔ ben pɛrikä. Ko̱ŋɛ jɛ kɛnɛ thuɔ̱k. Latdɛ ni jɛn. Kä jɛn kuany ɛn mɛn la kuany. Kuanydan kɛ jɛ lamniɛn kuɛ lar ɣöö yɔm mi ca kɛ dɛk kamdiɛn ku ŋuɔk kamdiɛn jɛ lamniɛn bikɛ rɔ ku bɛ nɛk. Kä ro̱o̱diɛn bikɛ rɔ ku ben pɛrikä. Ɛ jɛn kuany ɛ kuany ɛmɛ thilɛ kuany dɔ̱diɛn. Kuany dɔ̱diɛn bɛ wä pɛn nɛ ci wä ni Riɛk Macar rɛc. Kɛ jiɛn ɛ wi̱i̱ kɔn mɛ kämɛ jɛ dhɔɔl ɛ jɛn ɛ bi naar ɛ cuŋ. Kurɛ cuŋ ɛ ji̱n Murle. Kurɛ cuŋ ɛ ji̱n raan Kuɔtoria. Kurɛ nyɔk ɛ cuŋ ɛ ji̱n Ja̱ŋ. Cuŋ rɔ ɛ ji̱n Bar. Cuŋ rɔ ɛ ji̱n ŋu. Pekɛ mɛn ci lar. Ɛn bi Junub Sudan lɔ mat. Bi biöm anaŋ. Cɛ thok ŋu thi̱n. Ɛ jɛn pek ŋuni Dɛŋ Tɛth. Bɛ pek ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ bi ɛ la̱r lat kɔn. Ɛ ci wecdan ɛ ca käŋ ɛ diaal ɛ ca kɛ ŋäc. Ca gaat diaal ɛn kuac kɛ tin ŋäc jɛn ɛn Dɛŋ Tɛth cɛ kɛ jakä bek kä Junub ɛ cikɛ wec nɛn. Ciɛ mɛn ti kɛn kä Ethiopia mɛ buɔl yan ɛ ka̱n kɛ la̱t tiec. Ɛ buny kɛ ɣöö kɛ Junubni. Ti kɛn dɔɔr kä Kenya ka̱n kɛ la̱t tiec kɛn ɛ tekɛ bieyni ti lual ɛ kɔn kɛ ɣöö kɛ Junubni. Nɛy diaal tɔ̱ bikɛ kɔn ben kä kɔn. Bi ti diaal kulɛ cuɔ̱ŋ. Cuanɛ Kuothdan. Cuanɛ Kuothdan jay. Kuothdan lɛtɛ. Mɛ luɔcɛ yiɛn nɛy diaal kɔn in tekɛ waŋ mɛ muɔr muɔr. Ŋun Dɛŋ bɛ lɛt. Tin cɛ lar cikɛ ka̱a̱cni. Ɛ mi ɛ ji̱n gua̱n tɛɛr Ŋun Dɛŋ. Pal ji̱thɛ kɛ tɛr Ŋun Dɛŋ kä bi weni kä guur dɔɔŋ ëëdan ëë tekɛ tɛr kɛ Ŋun Dɛŋ. Ɛ bi ji̱thɛ päl. Bi ji̱thɛ bi ɛ päl Ŋun Dɛŋ bɛ wen. Ŋun Dɛŋ ɛ winner. Ŋun Dɛŋ böŋ lar jiɛk kä lar gɔɔ ca bɛr ɛ dee mat kɛ bɛr war. Ɛ winner. Ŋun Dɛŋ bɛ win. 24/7 bɛ win. Tin diaal in kɔn in la̱t kɛ ro̱o̱diɛn kä Junub Sudan thilɛ Christianity mi ti kɛ riɛt rɛydiɛn. Dɛŋ Tɛth kɛ nɛ Ŋun Dɛŋ böŋ cikɛ bɛ la̱t kɛ jɔwdɛ. Kɛ kɛn in la̱t kɛ ro̱o̱diɛn. Thilɛ duŋ raar rɔ̱diɛn mi bä raar bi ben tekɛ riɛt thilɛ jɛ. Jɛn Kuoth in te nhial liɛŋ kualɛ cɔl i̱ jɛ ɣöö bɛ kui̱c mi kɛ thokdiɛn kä cɔl ɛ Dɛŋ Tɛth kɛ thokdan. Ɛ jɛn ɛ lɛt kä Junub Sudan. Kä riɛt tin kɔn lɛt kɛ riɛt tin kɔn ca bä lat ɛ gökdan ni Ŋun Dɛŋ böŋ kɛn ɛ lɛt. Lo̱k kä jɛ kiɛ nhɔk kä jɛ ca la̱ri. Kä thilɛ mi bi lɛl kä. Jɛn ɛmɔ palä ji̱thɛ kɛ 24/7. Kä ŋa̱cɛ jɛ mɛn ca lat ɛ wun mi cɔal i̱ Ŋun Dɛŋ böŋ. Ɛ perfect. Never change. Kiɛ never fail. Cɛ change kä cɛ bi fail kɛn diaal fɛrkɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö tin cɛ lat kɛ guäthkiɛn. Mi pali ji̱thɛ kɛ bi ram mi ci Ŋun Dɛŋ böŋ ɛ promise. Ci Dɛŋ Tɛth ɛ promise ci Ŋun Dɛŋ ɛ Dɛŋ Tɛth. Ram ci Dɛŋ Tɛth ɛ lari ɛ jɛn ji̱ lɛɛtdä mɛ thuɔk ɛ ŋa̱cɛ ɛ jɛn ji̱ lɛɛtdä mɛ bi kui̱dɛ lɔ lat kä Junub Sudan. Mi pali ji̱thɛ kɛ bi fail ɛ ji̱n bi fail ɔ. Kä ciötdɛ Dɛŋ Tɛth ɛ ji̱n bi fail ɔ. Mi pali jɛ kɛ nɛmɔ bi yɔ̱ŋ ni ji̱n tomorrow. Ɛ bi Jɔwä bä mi pali mɔ kɛ kui̱c mi bi ɛ päl. Bi päl jɛ bi jal i̱ baaŋ thil bieyni. Kɛ ɣöö ci fail. Gua̱a̱ni ɣöö bi lunyni piny. Ɛ bi ŋɛ̈ni Kuoth Nhial ɛn cɔal i̱ Kuoth Dɛŋ Tɛth ëë ci ben kɛ thok Ŋun Dɛŋ. Mi pali ji̱thɛ kɛ bi riet Ŋun Dɛŋ bikɛ fail ɛ ji̱ la failure ɔ. Palä Jesus kɛ 24/7. Dap kɛ rɛy Yecu Kritho. Jɛn kualɛ cɔl nya Jesus. Lat ni true wän cä nɛn kä cä ŋa̱c kä cä liŋ kä cä kuɛn kä Bible. Cä Old Testament cä liŋ a gɔaa. Ni kä tuk ciek a gɔaa. A bä kä gaat tin ci bä ruac. A bä kä gaat tin ci bä ruac. A bä kä Jeremiah. A bä kä Ezekiel. A bä kä Joshua ɛ jäl kɛ na. A bä kä Daniel. A bä kä kua̱r in tiani. Tin kɔ̱kiɛn. Ɛ bä kä Yecu ruac Kuoth ɛn thia̱k. Thilɛ mi kuacä thi̱n never. Kä mɛn ca lat ɛ wut mi cɔl i̱ Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ perfect. Kä truly. Kä kui̱ Junub Sudan. Cien dee mi pali ɛ yɛn tɛmɛ ji̱n Kuoth jawä bɛ cien ruac Ŋundɛŋ cien ɛ go̱rɛ kacdɛ. Kɛ ɣöö bɛ fail ɛmɛn cɛ lar. Jiök Kuoth Nhial lät ni jawä bɛ mɔm palä jiök ɣä. Nyaadɛ päl rɔɔdu kä kac ni jɛ ɣän ɛ jɛn ɣän ram ɛ kɛɛl ɔ. Cualɛ jawä bɛ kɛ thok nɛɛni ti bo̱o̱ri ti. Thokdun yɛn nɛy ti caar. Ɛ jɛn Dɛŋ Tɛth. Riet tëë cä lat kɛ kui̱dun kɛ kɛn ca wä lat yɛ tɔ̱ni. Mi cikɛ bä ŋäth kɛn tin ca lat yɛ. Ɛ Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ riet kä tëë ci kɛn duundu bi jakä gɔaa. Bi jaŋnɛ kä gua̱n kackä kɛ ɣöö bia pal ɛn tɛmɛ kä bi duɔɔrɔ bɛ nyɔk ruun. Riet Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ kɛ kɛn pɛl tɔ. Tɛmɛ ci kɔn cu dak. Lɛm nyɛl kä mëë cɛ lar cɛ come true. Ɛ ɣöö bi kɔn dee kueny kɛ gaat kɔn cɛ come true. Ɛ ɣöö ba kɔn lɛ bi dunan ɛ jal ala ɣöö thilɛ kɔn tut. Tuɔt kɛ ni kɔn kɛ car. Gaat kɔn yikɛ thil mɛn jäl kɛn baaŋ bä. Thilɛ control kɛ gaatkiɛn, thilɛ ŋu, thilɛ gat mi liŋ man ŋɛn ɛ gua̱n. Cɛ come true. Kuɛ la mɛn diɛl a kac. Ɣöö bi gaat kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n jäl bä cɛ come true ɣöö mɛn diɛl a kac. Ɣöö ba kɔn cäŋ a jiäk kɛ kɔn diaal mɛ kɛ Nuääri kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ cɛ come true ŋu la kac. Wi̱el kɛ ni kɔn. Jɛn ɛ ca gɔ̱r bä kä ruac Kuɔth ɣöö ba wec ba gulɛ nɛ diaal jɛn ɛ tek kä ruacni Dɛŋ. Ɣöö ba wec kuäk kä jɛn ɛ ca ben gɔ̱r bä kä ruacni Kuɔth. Kä ruacni Jawep. Ɣöö ba wec ba tëëri nɛ diaal. Mi ci wee guici kɛ cärɛ mi ba bä ka̱n rieen Ŋundɛŋ cuakɛ kulɛ ɣä gɔ̱r ɛ nɛ tëë ŋa̱c kɛ gɔ̱r. Wakɛ kulɛ ɣä gɔ̱r ti wakɛ pɛrikä. Rueet i̱ thiŋ ɛn cɛ lat kɛ lɛpdɛ bee la min guic kɔn i̱ cɛ lar ni wec ɛmɔ mɛ cuali ŋa̱t ɛmɔ. Bikɛ jiɛn thi̱n. Ayio mɛ ca ku käp ɛ ŋuɛt inɛ cikɛ pel. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Mëë ca käp mëë cɛ lo̱c jɔk. Kɛn ja̱a̱ŋ a ca kɛ juɔc raar. Cu yɛ lɔ wee ruɔt. Yɛn kuri cin diaal yɛ lɔ wee ruɔt. I̱ ku la nhɔk ɛ nɛy diaal cuanɛ a yo̱ bärɛ tap tap nɛ nhɔk ɛ yɛ kɛl nɛy diaal kɛl ja̱a̱ni. Kuoth ɛ nhɔk ɛ yɛ ja̱a̱ni. Ɣɔn yɛn kɛ nyi Ŋundɛŋ cakɛ ɣɔn. An tɛmɛ ni mɛ nyärɔl i̱ kɛnɛ ŋa̱t i̱ ci duel Kuɔth i̱ cɛ thia̱a̱ŋ rɛy lɔkä kɛɛliw i̱ cɛ rɛy lɔkä thia̱a̱ŋ yɛ rɛy tɛmɛ kuayni diaal ya naŋ ni kɛ. Kukli tini kuayni ya naŋ rɛy lɔkä. A ju yuɔc da̱a̱ raarɛ yɛ thil cap kuayni kualɛ wä naŋ kɛ kani. Tari diaal juɔc raar thilɛ jɛ thilɛ thara. Duel Kuɔth i̱ ca naŋ kä ŋa̱t i̱ tɛ duel Kuɔth kɛɛliw ya naŋ thilɛ jɛ. Tɛmɛ cɛ duɔth ala dhɔr Ŋundɛŋ. Mi ba ku cɔl i̱ jɛ ba kä ciöt Yecu kuäär mi di̱t inɔnɔ cɛ thuɔ̱k. Ɛn duel Kuɔth ëë naŋ kɛ ca bi rɛ lat tɔ. Ca ëë. Aha. True be true. Ayo wai. Wanɛ kä mɛn ca lat ɛ Dɛŋ Tɛth. Cɛ nhɔk ni kä kɛɛl mɛn ci Dɛŋ Tɛth ɛ lar. Ca agree. A ɣöö bɛ pass. Tëë wiɛl wiɛl naŋ wiɛl wiɛl naŋ. Mɛni bɛ tuŋ yiëthɔ. Mɛn ti kä Jubɛ. Mɛn tëë miɔ̱ŋ miɔ̱ŋ nɔ a ɣöö kän tin kɔn in tekɛ kɔn ka̱n kɛ tɛt ka̱n kɛ ni tɛt. Kän kɛ ni thuɔ̱k ɛ tit tëë ca lat ka̱n kɛ kän ni thuɔ̱k ɛ tit. Tëë ram mi ca nɛn mi naan mi ci riɛt inɛnɛ. Yɛn dhɔɔl i̱ kua jiar piny i̱ kua jiar piny i̱ kua jiar piny in Jubɛ Jubɛ. Ci ram mi ci riɛt Jubɛ. Ciɛ falun. Yɛn Christian i̱ biɛ wä nööŋ ɣöö ba thunyä. Puɔ̱nydɛ Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ riɛtdɛ mëë cɛ lar. Cäŋɛ ci gua̱a̱r ɛ cop kɛ kui̱ Jubɛ. Ca bi lat raan banɛ nɛn ni macdɛ mɛn cɛ duɔp. Macdɛ mɛn cɛ duɔp ni kɔn ni ti la nin kɛ wäär banɛ nɛn ni jɛ mɛn cɛ duɔp ni. Ca bi lat raan. Ɛn täämɛ ni mɛ ja̱a̱ŋ cä ŋi̱i̱cdan ca kɛ jiök ɛ gat inan. Gat ila gat in ci col bɛ nööŋ. Cɛ kɛ jiök cä ŋi̱i̱cdan ni yɛn i̱ guɛcɛ nɛy diaal ɛ jäl tɔ̱ni dho̱l i̱ yɛw ci ɔ tɔ̱ te jäl tɔ̱ni te kä Jubɛ tɔ̱ni i̱ kɛ ji̱ ɣa̱a̱c ɣöö. No, bä buɔth in kɔ gua̱tɔt. Ji̱n gat ɛmɔ yɛn ɛ jɛn man di̱t ɛmɔ. Thilɛ duŋ thilɛ mac i̱ bi bɛ nhial. I̱ kɛ ciöt ji̱i̱th. No, kɛ ciöt Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ kä mac bɛ nhial, yes, true. Kɛ ciöt Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ ala Dɛŋ Tɛth, ciöt Dɛŋ Tɛth. Ciöt Dɛŋ Tɛth. Tëë käm riɛt kɛ tëë cɛ ka̱m Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ. Riɛt tëë ci lat ji̱n Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ. Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ ɛ jɛn dan ɛ cäk Jubɛ jɛn ɛ cäk ɛ ciöt. Ɛ jɛn ram ɛ tëë kä Jubɛ. Bɛ guɔth ɛ kɔn den ɛ jɛn ɛ cual kɛ jɛn ɛ nɛ ŋa̱t. Dhɔr ɛn tëë thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Cä kɛ tuɔɔk bɛ ben kä jɛ. Bɛ dhɔr bɛ dɛk kɛ jɛ. Täämɛ cu duɔr riet ɛ tɔɔt kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn thuk. Thuk rɛ lɔc wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ba kɛ lo̱k cɛ lar ɣöö ɣän bä yɛ nyuɔ̱th ja̱a̱ŋ, ɣän bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ɣän bä ja̱a̱ŋ bä kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ja̱a̱ŋ mɛn ti kɛn wut mi cɔal i̱ Doctor Machar kɛnɛ Riet Dɛŋ. Tin kɔn tin ca ba̱ny mɛn ca tin ca ba̱ny ɛ kɛ rɛy jɔm. Ba nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ba kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛn ɛ bɛ kɛ nɛn kɛn diaal ɛ bɛ kɛ ŋa̱c ɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Ci mɛ cɛ kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r Dɛŋ Tɛth ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th. Wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ go̱o̱r ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱c jɛn i̱ ɛ gök. Kiɛ tëëdi. Ɛn täämɛ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nyuɔ̱ɔ̱n ɛ wi̱c ɛ bɛ ŋak wä mat kɛn ŋak bɛ ŋak wä mat kɛn ŋak bɛ ŋak wä mat kɛn ŋak bɛ ŋak wä yɔw cɛ jiäk bɛ kɛ lɛ däk. Bɛ kɛ lɛ däk. Kɛ kui̱dɛ mi wä gua̱a̱dɛ wä ben kɛ wä kuäär riet-kɛ kuäär kɛ guk. Cɛ thuɔ̱k bɛ kɛ cu jiök bye bye. Jubɛ biɛ däk Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ kɛnɛ gua̱n ni Dɛŋ Tɛth ciɛ bi däk ram mi dɔ̱ŋ ciɛ bi däk. Kuthun ɛ pal yɛn ɛmɔ yɛn Christian ni nɛ biɛ däk kɛn. Kɛn biɛ te kɛn ɛ biɛ däk. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱ŋ ku rietkiɛn guut thi̱n. Kɛn ɛ dee biɛ däk cuanɛ diɛɛr kɛ däkdɛ däkdɛ thia̱k. Cäŋ ɛ wäri dee tuɔɔk. Cäŋ ɛ run dee tuɔɔk. Kä tin cɛ lat kɛ kui̱dan ɛ ɣöö dhɔran kɔn ji̱ kɛn cɛ mac wut tëëkɛ mi tɔt mi cɛ la thi̱n. Kui̱ci mi kä ba tim tëëkɛ mi tɔt mi cɛ la thi̱n ɛ gua̱a̱th bɛ pɛn thi̱n ɛ ŋot ɛ bä lät kɛ jɛn bä thil ram ŋäcɛ. Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ kɛnɛ Dɛŋ Tɛth ɛn kulɛ moc kɛ kuël moc kɛ riet kɛ kɛn nɛy tin ca accept kä ɣä. Riet diaal palä diaal ɛ ka̱ny ni ti diaal ɛ tini. Thilɛ mi dee cɛn jawäbä mɛn ca kulɛ mɛn ca wä cɔl kɛ thok juri wä jawäbä. Cɛn ɛ dee lar thilɛ luɔt kɛ mɛn tekɛ jɛ. No. Cɛn dee lar thilɛ luɔt. But kɛ riet in kɔn ɛn tin ɛ wa̱a̱ dee na pal kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö bɛ tin ca lat kɛ promise ca lat kä Junub Thudan bɛ dɛk. Jɛn gua̱a̱ŋ kua̱c yɛ lɛ jiök ɛ yɛ kac yɛn ni kac. Ji̱n ci bi pal kɛ Kuoth Jɛɣöbɛ ɛ bi mëë ca lat kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal i̱ Doctor Machar i̱ bi ɛ däk kä Junub kac i̱ kac. Junub Thudan ca ka̱m wut mi cɔal i̱ Doctor Machar ɛ Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ kɛ tetdɛ. Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ ca gua̱ndɔ Riɛk Machar jiök i̱ bi gat jɛ wä la̱t. Kɛ riet ti ci kɔn kɛ lat ɛ ɣän kɔn ji̱ col i̱ guut dɔ̱ŋ kɛnɛ wä gua̱a̱c yɛ guuk gua̱ndɔ Riɛk Machar. Kɛnɛ Ŋundɛ gua̱a̱c yɛ guuk kɛ riet thi̱n kɛn guut dɔ̱ŋ wä thi̱n. Ca gua̱ndɔ Riɛk Machar jiök kɛ ɣöö ɣän kɔn ji̱ kɛ Dɛŋ Tɛth ɛ jɛ lat yɔ̱ɔ̱dan ɔ. Ti ca guuk ti bi gat döödu kä wä la̱t. Ti cä guuk nhiam dee kɔn ji̱ ti bi gat dööri kä wä la̱t. Kän guut dɔ̱ŋ kä kan kä guɔk guut dɔ̱ŋ. A cäŋ pali kɛ 27. Thilɛ mi bikɛ dɛk. Kɛ ca kä guɔk wa kɛ riɛt. Kɛ riɛt. Riɛt kɛ riɛt kɛn ci nɛn wa cak ruac puɔ̱ny ruac tëë wanɔ kan ɣɔw ni cɛ kä ruac tëë thi̱n wal. Ŋun den bo̱ŋ mi kɛ riɛt tëë ca guɔk kä Kuoth Nhial. Bia guutdiɛn bi jɛn a dhiel inen. Mi kɛ riet i̱ ca la̱t ɛ wä lätni kɛ kɛ ɛn nɛɛni gua̱a̱mɔ kɛ gua̱a̱mɔ nɛɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ruac in ca lat. Ŋun den bo̱ŋ jɛ nɛɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä mi wa ruacdɛ wä lo̱kɛ wa malɛ wä penɛ wa ti jiɛ bɛ dho̱r ŋuan bɛ kɛ yar. Bɛ jur ŋuan bɛ kɛ näk. Bɛ wi̱i̱du ŋuan bath kɛn tɛmɛ ti̱i̱di riawkɛ. True be told. Ɛ jɛn ɛmɔ yɛn Christian ni a raan ŋɛth ɣöö yes ɛn ca bä ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth kui̱c ɛmɛ, but ruac ɛnan ca lat gua̱a̱mɛ kɛ dɛŋ tɛth ɛ true. Mi lo̱k ni ɣöö bi wä kä true. Mi lo̱k ni ɣöö bi wä kä dɛŋ tɛth ɛ bi wä kä palɛ kɛ ɣöö cärɛ mi ji̱n ca i̱ dhɔŋ ni wen. Ni ɣöö ku tekä jawop. But ŋɛth ɛ ɣöö tin ca lat ɛ dɛŋ tɛth kɛ guäthkiɛn. Ŋɛth ɛ tin ca lat ɛ dɛŋ tɛth kɛ guäthkiɛn. Ɛn jɛn a jɛn in daan dee lar kɛ kui̱c ɛmɔ. Yes, bä luny kɛn mɛn ca lar wän kɛ duŋ jäŋ ɛmɛdan jäŋ cäŋ idan cɛ lar i̱ nɛy diaal ɛ tɔ̱ ti jäl tɔ̱. I̱ kɛ jɛ a i̱ ɣöö kɛn tin tiani tɛ kɔn jɛn ɛ kul tekɛ mɛn cia liŋ i̱ kap kɛ na ba lar i̱ ɣöö a i̱ ɣöö bi ba ba yɛ kɛp. Mɛn ca lat ɛ kuäär kä ɛ kuäär ni malɛ mi gɔaa kä Katum. Ɛnɔ ca gaat diaal nöp ɛ ɣöö yɛn Nuääri diaal in kɔn in tekä South Sudan mi wa wɛl lar a thiali a ŋa̱t biba a i̱ ɣöö biba. Cuara wiathin kɛ go̱o̱r kɛn i̱ yɛ. Ɛnɔ ɛ thuɔ̱k. Kɛn ja̱a̱ŋ mi lot kɛn i̱ ɣöö wec ɛ wec. Ɛŋu dee kɛn mi ci nɛmɛ la̱t? Kä ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ni tɔ̱ ala dee nikun kä kɛn ɛ yɛn ka ŋɛɛth ɔn. Mi go̱r yɛn ɣöö bi yɛn ɣa̱l ni ɛn tɔ̱tɔ̱ bi yɛn ka naŋ yɛn dee jɛ mɔ. Yɛn ɛ cɔɔl kɛ kɛ ɣöö bikɛ lɛtkun bi kɛn kɛ kul nhɔk. Mi dee kɛn a kɛp kɛ bi kɛn a jiök a thiali ŋa̱t a i̱ ɣöö bi ba bikɛ na kɛp kɛ jɛ. A wä kɛ na nɛk kä duec kɛ na ji̱n col. Mi nak kɛ na i̱ kɛ ɣöö ca wä a thiali a i̱ ɣöö bi ba. Ba ram mi ɣa̱l mi dɔ̱ŋ jɛn kä dɔ̱ŋ nhɔkɛ ni jɛ bä ciötdɛ mɔ. Thilɛ jɛ mi cɛ la̱t thi̱n kä ba kɛp ɣɔaa nɛk kä ba duec. Nɛmɔ kumɛ kuël a kumɛ ŋa? Lot ɣöö kɛn i̱ ri ni tɔn kui̱c kɛn yieen kumɛ kä. Kɛ ɣöö kumɛ in i̱ raan luthɛ dec ni kiɛn. Cäŋ ɛ dec ni a i̱ ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ cikɛ jiɛn wi̱c kä ŋa̱t i̱ kä guamɛ. Kut ɛ dec ni kiɛn kut gaankiɛn. Cu gaatkiɛn cuakɛ lɔ cäŋ ɛ jiäk ɛ dec ni a ji̱. Kä mëë cikɛ luny wi̱c kɛn dec ni a i̱ ɣöö jɛn ɛ ci kɔn ɛ nɛn mɛ gaat tian i̱ wukɛ yiëër ɛ kui̱c i̱ jɛ bä mɛn bi naŋ kui̱c. Kä ci lɔcdiɛn tɛth ci kumädiɛn in thilɛ kɛ dual kɛ jɛ cɛ ben wi̱c. Mi bi kɛn a kɛp kɛn jɛ a ji̱. I̱ lo̱k ni ɣöö ca lar a i̱ ɣöö bi ba mi ci raar lar yes a i̱ ɣöö bi ba ba kɛp. Kuël a kumɛ di. Ciɛ kumɛ. Ɛnɔ yɛn Nuääri diaal ɛ kɔn jɛn cia nɛn cieŋ ci wut ɛmɔ. Cɛ lar i̱ kɛn jɛ a i̱ ɣöö cikɛ ben wi̱c ɛ kui̱c kɔnɛ. Ɛn tɛmɛ go̱rɛ kɛ mi jɛn ta̱a̱ŋdan ɛ ba kɛp yɛ yɛn dhɔl bia ro̱dun tit. Ci yɛn bi wi̱i̱ a jäl kä mi ca mi ci nɛmɛ lar. Ci yɛn ɛ bi guɔ̱ɔ̱r bia nyuur kɛ mal. Ɛnɔ bia ro̱dun pal piny. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛn tɛmɛ woc kɛn na wi̱c ja̱a̱ŋ woc kɛn na wi̱c col ja̱a̱ŋ woc kɛn ram mi cɔl i̱ Nuäär. Kä Junub Sudan. Kɛ ɣöö bä kɛn kä Nasir, bä kɛn kä Lɔw, bä kɛn kä Pangak, kɛ ɣöö guäth ɛ te ni kɛn guäth ɛ kɔn ɛ ti Nuääri thi̱n. Kɛn guäth ɛ ti Nuääri thi̱n. Kɛ ɣöö ba tim a gua̱a̱th kɛ kui̱ a ji̱. A jiɛn da̱a̱n ni ɣööth kɛ kä thi̱n kɛ jɛ bi kɛn a bɛ nɛk bi kɛn a bɛ tuk. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi wec kɛɛliw ba wecdiɛn. Ɛnɔnɔ mi ci wec jɛ wecdiɛn bi kɛn wä la̱t. Nothing. Ɛ jɛn lia̱a̱ wi̱c ɛn thil ram dee lɛ lɔɔc mɛ gat rut i̱ ci naŋ tɔ̱n dee kɛ nyɔk luc kä America. Kɛ thil mi dee kɛn ɛ jek. Ɛnɔnɔ. Lot ɣöö kɛɛliw ɛ luth kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ gua̱n luth. Thilɛ mi ram mi go̱o̱rä mi tekɛ mal. Aya. Thilɛ ram mi go̱o̱rä mi tekɛ mal mi go̱o̱rä thilɛ. Ɛnɔ. Ɛn jɛn ɔ jɛn di lar yɛ ma yɛn ɛ diaal a tol tuɔl. Ŋundɛ bök jɛ la kuäärä. Kä gatdɛ mɛn cɛ jak mɛn cɛ pamith ni Doctor Machar bɛ kuäärä jek soon. Ɛnɔ. Mi ci Ŋundɛ bök ciɛ ŋɛth. Ŋɛth i̱ ji̱thɛ cu Ŋundɛ bök cu kuth. Mi ji̱n kuri cɛn a ruel. Kuri cɛn a thuɔk thuɔk cɛ Ŋundɛ cɛ kuth. Kä ram mɛn ŋɛth Ŋundɛ kɛ gua̱a̱r bä cɛ ji̱ cɛ nɛ ji̱thɛ cɛ kɛ kuth. Ɛnɔ kɛ ŋɛth Kuoth ɛ kɛl cieŋ nhial. Kuoth ɛ kɛl cieŋ nhial. Ba bi moc kɛ ciö da̱ŋ rɛw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth ɛ kɛl cieŋ nhial ba moc ciö da̱ŋ rɛw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ jɛn ɛmɔ di lar yɛn. Ŋundɛ böŋ ɛ jɛ la Kuothdan ɛ kɔn Nuääri. Ɛ jɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ kɔn Nuääri. Ɛ jɛn kumɛdan ɛ kumɛdɛ. Riɛk Macar mi ca yiɛn laarɛ jɛn ɛ ba yiɛn cɛ lan i̱ kɛ dit kɛ kɔn ɛ ba yiɛn jɛn kuɛ laar ɣöö jalɛ kɛ Riɛk mi thil raan. Laarɛ jɛn ɛ ba yiɛn. Kɛ ɣöö ba nyin kɔn kulɛ lɔ ŋa̱c bi kɔn kulɛ lɔ dhɔm ci mɛn ti yiëk cɔwkiɛn jiɛɛn. Bi kɔn rɔ kulɛ lɔ kuoth ba i̱ kulɛ ŋa̱c i̱ ji̱ ram thil luɔt ci na dee gu luäŋ kɛ yieen. Ci na dee luäŋ kɛ mat bi na lɔ dak bi na lɔ däk. Inɔ. Cäŋ a dɔ̱diɛn ci guäth yal kulɛ gɔw ba kɔn kulɛ ŋa̱c ci wɛŋ bɛɛlɛ cäŋ a ji̱n i̱ wi̱i̱ rɔɔd i̱ puɔ̱tɛn i̱ ɛ ɣän ram mi gɔaa ti nɛm wa ɛ jɛn ji̱n ŋak. Ŋak ɛ ji̱n ŋak. Ji̱ ram mi la ja̱cdɛ ram ci kuäth di ŋak mat. Yäŋ ti kɛ digri in diaal i̱ kuäär bi jek yäŋ ro̱o̱d i̱ wäŋku kɛ riɛm thilɛ ram bi kuany. Kɛ ŋa̱c kɛ ji̱ di wä däŋ ni na ci na dee wä mat. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r Kuoth ɛ kööb ɛ kɔn kulɛ bɛ nyuɔ̱th ɣɔw. Nyuuthɛ ni kɔn ɣɔw te raa kɔn ɛ keny raar puɔth rɔ la mi nyäl la mi tɔ̱ɔ̱c la mi ŋu. Kɛ ɣöö go̱o̱r Kuoth ɣöö ba i̱ ŋa̱c i̱ jɛn ŋa. Ɛn jɛn Kuoth Nhial ɛ kɛl kä Kuoth Nhial cɛ ruac kɛ thok Ŋundɛŋ kä ɣöö bi kɔn tekɛ luaŋ. But kɔn Nuääri kɛ ɣöö canɛ duer. Gua̱ni kɔn cikɛ riɛl lo̱k duäc kɛn ni Ŋundɛŋ lo̱k kɛn ɣöö thöp kɛn muc. Banɛ ti tɔt ti ci ma canɛ kɛ jek kɔn canɛ li̱w ɛlɔ̱ŋ. Jɛn nɛy ti cia liŋ pan i̱ cakɛ ben jek kam lɔɔkä rɛc ɛmɔ. Nɛy ti a näk ti kuac kɛ biɛlkiɛn. Nɛy ti ŋuan i̱ a lath gua̱a̱k kɛl kä kɛn kɔn Nuääri thil ram mi dɔ̱ŋ ti la bek kä ŋa̱t ti bek kä Makal ti bek wen nɛy ti la bath. Kä kɛn kɔn gua̱n cɛ lar bi kɔn tet kɛ puc can wä tet kädɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn ro̱o̱dan ni ri̱t kä jɛ kɔn ca rɔ bi riet ɛ bä ci lɔc tɛth kɛ ɣöö cɛ lar i̱ ci na rɔ bi mi ri̱t. Mɛni bi kɛc ni jɛn ɛ puɔ̱ny ni ɛn Kuoth Nhial kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛ ti ci ŋuan i̱ ji̱ dueeri. A yɛn nɛy ti pal kɛ ji̱th ɛ tɔ̱ kɛ yɛn ji̱ dueeri yɛn diaal. Kɛ ɣöö ŋuan i̱ yɛn ji̱ dueeri. Nɛy ti kɔn ɛn pal kɛ Ŋundɛŋ kɛnɛ nɛy tin ti kä Kuriciɛn ti tin ŋa̱th kɛ ɣöö Kuoth Nhial mɛn cɛ lar kɛ tëë ca lat kɛ thuk göökni kɛ guäthkiɛn kueykɛ. Ba kä luäk kɛ jɛn Kuoth Nhial kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö cɛ nɛy diaal bi buɔ̱k piny kɛɛl ɛ bä kä ja̱ ba nhɔk ca bi nhɔk kɛ ɣöö ci wi̱i̱ naath ɛ pɛn ni rikä. Ɛ jɛn bi ben ɛ kɛ jiɔmdɛ bɛ ŋɔak ɛ lät ɛ la jɛn ciɛ mɔ lät ɛ jɛ mɔn tɛr. Bɛ ko̱r ɛ tɛr ɛ jɛn bɛ kä joc. Bɛ riɛt tin kɔn ɛ lat kɛ bɛ kä nyɔk. Ni ɛ wäri nɛmɛ bɛ tekɛ ciöt ki run. Run kɛ ŋa̱t i̱ run kɛ Monday kɛ run ba Sunday kä kɔn ɛ wi̱c mɛ. Kɛ Sunday night kä kɔn wi̱c mɛ ba Monday. Ba duɔl, ba duɔl. Mɛn bi pɛl kä duɔl run. Kɛ mɛn bi Salva Kiir Mayardit ni naŋ a walɛ. Kiɛ bɛ naŋ run. Bɛ nöŋ, bɛ naŋ dhɔrɛ. Ɛ göl. Mɛn ba luɔcɛ ɛn tɛmɛ Salva Kiir ɛ ŋa̱t i̱ a buɔ̱nyɛ da̱a̱n ɛ göl. Kuacɛ jɛ ni ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n kä ci kɛn bä mat. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛn täämɛ bɛ wä kä buɔ̱nyɛ naan, bɛ buɔ̱nyɛ naan bɛ rɛk, bɛ lɔcdɛ ri̱t, bɛ lɔcdɛ tar. Ba yio̱w ni jɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ba kä lo̱k. Ji̱ South Africa tin ci ben bɛ lɔcdiɛn moc kɛ kui̱ di thi̱n. Bi liɛŋdiɛn ba liɛŋ mi göl. Bɛ kɛ moc kɛ kathar ni tɔt pa̱nynikiɛn ma ba lat ɛ muɔlkä ɛ different. Ma ba lat ɛ muɔlkä ɛ different. Gua̱a̱th cɛ cop cuanɛ lɔ moc kɛ riɛk. But nyaa Salva Kiir Mayardit ɛ cɔl i̱ col ɛmɔ. Bɛ guic kä wɛŋ kä da̱rä. Gu cɔwdu. Kɛnɛ guur leni Salva Kiir Mayardit. Gua̱a̱n bikɛ kulɛ wä thi̱n mi wä Riɛk Macar wä kɛn. Kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Gatwec Puɔc mi wä kɛ wä kɛn bi gua̱a̱n bikɛ kulɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö Gatwec Puɔc kä Nathɛr ɛnaan. Ba la̱t dee tet kädɛ. Kɛ ɣöö bɛ kɛ yian kɛn diaal mi wee päk ɛ cakɛ nɛk kɛn gat ti kä Jubɛ. Bɛ kɛ yian kɛn diaal. Kɛ ɣöö Gatwec ɛ cäŋ wee röm ɛn ko̱r kä Jubɛ pa̱nykiɛn kɛn gat ti tin kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Riɛk Macar thil ram mi li̱w. Bikɛ tiekɛ bikɛ jal ɛ kac kac ɛn. Nɛy dee bi li̱w ka thi̱n. Nɛy dee bi li̱w kä Jubɛ ka thi̱n. Cikɛ gat ti kɛ kɛn nɛy dee bi kɛn. Nɛy dee bi li̱w kä Jubɛ ka thi̱n ci raar ruac bi nyɔk. Ka thi̱n. Ɛn jɛn ɛ cä jɛny ɛn ɛ wanɛ kä 3 hour. Ji̱ wi̱cdɛ thuk kɛ gak nyi ŋuŋu. But in tɛmɛ ci gua̱r rɛc ɛ thok. Yɛn nɛy ti ɛ pan kä jɛ, yɛn nɛy ti ɛ caŋ ɛ ti cä lo̱ŋ. Ram mi go̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ ma nɛy. Kɔn nɛy da̱a̱n diɔ̱k ti ci ro̱o̱d yɛ rialikä. Please kuäär inbox. Ɛnɔnɔ banɛ ji̱ banɛ ciɛ bari dan bɛ thi kɔn. Nɛ dɛŋ tɛth kɔn kɛ bi moc kɛ tuɛni kɔn ni tekɛ kɔn dɔ. Kɛ cakɛ bi jak go̱o̱li bakɛ cu lath gua̱a̱ kɛl. Rial kɛl makɛ rial kɛl bi kɛn tuɛni cikɛ rɔ̱. Bi kɛn a ŋa̱c a ɣöö cakɛ tim kɛ kɛn kɛ na thiec. Bakɛ lɛ ben go̱o̱l bä kɛ kuacä pa̱nykiɛn. A ɣän i̱ kadä jɛ nɛ mɛn i̱ cäŋ a dan i̱ ci Doctor Machar. Cä ri̱w ni kua kan ri̱w. Jɛ nɛ a kadä. Kadä jɛ nɛ. Mɛn i̱ cäŋ a dan i̱ ca South Sudan cäŋ i̱ cɛ cop kuethɛ. Jɛn cäŋ i̱ bi nɛ kä tɔ̱w. Kɛ bi nɛ ŋa̱c ci nɛ free. Ci nɛ free, ci nɛ free, ci nɛ free, ci nɛ free, ci nɛ cuɔ̱ŋ ma cäŋ a dɔ̱ŋ. Ci nɛ free kä Junub. Ci Junub köök ni na thin ɛ kɔn wä tuac. Thilɛ ni pany di la kɔn wä tuac di lat ku dɔ wä cɛ thil. Kä thilɛ ni ɣɛt kɛ ci ni dee wä tekɛ ŋa̱t pek raan kɛ wä nyuur. Bi kumɛ jiök kä ɣän ci ɣän duaŋ wä te guamɔ ɣä lat kɛ duel mi yan yan wan bi cu nyuur. Ba yu moc kɛ duel wal. Ca i̱ bi lɛ wee aŋuetkɛ kiɛ ba i̱ lɛ wä ca nya i̱ ŋuɛnyɛ kɛ ɣöö ram i̱ car. Ba i̱ jiäk bi ben i̱ nyaadu mi bi i̱ luɔth ɛ nyak ɛ man ŋak. Ba i̱ puɔk ɛ gɔaa ca i̱ bi lɛ ŋuet. Inɔ ba jaŋni ji̱ kä bi lɔcdu tɛth kɛ ɣöö ci wecdu nɛn. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ thuɔɔdɛ. Bi nɛy wi̱i̱ a dɔ̱ŋ ti gɔw ti bi raan lɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ an da̱a̱n ɛ li̱w. Bi cië muɔɔri diaal bikɛ ben, bi gaatku diaal bikɛ ben, bi gaat nyaadu gaat gatdu bikɛ ben, bi lɔcdu wëë li̱w ba tɛth, bi lɔc cië muɔɔri tɛth kɛ dɛy yɛ nin kɛ ji̱. Bi ɛ ŋa̱c cu wec ɛmɛ ba i̱ ŋa̱c ɛ ŋa̱c kä wa i̱ wa ka̱n i̱ ci ni ŋa̱t ni cɔwku wa kä ruɛt. Bi cu li̱w kɛ puɔ̱ny wëë li̱w wa ka̱n i̱ lɛ nɛk. A kɛn a go̱o̱r nɛy kɛ kä Junub Sudan. Bi nɛy yɔɔr raar. Wecɛ ci Kuoth nɛy nööŋ thi̱n a bɛ nɛy ɣɔak wecda. Jɛn a go̱o̱r nɛy. Ba i̱ wä kuɔny kɛ puɔ̱ny wëë li̱w a ŋiɛth wä kɛ li̱w a cɔwku diaal. Biɛ ŋa̱c ci wä Kuoth kɛ puɔ̱nydu ci bi lɛ wä kä tööni. Jɛn a go̱o̱r nɛy dee nɛy wä kuɔ wec mi dee diaal. No, no, no. Junub Sudan. Bi nɛ la̱th thi̱n min mi ci Doctor Machar bi raar bi̱i̱ bä. Ɛn jɛn ɔ ɛn i̱ go̱nac a liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth wen ni kä jɛ. Ɛn jɛn ɔ bä kɔn moc kɛ di dɛŋ. Dɔ̱ŋ bi pal tɔt ku la̱th ni walɛ. Jɛn ɔ nɛ ma tɔ̱ pia päl kä cɛ jɛny ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣöö lɛl guic ni a bä. Kanɛ ŋa̱c i̱ ɛ guic kɛ ɣöö ci ŋa̱t i̱ ciɛ niööth. Ciɛ niööth ɛ ko̱rɛ a kiɛn kä tin ca lat ɛ nyam ɛ tɔt mɛ. Ɛ col ɛ ko̱rɛ a kiɛn kä tin i̱ col kɛ lat ciɛ niööth. Ɛnɔ. Ruac kä ɣöö kɔn a lat i̱ i̱ Bentiu cɛ ko̱r tɛr. Bentiu cɛ ko̱r tɛr kɛ ɣöö jɛn ɛ ŋa̱t i̱. Jɛn ɛ ɣaa ji̱ kɛɛliw. Ɛ ɣaa ji̱ kä kua̱rkɛ. Ɛnɔ kɛn ɣa̱li kɛ kɛ kɛn ëë kualɛ näk. Kua ɣa̱li kɛ lɛ näk kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣa̱li ci lɔcdiɛn tɛth cikɛ ji̱ ɣaa ji̱. Kɛ ɣöö thil mi bi kɛn la̱t kuakä lɛ näk kɛ ɣöö bikɛ rɔ kulɛ bar ci ma cikɛ rɔ bar guic ɔ kään diaal ka kä thokdan diaal ka weny ŋuk kä diaal cikɛ dɛk piny. Ca ri̱wdiɛn ca duɔth kɛ lɔ lɔk kɛ nyɔc. Ɛnɔ. Ɛ jɛn dan la̱tkɛ. Thilɛ mi dee la̱t kä cäŋ dan bɛ cop bä bä ko̱r ben. Dhɔran däk a gat ikɔn kɛ ɣöö gat ikɔn. Tëë kɔn ëë cɛ wä ŋak kui̱c mi ka kui̱c ja̱a̱n thil gua̱c ji̱ kɛ lät thi̱n. Tɛɛ ku raan ciɛ mani la ji̱ kɛn nɛmɛ päl yɛn ɛ ɣöö ca moc kɛ la̱t ɛ ɣöö kän yɛn cuɔ̱ŋ jɔɔdä. Kɛn ɛ däk kɛ dhɔran, dhɔran däk kɛ kɔn kärɔ. A jiɛn ɛ gaatkun bikɛ dhɔrun, bikɛ dhɔrun nööŋ na bi kän yɛ bɛ näk. Yɛn ɛ ku lar yɛ Riɛk Macar, ku lar Riɛk Macar i̱ kän näk kɔn rɔ kärɔ. Gaat Lɔw kä näk kɛ Lɔw. Gaat Pangak näk kɛ gaat ji̱ Pangak. Gaat Nathɛr näk kɛ ji̱ Nathɛr, näk kɛ ji̱ Nathɛr. Ku la wen nɛth kɛ ɣöö kɛn i̱ ca kɛ pee la̱t. Kä lätkiɛn bikɛ bɛ waŋ ni na. A cɛ ŋi̱i̱c ca lar wun mi cɔl i̱ däk dup inɛnɛ. Cɛ ŋi̱i̱c ci däk dup a lar i̱ ji̱n Salva Kiir Mayardit i̱ ŋu ku ji̱ wut yɛ la wä ja bök ɛmɔ. Ji̱ ma ji̱ luŋ i̱ cu ŋu wakä bök kä kɛ kɔn nɛɛku. Ciɛ jɛn ëë bɛ ben woc däk dup cuɛ cu lar ɣöö ɣa̱c ɣa̱c ɣa̱c. Ram ɛn thok ɛn gul a wut ɛn wut. Ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛ jɛn gul ɛ wut ɛ. Wut mi lat i̱ ɣöö nɛnɛ ëë waŋkɛ waŋkɛ. Däk dup bi bɛ lɛ ben thiecni yɛ ca nɛɛkiɛn dee waŋ. Ëë cɛ gul ɛ lɛt. A wäni kɛ wetdɛ. Ɛn i̱ jɛn kua däk dup lɛ kua däk dup kua lɛ wocɛ. Kɛ ɣöö cɛ lo̱k waŋkɛ ciɛ mani kä luŋ cuk. Ci gat ɛ lat ɣöö ba ɣöö ciɛ mani waŋ kä luŋ cuk ca moc kɛ lat kä ca moc kɛ yio̱w. Ɛ jɛ lat in dee gɔaa. Ci ji̱n yɛ cuɔl dhɔrun ca ji̱ kɛ yo̱o̱ waŋ. Ɛ jɛ lat in gɔaa min kɛ waŋ kɛ yɛn waŋ kɛ gatdikun. Kɛn ɛ ci nɛn ni kä dɔɔl lɔt ɛ bakɛ päl ɛ cikɛ wen kä Ethiopia. Lɛ la Riɛk Macar. Kä jiökɛ ŋa, jiökɛ jɛn ɛ cɔwdu min kulɛ lat ni kun puɔc. Jɛn jiökɛ mɔ, jiökni ni jɛn ɔ. Min kulɛ a marun ŋu, kun puɔc ciɛ cɔl ɛ nin. A ŋot Riɛk Macar mi wee pak cɛ Riɛk Macar ŋot kun puɔc. Bi nɛ ŋot. Mi wee pak cɛ Riɛk Macar ŋot bi nɛ ŋot ba ŋot ni piny. Kä ŋuɔ̱ɔ̱r Riɛk Macar thil mi cɔl i̱ Junub never. Cɛ bi ben tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk bɛ diaar ɛ wecdan ɣɛɛliw bɛ dak kɛ da̱ŋ bä kɛn yɛn. Bɛ dak kɛ da̱ŋ mi canɛ rɔ bi nyɔk ɛ nhök. Canɛ rɔ bi nyɔk ɛ ŋäcni kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Wanɛ thi̱n bɛ jiääk ɛ jiääk mi kɛn yɛn. Nɛmɛ cɛ bɛ jɛ lɔ. Lɔ bä bä lɛ jɛ mi mi tiɛth cuɔt. Ɛ niaŋ. Ni go̱o̱r ni riet diaŋ ni kɔn i̱ ca lɛl dhol. Tɛn di dhol bä lat. Rɔɔdɛ mɔ yɛ kɛ nɛn. Bäkɛ gɔ̱rɛ lɛ pucɛ bä gɔ̱r kɛn wä thi̱n. Ɔn ni cɛ ku guic di ni gɔ̱r. Wecɛ cɛ gul lat ɛ jiɛk. Ɔ jɛn. Tɛtɛ tɛtɛ cuɛt. Tɛtɛ nɛkɛ tɛtɛ cuɛt cuɛt a. Hey, gat a cɛn luäŋ a jek. Ci ruacdä bi ruaal ce̱tkɛ jiath. Ci Ŋundɛŋ wee ka̱n riaw. Ɛn ci ruacdä bi ruaal ce̱tkɛ jiath. Mi wiaa wuɔth ce̱tkɛ ki̱i̱ bia ruac jiɛɛdɛ nɛn. Ɛn ŋa̱cä ram canyä. Ji̱ nyɛɛl kuɔr wi̱cdɛ bäŋuan bäth kɛl a wä kä rɛw. Riw nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ci lo̱ckiɛn baath. Kɛn dɔ̱ŋ ci ruacni dɛɛŋ ŋuɔ̱t guäthnikiɛn ko̱o̱k ca riw wi̱i̱ni nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ti bum kɛ ko̱r däk. Duŋ Duŋni ɣöö ɛn dee wi̱ni Nuäärä mɔ. Cä ja̱ŋni ruaacni Dɛŋ kä thil gua̱a̱th ɛ pɛndiɛn guäthnikiɛn. Ci Ŋundɛŋ wee mi ci yɛn ruaacni kä lo̱k bä yɛ wä luäk ɛ cia ro̱ŋni tetdä kɛl. Jiɛn nyɛɛl jiɛn dhieec wi̱cdɛ dhieec bäth kɛl ɛ wä kärɔw. Ɛn tet kɛl luɔtdɛ ni tet Dɛŋ. Mi luni ɣöö bi naath kɔn luny kä Dɛŋ kɛ pal. Thiecni ɣöö kɛn nɛy ti ca wi̱i̱kiɛn dee däk tɔ. Cikɛ ben tetdä Dɛŋ kɛn diaal kɛ ɣöö ca wi̱i̱kiɛn bi lɛ däk. Luɔcdɛ ni ɣöö kɛ nɛy ti tɔt ci ben kä Dɛŋ ɔ. Kuɛ la ŋu bil kɛ Dɛŋ ɔ kä lo̱k kɛ ɣöö wä na tet kädɛ. Kɛ ɣöö ca ruac Dɛŋ lo̱k cɛ na dhioki. Bɛ nyuɔth pal mi ka̱n mi nin. Bä göök ma ruali kiɛ kuth jur bäkɛ luny yɛ. Tiɛm mi gurun mi jɛn bia tëë kuɛɛw. Ka mi cuk tik kä kɔaŋ kɛn lia̱a̱. Jiɛn nyɛɛl jiɛn dhieec wi̱cdɛ diɔ̱k bäth kɛl a wä kärɔw. Cäŋ ni min ci Dɛŋ naath luny kuth juri kɛ ɣöö ca ruacdɛ lo̱k. Cɛ na dhioki. Tiɛm mi gurun mi jɛn bia tëë kuɛɛw. Tiɛm gua̱a̱ndan lotdɛ ni ɣöö ba kuth juri ba̱ny piny kä bä naath kä Dɛŋ. Ɛ kukɛ lɛl a ni Dɛŋ di nhɔk ɣöö tiɛm gua̱ndiɛn ɔ. Nhɔk ri̱wdan ni ɣöö banɛ ruth i̱ ci gaat thuk ci kuay thuk. Duŋni ɣöö ŋotdɛ kɔŋ ri̱wdan ni lia̱a̱ kɛ ɣöö ŋotdɛ ri̱w nath bum wuɔ̱thkiɛn ɛ tɛt. Ci Dɛŋ tɛth ɛ lari kɛ run tin bia jiäkdun guɔ̱ɔ̱r bi nyinkun diaal ben thia̱k. Jiɛn nyɛɛl kuɔr wi̱cdɛ kɛl bäth rɛw. Kä yɛn bia guɔ̱ɔ̱r ɛ Kuoth bi malun te thi̱n ni ciaŋ ka Dɛŋ. Jiɛn nyɛɛl ciɛ wäl bärɔw bäth ŋuɔ̱ɔ̱r. Dee Kuoth ŋu ku lɛl ɛ bɛ̈ɛ̈l ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛ canɛ kɛ Kuɔth Nhial Dɛŋ tɛth cɛ naath nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in bɛ luäkɛ. Duŋni ɣöö ci naath ɛ go̱r la kuat tuɔl naath cualkɛ ni jɛ i̱ gua̱n jiäkni. Derɛ naath ku lɛ luäk i̱di mi lɛ naath ɛ cär i̱ puc. Cɛ naath jiök i̱ Ŋundɛŋ buŋ thilɛ gua̱n gaak. Gua̱n gaakdä bɛ yic kä ruaadɛ wa jɛ wä ciöl Dɛŋ. Cɛ bi kɛn. Jiɛn nyɛɛl jiɛn ŋuan wi̱cdɛ bärɔw bäth kɛl ɛ wä kärɔw. Cɛ nyɔk ɛ thiaŋ thi̱n i̱ yɛn gaat Dɛŋ ram bi Dɛŋ ba̱ny piny ɔ i̱ cɛ gaak kɛ Dɛŋ. Mi wi̱i̱ nhiam bi Dɛŋ wi̱i̱ jek nhiam. Mi wi̱i̱ cueec bi Dɛŋ wi̱i̱ jek. Kä wi̱i̱ caam bi Dɛŋ wi̱i̱ jek. Kä wi̱i̱ jɔk bi Dɛŋ wi̱i̱ jek. Kä wi̱i̱ liɛɛc bi Dɛŋ wi̱i̱ nɛn kɔɔr. Jiɛn nyɛɛl jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ bäŋuan bäth diɔ̱k. Duŋni ɣöö thilɛ mi liɛŋkä. Ɛ guɛl kɛ ruac ɛ la Dɛŋ i̱ cuk tiɛ naath kuɛn kɛ ni ɣöö ci ŋak li̱w kɛnɛ ŋak maŋu. Jiɛn nyɛɛl kuɔr jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan bäth wäl diɔ̱k. Duŋni ɣöö Dɛŋ tɛth i̱ gaatkä cuarɛ lɛ wi̱i̱ a go̱o̱rɛ yɛn. Lia̱a̱dun gɛɛya biɛ luɔ̱ny ni lul mac. Ɛn ɛ lia̱a̱ kunyä ci gaatkä jɛ lo̱k. Kä can bi nhök tëk a woc rɔɔdɛ thom mac. Kɛn gaat näk baŋ kä tëë wekɛ ja̱a̱ni cia nia lia̱a̱. Kä luny kɛ thaar gɔal bia nia lia̱a̱. Jiɛn nyɛɛl kuɔr wi̱c jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan bäth ŋuan ɛ wä kä dhiec. Ɛn ko̱r mi gɛɛru naath kɛ ruac Kuɔth. Di̱t lia̱a̱dɛ mi ɛ ji̱n can kä nhök i̱ tëk woc rɔ thi̱n kä pal Dɛŋ. Tol kiɛ ko̱r wec. Tol wec cɛ dee mi thil cäŋ mi dhuaat kɛ Dɛŋ. Mi wa duer lar bi ji̱ kɛ yic piny bi wi̱cdiɛn pak kɛ laat. Ŋuɔ̱t ɛ riɛn. Jiɛn nyɛɛl kuɔr wi̱cdɛ jiɛn ŋuan rɛw bäth dhieec ɛ wä bäkɛl. Ɛn kuanɛ dhɔɔt Dɛŋ päl. Canɛ ku thuŋ ji̱. Kɛ ɣöö ci Kuoth ŋot cuŋ riɛn kɛ ala Kuoth. Dɛŋ tɛth tënɛ kɔn päl ŋot ɛ cɔl ɛ kɔn. Ɛ jɛn i̱ gaatkä cuarɛ ɛ kuɔm. A lɛm ni ta̱a̱ tet palɛ Dɛŋ kɛ tok. Ram mu Dɛŋ dho̱c bi lia̱a̱dɛ jiääk bɛ gɔy daak. Jiɛn nyɛɛl jiɛn rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k bäth kɛl. Cɛ lat kɔn ɣööŋ Ŋundɛŋ buŋ kɛ guk ɣɔaa. Jiɛn nyɛɛl kuɔr wi̱cdɛ jiɛth kɛl wi̱cdɛ bärɔw bäth kɛl. Mi ɛ gukdä mi go̱o̱r ɛmɔ bia dhil inɛn. Ci nyɛɛl jɛn 47 bäth 2. Kuäär in te wi̱i̱ kɔam mi la Munyja̱ŋ ba käp ɛ rɔl kɛ way kiɛ jalap. Kä bɛ kɔc kiɛ bɛ näk. Cɛ lar ni rɛy ruaacnikɛ. Liɛp ruaal bi kɛl yuaat. Liɛp dakä rɔl, rɔl jalap kiɛ kɛ way. Bi ram kɛl yuaat. Nɛnɛ Munyja̱ŋ mi la kuäär ja̱ŋ. Bi nyaŋ gɛɛr ala dɛŋ. Bɛ wi̱i̱ yɔt. Ji̱ nyɛɛl 143 bäth 1. Rɔl a jakä kuäär a raan lɔ̱ŋ. Ji̱ nyɛɛl 177 bäth 2. Rɔl kɔc a kuäär ŋuɔ cia ni a raan lɔ̱ŋ. Ji̱ nyɛɛl 154 bäth 4. Kä kɔrɔ ba kuäär cu guäl. Ba kuäär cu guäl a teny dhurgon. La Riɛk Macar teny dhurgon. Jɛn cɛ lat inɛ. Bul ba yɔt. Bi ruacni Mayual ala Gäräŋ. Kä bi ruacni Kiir Buɔɔk ala Salva Kiir. Kä bi teny la Riɛk Macar teny. Ɛ cu guäl. Ji̱ nyɛɛl 197 bäth 2 a wä kä 3. Ɛn ɣöö bi Riɛk Macar kɔm jek. Ɛn ɣöö bi Riɛk Macar kɔm jek. Cɛ bi jek i̱ ko̱o̱c ci Nuääri ko̱o̱t tɛɛr. Dɛŋ tɛɛth bɛ wä ja̱ŋni rɔl la jalap kiɛ kɛ way. Bɛ kuäär kɛp kä bɛ näk kä nɔmɔ bɛ tuɔɔk ni mi wut dɛŋ lɔcdɛ kɔc kɛ kɔn. Kɔc lɔcdɛ bɛ ben ni mi wä kɔr riɛtɛ kɛ pal locä piny. Larɛ dɛŋ in bi Riɛk Macar ti luaak yieen. Ɛn jɛn in cɛ lari ɛn bä jal kɛɛl kɛ riɛk mi thɛr raan. Ji̱ nyɛɛl 94 bäth 1 la wä kä 3. Cu bum ni luɔ̱nydɛ go̱r dɛŋ ni kɔn ɛ lamni kɛnɛ buɔ̱m guic nath thuk. Kä kɔrɛ bɛ kuäär cu kamɛ kä bi can cu tɔɔny ni taarä. Kɛ juakdɛ thil ɣöö i̱ wecɛ mɛ kiɛ wecɛ mi ci ko̱rɛ bi cop ci ko̱rɛ bi däk kä lo̱k kɛn dɛŋ tɛth. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kɛn nɛy tin pal kɛ dɛŋ kɛnɛ kuaykiɛn bɛ kɛ lɔ luäk. Kä duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ko̱o̱ŋ ŋuan nɛy tin guɛt ruaacni dɛŋ. Ci dɛŋ gaat kɛ jiök. Yɛn gaat guɔ̱ɔ̱rä. Cua rɔ jakä ji̱ thuɔɔl ti bi thul kɛ pa̱a̱r ti bi thul kɛ lɔk. Jakä rɔ kä gaat dɛŋ ti thuɔɔk kɛ ruacdɛ ɛmɛ. Jɛn bi yɛn diaal ben thi̱n ɔ cäŋ dɔ̱ŋ. Ji̱ nyɛɛl 81 bäth 3 kɛ kuk kɛ 4. Gaat bia jɔk guɔ̱ɔ̱rɛ dɛŋ. Ji̱ nyɛɛl 26 bäth 1. Puɔth a dɛŋ tɛth. Nyɛ ba lɛl i̱ ya yuani ɛ ka ba tuɔk kɛn. Kɔn ɛ wä guɛn. Cɛ gɔaa ciɛ marɛ. Te a banɛ jɛ kä ku go̱o̱k kɛ pal mi tɔt. Thank you, thank you, ci lɔc tɛth. Banɛ jɛ kä go̱o̱k kɛ pal mi tɔt. Tin diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ thilɛ raan mi tekɛ luaŋ. Lat kɛ ni kac kɛn diaal. Ɣöö la bi kɛ jal lɔaacdu kä ruaadu yɔɔc ci wi̱cdu thuɔ̱k bi wä tɔ̱ɔ̱c. Ku thilɛ ram kɛl mi bi duɔɔr lat cäŋ ɛ kɛl. Ɛn ni jɛn kä ruaadɛ bi nyin kɛ lat. Puɔ̱ny nɛn Dɛŋ Tɛth kɛnɛ la̱a̱t kɛ tin cɛ lat tin cɛ kam lat. Kɛ kɛn bi lɛt tɔ̱ni thilɛ ram rɔ̱diɛn nɛy diaal a ruac tëë ku lɛl kɛn ŋi̱thkiɛn baŋ a ɣöö kɛ ti cɛ lat bä kɛ ɣöö cɛ lat ɣöö bi waw waw ni bikɛ lɔ wiee kɛ ɣöö kɛ kɔn kut cärɛ mi ku kɔn na lɔ ruam cuɔ̱ŋ. Rɔm kɔn na cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ kɔn thol mac ɛnan mi la ti kun mac ɛnɛ. Bi mac bi ruam thi̱n la tɔŋ a kɛl la läth thi̱n ɛn mɛni mi bi tɔŋ diaal ɛn lip bi bikɛ ben. Jɛn tekɛ kɔn lat kɔn a baŋ kä moc kɔn rɔ buɔt baŋ kɛ kueth. Thilɛ duɔr kɛl mi banɛ la rɛydiɛn kä thilɛ mi bi kɔn luäŋ bɔ kɛ pul piɛl kä tin kɔn lät ro̱diɛn. Ɛn ni jɛn kä ruaadɛ a ram ɛn ca wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kä ca kɔn kä Junub kä ruaadɛ jɛn bi dhɔr a lat. Jɛn bi gaat kɛ daakɔ jɛn bi ram kam cuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ɛ jɛn bi ti diaal a lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä nɛy dee ci ro̱diɛn wä parä kɛ luaak. Ɛ jɛn bikɛ wä jiök ɔ nɛɛn ɛ thuɔ̱k. Nɛy diaal thil ram bi thuɔ̱k nɛn kɛ ca nhɔk ni jiath. Ɛn la duer ni kök ɛnɔ ɛn ni jɛn kä rɔ bi diaal lat. Banɛ pal ba pal mɛ bɛ thip. Kɛ bi ti diaal in kɔn wä ro̱diɛn lat. Jiɛk lɔcdu ci lɔcdu jiɛk bi lɔcdu wä kac bä. Kɛ wä tin ca lät kä ji̱ ciek kuɛth a jiɛk bi lɔcdu wä kac bä. Inɔ. Bi dee kua moc kɛ bi ɣa̱c ɣöö mɛ. Inɔ. Bi cɛr mi ɛ kum bä kuat i̱di. Jɛn mi ci nhial cak kɛn piny. Ka bar mɛn guäl ɔ nyi piny jɛn Kuoth cak teni kɛɛl kɛ kɔ. Ti kɛɛl kɛ wecda. Teni kɛɛl kɛ Junub ŋuni ji̱n kä rɛɛni ji̱n. Kä kiɛr kä kämi jɛ kɔ wec mi tekɛ mi̱th. Bi go̱o̱r kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kä thilɛ nɛy lua̱ŋ. Kua tin ber kä kɔ i̱ wäŋ kɔ cikɛ kuɛ̈ɛ̈ kä yɛn i̱ cuuc ni thil luäk diɛn i̱ yɛn kä raadu la luäk. Ber kä kɔ lo̱w Kuoth yieni. Bɛ rɛy wecdu. Bi kɔ gaŋ kä bi lukdä ma lat kɛ bi rɛy. Wër kä gaat ku rɛy tekä thi̱jiɛn. Wër kä gua̱nda kɛnɛ gaatkɛ. Bi ti kel kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n diaal. Wër kä cie man kɔ diaal in kɔn in ci dak. Kä bikɛ moc kɛ mi̱eth mana. Kä bikɛ luäk kä bi buɔt diaal in kɔn in tekɛ gaatku bikɛ yan. Kuatin luäk kɛ gua̱n diaal in te nɛy thi̱n kä Ethiopia liɛw kɔ. Kä liɛw kɔ South Sudan liɛw kɔ wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ŋuan liɛw kɔ thi̱n. Ti nɛy bi bɛl ni jiɛn kärɔa bi nyin kɛ lat ɔ. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ ni thiec ni kɔc lɔcdu kɛ kɔ. Cakɛ duet liw ku nhial. Ber kä kä go̱o̱li kä ŋi̱ni nɛy go̱o̱li kä loc nɛy maarkä kärɔ. Both kɔ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r ŋuani diaal kɛ ku thuɔ̱k kɛ ciötdu. Ji̱ ram mi naan ɛ cak mun kä lɛn ŋuani diaal kɛ carɛ. Ber kä kä go̱o̱li kä ŋi̱ni kɔ. Both kɔ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Kuatin mi te kɛl nɛy diaal ni bɛc pa̱nykiɛn kä nɛy wi̱i̱ni kɔ diaal te nɛy thi̱n di. Kä America kä Canada. Kuatin kä Europe mɛni Africa kɛɛliw. Bi wä rɛy juɔ̱nydu rɛy dhorikiɛn rɛy juɔ̱thni pa̱nynikiɛn bikɛ thiap. Kä bi ti kɛɛl a gaat kɔ diaal bikɛ ciöl dueli. Kuatin kä bikɛ puɔth rat ti tekɛ thi̱n tɔ. Bi ti kɛɛl a gaat diaal te dueli gɔ̱rkɔ kɛ bikɛ gaŋ. Both kɛ kuatin bi ti kɛɛl nɛy diaal ca yan kɛ bikɛ luäk rɛy thi̱jiɛnikiɛn. Kä bikɛ gaŋ thi̱n kä bikɛ nyuɔ̱th thuɔ̱k. Both kɔ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r thi̱n ŋuan diaal kɛ ciöt ciöt kɛn bi la kuäärä. Ɛnɔnɔ. Amen. Thank you. Agua ciɛ maar ya tekɛ mal. Ɛ ay ɣöö kuak lɛl cɛ nyɔk ɛ ner kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth ɛ gɔ̱a̱r ɛl gɔ̱a̱r ɔ. Kan na̱n diɔ̱k Kuoth kɛl ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi pal lɛr ɔ kɛ kui̱ci ciaŋ ɛn jiɛn kɛ ji̱ kɛ thaak. Ɛn ca ba̱ny kɔn. Ɛn ɛ bye bye. Thank you.